Быкаларгытаар. Оттон, конечно, финал тохтем болар холор. Бу финал диэн именно киһи спортсмен эбиэхтээх буолар холор. Ол финал диэн бар. А так, конечно, убиһиэхэ 11 сыны болан хороор кимер басты попытка учеба результат көрдөрөр, но финалга холо тупсарбат. Оннук эмиэ бар буолааччы. Но в основном мен бэйэм финалга тупсараччыбын. Дere өссө төгүл үтүө садан биһи манна олох кэпсэтии бөҕөтө онтугубут була микрофоммут үчүгдүк үлэлээбэккэ турбут эбит онон булааттан бырастыы көрдөһөбүт ол курдук буллаҕына эһи көрөҕүт Уйбаан Бүллүүскэй Дыгын оонньуутун хэти төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын бирииһигэр Кубок чемпиона диэн хэттис төгүлүн ыытыллар күрэхтэһии триумфка буолтурар онон була прямой эфир көрөлөр манна эһиэхэ хаҥар олорор Борислав Степанов оннуттан аттыбар баар сахабыт ыстаныытын атах оонньуутун хаамай биир легендалартан биирдэстэрэ Виталий Васильев. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Биһи маннаттан номно кэпсэбитин бартын кэпсэтэн олору курдук Эттис киһисинэн эрэр, Артем Ординансын эрэр ди. Артем Ординян ыстынан көрөт. Разбектанына. Дәркән иһэр. Артем Ординянтан атах ньутун спордун маастара буоллаҕа дии. Аха, кини куобахха толорбута. Хас икки сылын өттүгэр. То уопсанан куобахха үчүгэй куобаҕар данныйдаах баабыл. Дьиҥэ бастаан аҕалдыгар үрбээттэн эрэ түһэрдэ. Дьэ бу илин лаппа эппит олох 31-тэн таһаарар 32 тиийэр. Көстөн турар. Результата. Дэрэ билин результатын истиэхпит. Биир отаҕыс. Ата кини личный рекорд мен билэбин 33 курдук сынарда. Хайын бу дыгыҥҥа ыстаммытай. 33 те. 33 онон почти бу тиийбэккэ бээтин результатыгар. Дэрэ бу друзьяна байбал станан эрэ. Моментан бу уолу эскэтин сахамна көрөтүн батыһан көрөр плакан ол калаата ахары элбэҕи хаятын буола ти уолуттан задняя барбыта бу дыгын анютугар киссэригэр онон булаанари мөлтөхоостук кыра тарамалаах те сүүрэригэр көрбүтүм аха бу эдэр уол эдэр уол Новгородов еще ба манык тохтаах уол телосложениета уһун илиитэ атаҕа ыстаныах ба көрүннээх уол баран Ари кини күүстээх оҕус буолар, били ари физикалаах оҕус. Оттон уонна эдэр буолла кини кинини дьохтон икки тыһыынчалаах уол. Бу уол өссө даҕаны бэйэтин механик атын ааттара буолла. Уол дьахай фанат бэйэ олох модуҥҥа кини эрэ бар. Онтон эн холобур бэйэн личный результатын хас тини? Холобур үс төгүлүскэ. Атын мин үстөлүскэ Оттон хаамай үчүгэй форма сылдьар бириэмэбэр маннык күрэхтэһии күрэхтэһээччим суох бу үстөлүскэ. Биирдэ чэ боруобалаабытым. Ханна эрэ туохха бу 36 алтын курдук ыстаммытым. Уу, ксе. Оттон мен санаабар көрө Егоров буолан вообще 38 38 бэдин рекорда дии. А так просто били үчүгэй кэмҥэр боруобалаан көрүөх баар да холу төһөнө барарбын. Оннук просто момент түбэспэтэх олору. Чисто 11 тоска сынартаам. 36 6 диэн олох мин мин төбөбөр хатаан боппоколор инне ысхайдастана хаайбыта болар диэн. Теро кудук ханатыккын Дмитрий Петров көдүрүтү хүрбаҕас сүрбаҕас билин эһэханан ыстан Колесов Давыд. Давыд бу мен ол ол хапсаайдыт чүдү хапсаайдыр. Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Онно бэйэтэ кыттыбыт араатта буол. Холур 2016-тан 15-тен атай бар. Мин боробулур бар многоборье кино бар это уже дертнайдер. Эн холобур бэйэн эккена хааңынан чувствуйдаатаҕын холобур хайдах эбитин. Бэйэм боробулаабытым, потому что то билир этим холобур дыгыны көрөрбүн уруккуттан быһы ону хайдара бэйэм кыттыахпын баҕарар этим. Онон бу боробулаан көрбүтүм. Ыарахан оҕус Үчүгэй база наада олох элбэх көрүҥҥэ. Аҥардас биир станыынан ыраах барбаккын. Ата оннук бээ Ол иһин барытыгар олох үчүгэй буолуох наада. Уолаттар манна олох сыл сыллаан дьарыктаналлар ол иһин киһи ыарахан, ыарахан дии. Билин ити манна хуруйааччылар көрөөччүлэр ыйыппыттар эбит холобура улаана Егор Филиппов хаһыстана диэбиттэр. Ол курдук Егор Филиппов бастакы попыткатын этиэхпин сырдатыахпытын баарбыт 34 метрэ 32. Киниэхэ чугас иккис миэстэҕэ иһэр Артем Мурдунян, кини көрдөрүүтэ 31 38 билин эһин лидерсынар Дьулус Наговицын. Дьулустанна сүрбэ, сүрбэ тоҕус отут курдук. Кэлэ Дьулус Ноговицын. Манан биһи эмиэтэн эһи курдук, ровно эһи курдук телевизор нөҥүө көрөлөр ол иһин дьоннор ыстанар ыстанар хадыр бытаан байдык көстөр курдук эрээри мантан көрдөххөнө түргэттэр. 37. Дюшков Бористын араа бара түслэс. Дюшков Борис 30 метр 14 түспүт буллааны Дьулустан Ноговицын 30 метр 17-ни 3 сантиметрынан маһалаан көһөлөөн. Владимир Федоров бэлэмнэнэр. Владимир Федоров бэлэмнэнэр. Владимир Федоров эмиэ Волга хайылар аҕай оннук дьалох кытаатаххын наада, станыгын эбиэххин наада, сүүрүгүн эбиэххин наада диэннэр отта. Владимир Федоров ода эбит. Бу ким Давыдов Петр диэн Ньурба уол эмиэ. Эдэр уол мылаах. Ньурбалар усенан хамаандаҕыт халанаан эрэ. Өлбөтөр төшөйдө. Хилата хайдыы баран эрэ болла. Вот эдэр уолаттар бу Петр Давыдов диэн эмиэ ровно бэйэтин тренерин курдук ааттаах эбит. Киниэхэ бииргэ дьарыктанар уолаттар. Онон көрөөччүлэрбитигэр этиэхпитин баара ол курдук биһиэхэ бастакы көрүҥүнэн буолуоҕа үс төгүл үс, онтон тутум эргиир уонна эбиттэн киэһэ мас тардыһыыта буолуоҕа. Онон буллаҕына кыттар уотта списоктара барыта баар. Маннаттан биһиги хас кэлэн бу Владимир Федоров устунан көрөбүт. Нэрэ Владимир Федоров ыстанна уоннаттан отуттан отукка тиийдэ буолаата көрдөххө. Дьэ ханаатахха Егор Филиппов халгыы ыстаммата буолуо дии 34 метр 32 ылан баран. Ким билин Обоев Коля диэн ол бар. Еще ол мастер атахка мастер уонна Филиппов Леонид. Дьэ Владимир Федоров көрдөрүүтэ хүрбэт оҕус метр биэһин алта. Салгыы сынар Николай Матаннанов. Бэлэмнэнэр Андросов Станислав Чорупча улууһа. Дьэ Матаннанов Николай эмиэ Уолбут ох кутук оҥостон сылдьар. Заастув диэтилэр. Бу ким Матананов Коля эмиэ туспа бай стиллээх. Бу киһи хадары физикалаах паводун сио байды көтөр. Төмүн көрдө. О, такини урут ата оонньуунан дьарыктаммыт эбит. Олин уруһин сыһыннаах шобадык. Базалаах диye. Эре бу Чурапчы уола эдэр мастардыы гол 99 сыллаах төрүөх уол буолар. Онно тобу кэнники быһыыта-таһаата олус бэккэ буспут-хаппыт диэххэ наада. Уол дьигинэн ыйааһына кыра оҕус буолааччы. Хэттэ оҥ диэн киирсэр этэ. Билигин буллаҕына олох оҕоһунтан түспэт. Останытын эбиэн наада эбит олох. Останытын эбиэн. Оттон аһары хайаам хаалпыла. Били эбиллэн барыта күүс уоҕуттар. Уолу маска хапсайга хадда киирсэрин, тааска хадда киирсэрин көрүөххэ наада. Эран Росов Станислав Чөрүпчү уолун билигин көрдөрүтэн истиэхпит. Үлбалта тоҕоон алта. Бу Юрий Стрелин эмэ Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ буолар. Немиги буола. Этэргэ лалох одноклассник ыстара дьэр Попытка. Попытка. Антон бэйэн холобур бу мин ыстаны күрэхтэһиилэрин иһин элбэхтик уонна бу улахан маастардарын хайабаттар эбит, үксэ попыткалаабаттар эбит. Син биир хайдах да буллун түһэллэр эбит диэн хайдары бэлиэтэ Мир попытка была конечно, но конечно, лучше попытканы хас попыткая хастыахха надо, потому что попыткалаатаххына киһи хороор ыһыллаан алар хайыр олин Олох бастык попыткаттан үлэлиэххэ наада. Дэрэ, Айсен Семенов. Күүстээх күүстээх ыстаныылар билигин көрөбөт эһи Айсен Семенов ыстанан эрэр өлөөн уонна бэлэмнэр дыгын оонньуутун быйылгы это номно былырыҥҥы былырыҥҥы чемпионат Леонид Филиппов бэлэмнэнэн кэтэһэн олорор. Леонид Филиппов ыстаныыта эмиэ олус үчүгэй. Манна то биир ыстаныгы лидердэрэ быйыл күрэхтэспэтэ. Алексей Уваровскай кини холобур эмиэ үчүгэй көрдөрүүнү олохтоохтоото. Манна хас киһи кыттар диэ ииппиттэр эбит. Биһиэхэ була маарын онтон эти микрофоммут суох буолан бартын онно кэпсии олорбут эбиппит. Онно була уопсайынан билигин биһиэхэ хүрбэ алта кыттааччы бар. Айсен Семенов результатын кэтэһиэххэйин. Айсен Семенов результата 29 сүүрбэт. 29 Эрэ Виталийга ким даҕаны чугаһаппат эбит в основном Егордун араабара дьэрэ технада да. Эрэ Леонид Филиппов сынан көрөбүт. Эрэ бэккэ барда. 31 курдук Спокойно станна доҕоро. Улаханнык хайаабыкка дии. Ата бу билин тэҥҥэ ара-бара киирсэр дьоннордоох буолаах. Артем Марданяннын. Олор 31 38 Артем. 31 метрэ 101. Оо, 31. Бу кэнники сылларга күрэх аайы туох кыччаабыт эбит дии. Холобур, былаана Филиппа Пленя көрдүүтэ кини 33 ыларын өйдүүбүн эмин. Кини 34 ылааччы. 34 34 стабильно ылааччы. Это блин, потому что уже яғны үрдүүр, ыстаныытын кыратык баарҕай дьарык оҥорор буолла. Акцент маска биэрэр буолла. Ол иһин ыстаныыта эмиэ кыччаан биэрэр холор. Холор Егор Филиппов да ыстаныыта кыччаабыт. Отутааҕысынан дьэр киһи 34. Эрэһэниитигэр Сипсеп эрэл ыстанна, ол курдук кини көтүрүтэ 30 метрэ үрбээттэ. Онтон бэлэмнэнэр Ноев Дмитрий бу Чурапчы эмиэ эдэр уола. Бу уол ото хаас таана сырытын кытта сылдьар намно опыттаах киһи. Онна попыйкалаата биир куобаҕын оҥорбото. Халгыы билин онтон бу Маарын Виталий кэпсээбит уола Коля бу мас атах хонньута үчүгэй уол үчүгэйдик ыстанар. Испиэһи атах хонньута. Билин көрүөхпүт. Нэрэ Николай Обоев диэннэ. Бу уол 95 сыллаах төрүөх уол буолаата дии. Эдэр уол аха. Оо, все. Наһаам сабараалла сиэ туппата. Эрэр бэккэ барда дии. Чебадык барбы испида. Дьэ уонната күнү көрөөччүлэр билим булааны биһиэхэ маннайгы попыткабыт түмүктэнэн эрэр түмүктүүр Прудецкий Петр Бирхаян улуһа. Бу улаана хотугу многоворитын спордун маастара. Онон буллаҕына ыстаны өҥөтүн эмиэ хатыыр хотугу многовория ыстаны диэн эмиэ үс куобах баар. Холобура уонна наарта бар. Онон буллаҕына чувствуйдуур буолуохта эбээтэ. Куобаҕа үчүгэй сразу көстөр. Куобаҕа татта дьэ. Үчүгэй олох. Онно ол кэтэһэн турар результатын көрөр. Вопрос. Путевка баар. Манна кыйбыттар путевка онньонор диэн биллэн турар онньонор. 30 метрэ 42. Олох чугастар эбит а. Бары чугас араа бараа оҕустук дьылар. Ол курдугуттан бастакы попытка кэнниттэн муҥутуур бастакы миэстэҕэ иһэр Егор Филиппов 34-32, иккис миэстэҕэ иһэр Артем Варданян, үһүс миэстэҕэ иһэр Леонид Филиппов. Иккис попытка хааланна. Иккис попытка Калакар Прокопий. Ньурба уола эмиэ. Виталий бырааттар элбэхтэр эбит манна. Молодецтар, Биһи да хааныры кытта дьыыппыт диин да. Ол туһунан кыратык сырдадара хас сыллаахха кыттаһартын 2015 16 сыллаахха кыттыбытым. Отборочнарга уонна бу Кубок чемпионов уонна Дыгыҥҥа иккитэ кыттыбытым. Боруобалаабытым үчүгэй баар. Атмосферата олох муҥур үчүгэй күрэхтэһии. Дыгын оонньуута. Ой, хаамай отон дьон тугу ахтарды билигин. Бу күрэхтэһиибит хомойуох иһин көрөөччүтэ суох, онон булаан көрөөччү баара буоллар киһиэхэ күүскэр күүс сэнэҕэр эни билэбэр ба. Егор Филиппов иккис попыткатын көтүтөбүн диэтэ. Той тэрген оттон манна такадьыкты туох ньучаттан эттэххэ смысла нет диэбит курдук тикини. Күүһүн харыстаан уже атын көрүҥҥэ билиминэн диэбит курдук. Дара Борис Дюшков эмиэ ыстаныыга инники күөҥҥэ сылдьар попыткалаата. Бастакы бастыҥ көрдөрүүтэ 34 этэ. Сергей Гоголев, Нам, бэлэмнэнэр Архан Максимов, Таатта. Маннатан быйыл усенан саҥа ааттар элбээбиттэр диэххэ наада. Холобура буоллаҕына туохтар һин биир били карантин кэмигэр уолаттар ханааларын бөҕөргөтөн сылы быһа дьарыктанан кэлэн киисэ дьэ буолтата. Бу уолатта Гоголев Сергей диэн эмиэ киисибитэр аатта. Бу уол 2016-тан да 15-тэн да көрөбүн бу многоборье күрэхтэһиилэригэр. Онно то бэккэ ыстанна. Бэккэ ыстанна. Отуттан таһаарда диэн. Манна өскөтүн оттон билиҥҥи туругунан 31-гэ чугаһаттан эрэ номнуо лидердэр ахсааннарыгар киирэ оххоҕун. Уһун хатыҥыр уол баачо эбит. Станык телохранилаҕа. 30 метр 64. Максимов Архан уол Таатта уола ниител ыстанан эрэр. Аны өчөөнө Виталий үксэ барыларын билэр эбит. Кини бары даҕаны бу уоттар үксэ үксэлэрин мудуҥҥа дьарыктаналлар. Мудуҥҥа дьарыктанан олтураһа көрөн билэбин. Антон билигин былааҥҥар туох баар? Манчаарыга туох былаан? Билиҥҥи былааммыт бу буола тура Манчаары күрэхтэһиитэ билиминэ сылдьабыт. Ньурбам улууһун аатыттан. Конечно, уже билигин ветераннарга интэриэһинэ баар, конечно. Ата иһин биир Айхана хаас дьыл баран иһэр, онон билигин уже ветеран категория баарбын. Биһиэхэ 35-тэн атах ойнуутугар ветераннар. Эти интэриэһинэй баа дии. Холобур, үксэ көрүннэбитэ бараларыгар биһиэхэ төрдөн хаастан ыппыллаҕына атах ойнуутугар 35-тэн. 35-тэн. Эдэр мастер буолаа. Ээ, ветеран буолааччы. Тоҕо хайаабыт атах ойнуута арыы ыарахан хос буолар дии саныыбын. Холобур, чөрдөнөх киһи уже ыстанара олох ыарахан хос буолар наһаа. Оннук буолуо. Айка олох чөрдөн хааска кэлэн куобахтыы дьэситэ. Ол били атах ойнуутун киэргэтээрилэр 35 диэн олор эми көрүгэн тренер буолар олор битерэн 35 саастаах битерэн киселлер эми Эрэ Артем Мартынян кэлэ Кузьминский Алексей көрдөрүүтэ 28-16, били Артем Мартынян бастыҥ көрдөрүүтэ 31 метрэ 38 сантиметр билигин көрүөххэ. Олох. Олох хайата дааны биэн наада. 3 1 2 3 1 Дэрэ, хайдар ыраатыннардыбыта. 31 эми, оны кудук булах. Эрэ уолаттаҕар үөрбүт. Артем Мартынянын результаты 31 метрэ 103. Бастыҥ дохута тиийбэт эбит дии. Ото куобахха онно бу триумфпут сөрүүн оно өйдүөх ханаата манна хайдары били хылааска сынар ордуга буолуо иммир батта. Ото кимиэхэ хайдаҕын холор миэхэ итиигэ үчүгэй холор хылааска холор тымныыга наһаа оччолоох киһи быччыҥа хайыы постоянно. Нар сойо сылдьаан дьэ. Это наһаа куйаас, конечно, эмиэ куһаҕан. Аны средняя температура үчүгэй. Эрэ Байбал, Байбал Друзьянов, я интересно. Бастакы попыткалаабыта, билигин иккис попыткатын төхтөрүүтүн түмүгүн истиэххэ. 29 76. Маннатан уолаттара бу ыстаны адьахайын олуһун диэн баһарар, холобур булаан өскөтүн бу бу туохпут боотурбут холобур буллаҕына адьахай били физиката билии план ыстаныта хайата даан хадыр кыччыыр иһин биирди. Оннук аха оннук баар эми. Блин, то дьарыкка бартын равномерно хайахан ыстаныахха эмиэ надо холор ыстаныыны олох барпакка холор постоянно неделяҕа прыжковой дьарыкка обязательно оҥоруох надо. Аны ыстаныы игиттэн олус элбэх бириэмэни ирдиир уонна туохпа көлөһөҥүн күүскэ тоҕуоххун наада дии. Вот ыстаныы аха блин сложный координационный буолан техника техничная скорость надо, техника надо, эми күүс да надо олор блин кэлэрэ ыарахан аҕыс блин постоянно хайыха надо, дьарыктыаха надо. Дэрэ Петров Дмитрий Бүлүү Бүлүү уоласынан сылдьар. Бу ол тааска үчүгэйдик бара балаҕа А бу ол тааска. Куул куул хаа 400 метр диэтэ да хаанара. Аха. Онон була эмиэ туох хуос эмиэ биир бэйэтэ коронкалаах коронкалаах уолдьар. Сырын соруга таас баата диэтэххинэ кыырар ол дьулуһу таас баата диэтэххинэ эргинэр буолат. 8 метрэ 15. Сүрбэ 8 метр 15 ыстанна. Дэрэ Давыд Колесов ыстанытын көрөбүт. Бу уолу тумаарын эмиэ кырдык кырдаппыппыт. Сайдаһан тустууга сахас сахас бүгүн спордун маастара буолар. Уоннатан эмиэ опыттаах киисээччи. Бу уолуттан киисүүтэ олус диэн ыраатта. Мэҥэ да Хаҥалас аатыттан киисэритэ, Нам да улууһун аатыттан киисэритэ. Ол курдук оттон билигин биһиэхэ Кулисов Давыд Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан баар эбит. Давыд Колесов результата 29 метрэ 35. 29 35. Бу уол олус эдэр уол. Эмиэ эдэр кэскиллээх. Онтон отой хатаабат киһи суох дии. Көрдөххүнэ иһин бары чочуйбуттар дии техникалара дии. Бары атахтарын эрэллэр. Кырдьык уже майгынныыр орохторго. Орохторго эмиэ дьарыктыахтара наада эбит. То бу ыарахан баҕайы көрүҥ. Холор переходтары, холор кылыттан буурга, буурда куобахха. Оны хатаатаххына, конечно, үчүгэй буолуо. Скоростка үтэрмиэххэ наада манна ол. Диэри ыстанан эрэр Дьулустаан Ноговицын бэлэмнэр Давыдов Петр. Дьулустаан Ноговицын бастыҥ көрдөрүүтүн 30 метрэ 17 манна кимнээх ыстаналларын этин эрэ диэн манна биһиэхэ Вячеслав Филиппов аҥарбыт оннуттан Вячеслав эйиэхэ анаан этэбит. Дьулустаан Ноговицын ыстанарын көрөбүт. Уу дьэ бастакы кубокпутугар быдьатам истибит иһиспити. Дьэ Дьулус Дьулус эмиэ ыстаныыта бастакыта 30 метр уон этэ буолуоттан бары Дьулуһу билбэт киһи эмиэ ханыахпа саха омугун көрөр киһи билбэт киһи суох буолуохтаах. Ол түмүгүн истиэххэ. 29 5 Дьулуһу туох диэн өссө бэлиэтиэн этиэххэ наада хапсаайдахан тустууга кини хаамай дьонун аһанар киһити холур били кыра кыра баа дьону түбэһэн түбэһэн бистэҕин маннык үһэ ой көтөҕөн таһааран огуйдук ууртулыр олох сэрэнэн сэрэнэн ууртулар онон була эмиэ биир уотар спортсменнар утасааччылар наан хайҕыыллар дьулуһу холобур били бырааттар утары киирсэ бырааттар холо долгуйбакка чатар кыайар былаана огуйдук ууруо диэннэр эрэллээх киирэллэр. Онон иһиниитэ билинстан Давыдов Петр Ньурба улууһа бу улаана эдэр уол эмиэ Эрэ уол хаһыы-ыһыы бөҕөтө бүттэ. Ин эптэ баһылааҕы бастакы попыткатын. Бастакы көрдөрүүтэ баҕас уон аҕыс этэ. Билигин 29 курдук баар. Ону мен холобура ханнык күрэхтэһиигэ олохтообуккун ити 36 алтона И куорат ыһыаҕар баһылаат, куорат ыһыаҕар аһаа. Туймаада ыһыаҕар Дьэрэ Владимир Федоров эһэнньигдиэристанан эрэ. Бу бу кытта бэлэмнэнэр Матаннанов Николай Владимир Федоров бастыҥ көрдөрүүтэ 29 бэйэн алта этэ. Дьэрэ Ары ептибит да, туох чаанаата. 29 оннук уже курдук көрдөхпүнэ. Мин хайда эрэ триумфпут өлүүн оҕус курдук. Оттор успейдаан хайабатта быһалаах. Сойо тураллар быһалаах. Ыарахан майдык барар диэн. Эппэтэ. Дэрэ Николай Матананова манан көрөххейн. Николай Матанановыттан олох хаха эрэ бу уолтан олох элбэҕи ирдиир. Манчаары юбилейный Манчаары ньууларын саха многорытын муҥутуур кыайыылааҕа Дыгын ньууларын үрүҥ көмүс призерэ уонна оһуобайдык барда. Икки курдук. Николай Матанановтан кини эмиэ 33-34 иккэрдигэр түһэр уол. 32. Дьэрэ хас билин түмүгүн истиэхпит. Николай Матананов результата 32 метрэ төрдүн сэттэ. 32 метрэ төрдүн сэттэ. Иккис миэстэҕэ Онно иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Дьэрэ Станислав Андросов Чурапчыснар Юрий Стрелин Хаҥалас бэлэмнэр. Станислав Андросов 29 96 ылбыта. Онон билигин өссө Леонид Филиппов эбэр кыахтаах Обоев Николай хайдастарын көрөлүкпүт онно. Онно бу Дьяконов Вячеслав Шибадык сынар табаарын разминка көрбүтүм. Бу Дьяконов уола, Коля уола. Онон булаана ким билбэт Дьяконов Вячеслав диэн билигин эдэр кэскиллээх уол ысынарын көрүөххүт ити кими кимиэхэ эрэ майгынытабын диир буллаххына диэн биһиэхэ чэпчэтии курдук этиэхпитин баҕарабыт ити Дыгын Ньутун алта төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын Николай Дьяконов төрөппүт уола биһиэхэ манна кытта сылдьар. Бэт алтын Тастанар Юрий Стрелин, Хаҥалас, бэлэмнэнэр Вячеслав Дьяконов, Нам. Эрэ Юрий Стрелин Хаҥалас уола маанан попыткалаабыта. Адар уол олох түргэн да. Олох ыстанан бүтэх хуу киирдик. Санаа үөскүүр. Түргэн тарҕан ыстанан олохтоотулар. Онтон билиҥҥи ыстаныктартан билиҥҥи ыстаны атах онньутугар суперзвездалартан ким кыттан хэптиэ курдук көрөҕүн ян холобурдуҥ онньутугар. Именно многоборьеҕа. А, многоборье өҥүтүгэр. А то билин именно чисто станыктар олор Кая Дамов бар, Нюргун Сокольников, Яков Дмитриев. Это кинилэр многоворины, мен бар наһаа бээлэр атахха ньутур звездалар, онон мен барыттан лучше бээлэр көрөннөрөр Звездалы хертинен дегитте. Аны хайыннара Иросатын тупсара. Дьэрэ Дьяконов Вячеслав Устананар Николай Дьяконов төрөппүт уола эһэнник диэн. О, попыккалаата 30 метрэ 5 курдук. Блин, сүйэр эбиэн наада өссө. Эрэ көрүөххэ истиэххэ, түмүгүн истиэххэ. Вячеслав Дьяконов результата 30 метрэ 70. 30 метрэ 70. Онон уол лидердэр ахсааннарыгар киирдэ. Бу санатабын сүрбэ уол ыстана сылдьар. Үһүс үһүс төрдүс иһэр эбит ол Варданян төрдүс бэһис иһэр эбит. Дьэ үчүгэй диэттэн, алыс үчүгэй көрдөрүү. Айсен Семенов ыстанан эрэ эһэниитэ бастыҥ көрдөрүүтэ 29 метр 24. Ол кэнтэн ыстанаҕа Леонид Филиппов. Куобахпытыгар элбэх эрэ хата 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 хатаммаппыт дьэ. Айсен Семенов. Дьэ бу олус фанат, онно бэйэтэ киһи быһыытынан олус эйэҕэс киһи. Бу киһини мичээрэ оһо хатаан көрбөххүн, эбэһэ дарабалаһар булаха тугу эрэ кыратык мэниктэһэн, тутуһан хапсаһан ылар киһи буолар. Леонид Филиппов. Сүрбэҕис тоҕуһун биир Айсен Семенов. Дьэ Леонид Филиппов бастыҥ көрдөрүүтэ 31 метр 21 да бастыҥ төхтөрүүтүгэр билигин иккис попыткатын көрөбүт. А так ыйааһына үрдээбит эбит дии. Көрдөххүнэ хайдах эрэ ыйааһына үрдүү курдук. Ыстаныыта ааспытааҥҥы күрэхтэһииттэн арый ырыын. Дэлэ? Намтаабы курдук көрдөххө. Результата 31 метрэ 0,4. 31 минут. Обычно спортсменнар иккис попыткалары эбээччилэр. Тоҕо манна көрдөххүнэ элбэх киһи эппэтэ. Оҕата туора туохтара табыллыбат. Тонник анализтыахха буолар. Үксэ оччоҕуна статистика көрдөрөрүнэн холобура наоборот эбиэхтээххин Иккис попытка эбиэхтээхтэр по идее олорор ошибкаларын устраняйдаан холор бастакы попытка Сипсеп Эрэл попыткалаата. Билигин ыстар Ноев Дмитрий Чурапчылуһа, бэлэмнэр Обоев Николай Ньурбалуһа. Бу уол маны попыткалаабыта. Бу уол бэйэтин мастер диэтэр көрдөрүөҕэ уонна хапсаайга бэйэтэ били олус тугу сөбүлүүр уол. Хайда этэн били күрэхтэһии накалын тыынын олус сөбүлүүр. Маннык бэйэтэ маннык куражка киирэр диэн туох баар биһиэхэ этии оннук курдук куражка бэккэ киирэр уол. Мастер диэтэр ыйа Ыархан яна холтугу бэстээн. Тэһиме кисе да. Бой бой бере бара хаалар буолуохтаах. Аты мастер дейг бэйдес пиэһэ. Ча бой бере бу. Үрбэ алта метрэ аҕоһун аҕыс көрдөрү. За счет бар. Тере Боев Коля. Буол баарын бысты попыккатын попыккалаң спиде. Дере Боев Николай көрүөххэ. Ок, дьэ это мастер-мастер курдук. Аны за счет биэрдэ. Блин, үһүс попыккытыр уже рискуйдуон надо. Наһаа ыгылыйбакка барбыт курдук те. Огуйдук Спокойно, за счет биэрээр барда балах. Обоев Николай Ньурба Оттон баһаарынай ол буолар. Николай Обоев результата 32 метрэ 6-12. О, 32-6-12. Таастана секторга Петр Курбецкий. Матананов Николайдын почти кыайбыт эбит. Матананов Николай хитте он иккис миэстэҕэ ойон таҕыста Обоев Николай. Онно Добродецкий Петру көрөбүт, оны кини иккис попытканы түмүктүүр уол буолар. Бу уол эмиэ Модуҥҥа олох постоянно баар. Боотур клубка дьартынар да? Боотур клуб иитиллээччитэ. Үөһээ Дьааны, Мирхаян уола. Тумантыкын эмиэ эппитим курдук опыттаах улахан маастар ба. Хотугу мунугу диэн эмиэ биһи кииссэр көрүнэргэ эмиэ биир хаамы ыарахан көрүнэринэн буолар диэх холобур. Ити наарта ойоллорун бэйэм оҕо сылдьан бэйэм ойо сылдьыбытым онно атыыракка сумиэрэн кэлбитим айкаҥа исти. Онон дьэ үһүс попытка таҕыланна Калакаров Прокопий. Ыстанан эрэр бэлэмнэр Емельянов Алексей Өлүөхүмэ. Решающая попытка хаалынылар финальнай. Манатан киһи долгуйар буола е. Холобура били араа-бараа сылдьар муллахтана. Конечно, холобу манна финал уже хуох була холобу үсүр попытка улин олох до конца выложиться надо. Ай кай бу үс төгүл үскэ холобура. Ол кисе дьоннорго конечно ха хас сантиметра кисе болохана буолуох долготуулаах буолар момент. Аны эти холобура бу түһэҕин дии түстүн онно бу стопааҕыттан эти ааҕар дьоҥҥор эмиэ олус элбэҕи хайыыллар ба дии. Холобур биир иккиһин түмэннэн хотторор буллаххына туох баай дии. Киһититтэн эмиэ тулуктааҕы буола дии саныыбын. Ааҕар киһиттэн. Это судьялар это. А, судьялар. Ону буола, конечно. Улар кырдык Биир сантиметр биир сантиметр кэннэ этими олус эбэ эбэр буолар. Дьэ ол курдук отто биһиги кэсилэр кэммитир манна Емельянов Алексей ыстанна. Өлөхмө уола бу уолата бэйэтин спиһэ мас тардыһыы буолар. Билигин кэлэн ото киисибитер аатта многоборье көрүҥүнэн үһүс төрдүс сыла буолла. То Өлөхмөттөн Өлөхмө улууһуттан многоборье кэнники дьылларга биллибит, хаамы биллибит Иннокентий Миронов буолар. Миронов Иннокентий. Борис Движков. Борис Движков эмиэ ыраатыннарда. Вот кутугаата. Егор Филиппов үһүс попыткатын эмиэ көтүттэ. Ким да хиппеттен уже эрэллээх. Манна киниэхэ ааска Алексей Уваровскай чугаһаппыта. Олох көрдөххүнэ, боротокуолун көрдөххүнэ, олох аҕайаҕынан хаалбыт этэ. Онно Егор 33-тэн таһаарбыт, 34-кэ тиийбэтэх диэн өйдүүбүн. 9 96 Борис Душков көрдөрүүтэ. Гоголев Сергей Иснаевич кини бастыҥ көрдөрүүтэ 30 метр 64 буолар. Чего көрдө? О, буолна эптеди. Буолна эпте да. Эре бу Виталий олох хараҕа тоқпут. Бэйэтэ метровка курдук буолла. Вот биир аҥаар курдук. Все ол эбит. Это бу уол дьарыктаммыта кырдьык намно ырааттаҕа дии. Урут мин многоборье кытта сылдьар кэммиттэн олох баар этэ. Сергей результата 31 метрэ 49. Оксе, хада. Почти хас полтора метра. Эре Максимов Архан, ыстанар Таатта улууһа, бэлэмнэр Кузьминскай Алексей. Маны да көрдөххүнэ хорохтор шиповката оҕустаналар эбит дии. Бырастыы кроссовканан ыстана сылдьар уолаттар бааллар. Орохторун шиповканан ыстаналлар. Шиповка холобура ити биһи ыстаныыга ыраах оҕо дьонтон дьон өйдүүрүгэр төһө элбэҕи эбэр дьаһаныгыный? Шиповка оннук буолар. Ыҥыр кырбаһар буолар. Ол билиҥҥи шиповкалар ыҥыр кыһыналаахтар хабы быһаҥа туох модельлэр модельлэр. Онон шиповка любой киһи бэйэтин индивидуально подбирает это шиповканы олор бэйэтин атаҕынан холор стопатынан ким эрэ скоростной ким эрэ маннык атын сводтаах иһэ Сөп түбэһимин сөп диэми. Шиповка элбэх баһаарар. Эмир туох буолла олорор инвентарь олорор үчүгэй хайыхана табан бэйэҕэр. Оннук буолар. Дьэ Кузьминскай Алексей Никитина мола Чурапчы уолабырыстыгынастаран ааста. Үрбаҕас метр алтыон. Бу көрүҥҥэниттэн туох буолар диэбиттэр аны тутум буолар. Уопсайа бүгүн үс көрүҥ буолар. Бу эһиниктэр бастакы көрүҥмүт номнуо түмүктэнэн эрэр. Үс төгүл үс, онтон була тутум элгиэбит. Ол кэнниттэн биһиэхэ мас тардыһыытын көрүҥэ буолар. Дьэр Артем Мардианыстанан көрөбүт. Заступ диэтэ. Дьэр дьиҥинэн баһааралаах киһиситэ. Манна кинини Гоголев Сергейе ситэн кэлбитэ. Дьэ хомойуох иһин Мардиан Артем. Байбал Друзьянов ыстанар, бэлэмнэр Новгородов Никита. Друзьянов Байбал. Дьэ ол кытаанах ньиэрбэлээх уол буолар, бэйэтэ тимир курдук. Эмиэ хомойо сылдьарын көрбөт киһи наар ырбайар сылдьарын көрөр. Онно задний устуута бу Виталий задний туһунан элбэҕи билэр буолуохтаах задний быччын. Олус хаамай хаппырыыс быччын диэн мин эмиэ кэнники биллим. Олох барда да бара турар. Миэхэ бэйэбэр хроническая бардаан олох уже. Үчүгэй кэмтиэххэ наада. Оччоҕуна үчүгэй билдэр оннук 30 31. Байбал эбэн биэрдэ. Новгородов Никита станар уус алда бэлэмнэр Петров Дмитрий. Новгородов Никита хайдах арастаныыта арый кычаабы курдук дыгын кытары халаан көрдөххүнэ. Куобаҕа үчүгэй бар буол генанан. Нэрэ? Отут бар. Отут бар. Бүгүн отукка тиийэ илик этэ кини. Бу эме тиийбэтэ тиийбэтэ 29. Нэрэ. Түмүгүн истиэххэйин. Никита Новгородов результата 29 метрэ 92. Стабильно. Стабильно 29 те. Манатан били холобура ол же сантиметрга түспүт уоттар эмиэ баар буолааччылар дии. Манна күрэхтэһиини көрдөххө наар биир үстэ биир результат көрдөрбүт. Ай ката бэтте. Таче тугу көрдөрөр судья холобур эми баҕар хөпкө хайырын эми көрдөрөр буола дии да. Антон стабильность спортсмен стабильность буолаата үчүгэй буолар. Признак мастерства один из стабильность. Оннук була. Дьэ Петров Дмитрий Бүлүү улууһун уола эһинигитер ыстанна. Бу уолуттан тааска харахытын бэлиэти көрөрүн диэн эһиэхэ хардатын биэри хумаарабын. Бу уол тааска эмиэ ону-маны хамсанааһыны үчүгэй хамсанааһылары хамсаныылары көрдөрүөн сөп. Дмитрий Петров результата 27 метрэ 31. Билигин ыстанар Колесов Давыд. Онтон бэлэмнэр Елисеев Айсен Чурапча. Елисеев Чурапча. Давыд Колесов. Уолаттар көхсүлэригэр туох баара дьили булаххана ити бааҥка буолар. Кэнники кэмҥэ ыстаныктар төһө бааҥканы тутталлар Тутталлар аха бу билиҥ мин бэйэм боробулахпын баарабын бу күрэхтэһиин диэнэ Манчаарын диэнэ боробулан. үчүгэйдик хайаан көрүм этэ эмиэ. Бааҥканы дии. Бааҥкаттан олох бile мунньуллубут хааҥҥын, халайбыт быччыҥҥын, күүрэн турар быччыҥҥын барыта босхо ыытар диэн суолталаах буолар. Уоннаттан манна Геликс Макс суруйар, хайа Виталий Васильев комментарийга да диэбиттэр. Онон Макс, Макс здорово буолуохта. Здорово, Макс. Ааттан күндү көрөөччүлэр Хассан Максим Тихонов кэлэн бэйэтин YouTube каналыгар биһи күрэхтиибит иккис күнүн кэлэн устуохтаах. Онон буллаҕына кэтэһэрин. Онно Максим түргэнинэн маладьыас, түргэнинэн бары билэллэр. Холобур усту күрэхтиһиитэ бүгүн буолар була кини бэһээт устамма бэһээт хаайтар даҕаны түүн таһаарыахтаах. Ол же, ол же киһи атаарар. Сүрбэҕис биэһэн алта. Эрэ Дьулус Ноговицыны көрөбүт. Эбээн наада Дьулус. Дьулус Ноговицын 30 метр буон хэтте бастын көрдөрүүтэ. Мин хайата даан эбиэн наада. Оо, олох. Түнге майны парад. Табыллыбата эмиэ олох. Владимир Федоров эмиэ хүрбэ тоҕустан ыраата иликпит. Отукка олох тиийбэккэ дьэрди. Хүрбэ тоҕус отметкаҕа иһин элбэх киһи баар. Хэп. Онон буллааны кини от билигин отуту ылар түгэнигэр сантиметр айа киисэлэр. Отутулай бидде бэйэтин былаанытын тупсарар. Хайаан. Дьонунан билигин Давыдов Петр Ньурба уола ыстанар, бэлэмнэр Владимир Федоров. Икки Ньурба уолаттара баран илэр. Эми физикалаах па уол буола. Көрдөххө күүһүнэн ыстанар диэбэт да. Уонна да бу уол тыастаах-уустаах мантан иһиттэххинэ мантан олорон иһин иһиллэр. Уол бүтэһик ыстаҥатыырнаар хух хах бэйэтэ таһаарар. Билигин биһини тэҥҥэ көрөллөр 663 киһи. Дыгын уоттара инники сылдьаллар дайан. Аа, дыгын уоттара биллэн турар инники сылдьаллар. Миэхэ оттон билигин маннык үһүс үс попытка кэнниттэн биллэн турар. Холобур аҥара биллэн турар тохтон этиэххин бааран Егор Филиппов 34 метр 32 түһэн бастакы миэстэҕэ иһэр эрэллээхтик. Уонна икки попытка кэлэн куоттарбыта. Билигин Владимир Федоров станан көрөбүт. Нэрэ Владимир Федоров үс төгүллээх спорт маастара бар. 9, оо, 9 эбит, лаппа 9 эбит дии. Владимир Федоров результата 29 метрэ 27. Владимир Федоров 29 27. Нэрэ Николай Матаннанов. Бэлэмнэнэр Станислав Андросов. Николай Обоевтыын хайын тииссэр эбит. Николай Обоев бастыҥ көрдөрүүтэ 32 62, Николай Матаннанов кини 32 47. Онон буллаҕына билигин хайата даҕаны Матаннанов Николай эбиэн наада. Дьэрэ ол күүскэ барда бу ырыа. Куобаҕа. Дэрэ, дэрэ, дэрэ. Ол бэккэ барда буолаахата. Дэрэ истиэххэйин. Николай Матаналов результата 32 метрэ төрдө. Хайдары быдан элбэҕи ыстан бу курдук этим Дьэ билин Николай Обоевуттан ыстарман даҕаны эп балаһыйа үөскээтэ дии. Уже иккис место буолла. Намна буолла. Андросов Станислав Энитэрестан эрэ Чурапчы уола бэлэмнэнэр Астрелин Юра. Вот 99 сыллаах төрүөх уоластан дьэрээнигитер. Андросов Станислав. Дьэ манна комментарийдары истэ олоробут, ааҕа олоробут. Ол курдук оператор үөрэҕэ, оператор үөрэҕэ суох буо диэн. Дьэ дьон оттон кэм биһиэхэ куһаҕан тыл бөҕөтүн хоруйбуттар эбит. Макс устубатын да дииллэр. Василий Перекосмен дииллэр. Айсен Семенов Өлөнүөк бэлэмнэнэр. Дэрэ харсан устум манна то Максим туспа биһиэхэ эмиэ туспа ыалдьыттыы олорор тэҥҥэ диэххэ наада дии. Дэрэ нитер билин ыстынарар Дьяконов Вячеслав. Дьяконов Вячеслав. Ол буол эбиэн наада. 30 метрэ хэттэ түспүтэ бастыҥ көрдөрүүтэ. 31 ылыахтаах. 31-тэн таһаардара эмиэ лоббааччы киирэн иһэр. Өссө бу Николай Дьяконов төрөппүт уола интересно. О, эптэ буолнай. Шибадык станна. Сүтүк барда, сүтүк барда. Тохто куһаана бахтык. Ол көр 31-тен олох лаппа таһарда. Дии. Эристибит. Вячеслав Дьяконов результата 31 метрэ 44. 31 метрэ 44. Айсен Семенов, Оленек. Онно бу холобур Артем Мардаяны ситтэ. Убайын Убайын Артем иһиттэ. Дьэрэ ыстанан эрэр Айсен Семенов бэлэмнэнэр Леонид Филиппов. Айсен Семенов ыстанан көрөбүт. Айсен Семенов хомойуох иһин тиийбэтэ. Билбэт оҕус. Айсен Семенов результата 29 метрэ 62. 29 метр 62. Дьэрэ Леонид Филиппов билигин Быһаарылаах. быһаарылаах ыстаныытын бар олохтур. Кинини кини Артемтан хотторон иһэр уонна билигин Хиппилина бу эдэр Николай Дьяконов төрөппүт уола Вячеслав Дьяконов. Ыстаныыта олох. Оо, куобаҕар умса бараалла. Куобаҕар умса барда. Ол эрэн 31-гэ тиийдэ дии. 31 баар гынан баран. Эрэ билин түмүгүн истиэхпит. Сиэ бараалла. Так, Леонид Филиппов результата 31 метрэ 41. Оо, кыра. Артем Мартынянын ситте ол туран. Бытта 3 сантиметрынан Артемы итте, эрээри Дьяконов Вячеславтан хабаттарда. Дэрасынан эрэр эрэл сипсеп бу Уус Алдан уола китин чаллаах уол. Оо! Бытыклаан истэ. 30 метр сүрбэһэттэ бастыҥ көтөрүтэ. Бэлэмнэнэр Николай Обоев. Ньурба. Обоев Дмитрий Снар, Обоев Николай. Бэлэмнэнэр Обоев Николай. 32 метр 62 сантиметр бастыҥ көрдөрүүтэ. Хадыр Виталий көрөгөр то хоос була. Жа хайдах ходукка тиийбэттири дилер буолтар. Дьарыктанахтара дьарык баар буолла кэлиэ буолла. Эн холобур бэйэн ыстарынан төһө өрө дьарыктамыккыны? Дьарыктанаҕын эйиэхэ. Хас сылын буоллар? Тоҕуон аҕыс сылтан дьарыктанабын. Тоҕуон аҕыс сылтан дьэ. Хүрбэ үс сыл буолбут дьэ. Намна биир хыалай киһи дьэ, а? Биир хыалай киһи. Дьэрэ, Обоев Николай ыстанан көрөбүт. Ыстанар эбит. Өссө ыраатыннарым биэрдэ буолааччы. Та бу уол мин ханнык хаска билэҕин да холуор бастыҥ көрдөрүүтүн төһөнү түһээччини? Личный рекордун билбэппин бэйэм. 34 ылбыта буолар. 34 32 метрэ 83 сантиметр лаппа эбин биэрдэ. Оннотон эрэлээхтик иккис миэстэҕэ олордо. Николай Обоев көрөн биһин баанньык үс төгүл үс көрүҥүн иккис миэстэлээҕэ буолла. Дэрэ, оннотон билигин үс төгүл үс көрүҥүн түмүктүүр ыстаҥаны көрөҕүт Прудецкий Петр Олохтуур. Оо, дьэ, тоххут хайаататтан бу уолаттар бу неделяны быһастыралар. Мин модуҥҥа че күн аайы дьарыкка сылдьар, ону көрөөт күн аайы күн аайы ыстана сылдьар буолалар. Че мин ханнык Долгуйаллар эм буолла, блин, ыстаныллар мөлтөх буолан ыстаныыга акцент биэрэн ыстаналлар. Вот так динен ханана болуп. На атахкын хайаан разгрузкалаан Ыстаныыт Атахтара олорон буппалаах. 30 метр 18 буолла. Дьэ, онтон биһиэхэ бастакы көрүммүт түмүктэннэ үс төгүл үс бу кэнниттэн биһиэхэ килсиигэ килсии болоҕо тутум эргиир көрүҥүгэр тутум эргииргэттэн билиҥҥи быраабынан буолар манна биһиэхэ икки тутум бар ол онно пааранан тахханнар оруобуна 2 мүнүүтэ бериллэр оннуттан эргийэн киирэн барыахтаахтар тутум эргиир быраабатын күндү көрөөччүлэр үксү бары билэр буолуохтааххыт өскөтүн билбэт булаххына кыратык сырдатан этиэхпин баҕарабын манна буллаҕына эн тобуккунан, атаххынан, төбөҕүнэн, тоҥолоххунан сири таарыйа уохтааххын, хайдах маһы ылбыкка тутумуҥун ылбытын курдук оннук икки мүнүүтэни тохтоболо оһох эбэтэр оттон бэйэҥ билэҕин тохтуу-тохтугун даҕаны эргийиэхтээххин онон сыалын-соругун диэн 2 мүнүүтүгэр саамай элбэх эргиири олохтоох сатыахтааххын. Онон бастакы көрүммүт түмүктээтэ ол курдук уонна биһиэхэ муҥутуур кыайыылааҕынан үс төгүл үскэ буолуохтааҕын курдук уже номнуо оттон биһиэхэ оннук дыгын иннинэ буолла өскөтүн Егор Филиппов кыттар буллаҕына кини хайата даҕаны бастакы миэстэ буолар ити Бээтин көрүҥэ. Олор бээтин корона көрүҥэ буолар ба. Оннотон туох даҕаны мөккүөр оһох 34 метрэ 32-ни түһэн кини бүгүн үс төгүл үс көрүҥэр эрэлээхтик. кыһыл көмүс бастакы медалин түһүгэр кэттэ. Иккис миэстэҕиттэн билиҥҥи миэнэттэн бу протоколунан көрдөххө таҕыста Обоев Николай кини бастыҥ көрдөрүүтэ 32 метр оҕо 13 эмиэ эмиэ үчүгэй көрдөрүү диэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ олус үчүгэй көрдөрүү уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Матаннанов Николай. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Матаннанов Николай кини бастыҥ көрдөрүүтэ 32 метрэ 47 сантиметр буолар. Онон буллаҕына уоттара эҕэрдэлээн биһиэххин уонна сотору кэминэн своднай протокол кэллэҕинэ онно эмиэ сырдатыаҕым бастакы 10 миэстэни ким хайдах иһэрин. Онон булаана ыраата барыман билигин кылгас тохтобул кэнниттэн биһиэхэ тутум эргиир саҕаланыаҕа. Бу араардым да баады. Дьэр окутугутан аҕаралаһан сиэри тому буоланар биһиэхэ хараазы көрүн аайы ким кыайбытын намно биристэрин уонна медалларын туттаттаан эбит ол курдук билигин биһи үс төгүл үс көрүҥүн наҕараллыахпытын баарабыт. Ким иччибаттыны? Раз, раз, раз. Дьэ ол курдук, маннайгы үс төгүл үс көрүҥҥэ үс миэстэҕэ таҕыста Матаннанов Николай. Бастыҥ көрдөрүүтэ 32 метрэ 47 сантиметр. Иккис миэстэҕэ таҕыста Ньурба улууһуттан бастыҥ көрдөрүүтэ 32 метрэ 83 сантиметр Обоев Николай. Уонна үс төгүл үс көрүҥҥэ муҥутуур кыайыылаах Хаҥалас улууһуттан Егор Филиппов бастыҥ көрдөрүүтэ 34 метрэ 32 сантиметр. Наҕарааданы туттарар күрэхтэһии старший судьята Ариан Григорьевич Дьячковский. Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин дьаһалтата аҕа баһылык Вилюйский Михаил Михайлович олохтообут биир куул собо балыга туттарыллар. Онно уолаттарбытын дохсун ытыс таһынан эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Дьэ ол курдугаттан икки икки нөҥүө биһиэхэ уонна саҥара олоробут. Комментатордар кимнээхтэр диэбит ол курдугуттан өссө төгүл үтүө асардан буолтун номно үтүө күннэн ол курдук эһиэхэ хаҥара олорор Борислав Степанов уонна Тымин аттыбар атах оонньуутун легенда Виталий Васильев. Билигин салгыы биһиэхэ иккис көрүммүт салҕаныыга ол курдук тутум эргиир. Дэрэ, тутум эргиир. Тутум эргиир көрүҥүн өтө Виталий эмиэ бэйэтэ многоворияҕа кытта сылдьыбыт дыгын ойутугар киирсэ сылдьыбыт уол бэйэн үчүгэй билэҕин? Оннук тутум эргиир олох Сыархан көрүҥ ынырык киһиттэн элбэх качествоны ирдиир. Выносливость даҕаны, гибкость даҕаны, күүс даҕаны, туох баар быччыҥы барыта үлэлиир олох атаҕын тарбаҕыттан дылы олох до кончиков волос Аны ханаатахха холобур икки мүнүүтэ диэханныгын эрээри икки мүнүүтэ олус уһуннук барар. Икки мүнүүтэ диэн олох ынырык уһун марафон курдук буолар олох. Ол мин бэйэм хаалыырбар вообще с нуля хаалаабытым. Вообще хатаабатым биирдэргиини. Ону личный рекорд 33 кило тиэрдибитим. Онон наһаа икки сыл иһигэр 33 кило таһаарбытым. Онон, конечно, результата наһаа күүстээх буолар. Бэйэн личнэйин хастан этэр Бэйэм личнэйим 33. 33 эргиир. Кими эргиир билим отборочныйга. Дьиҥэттэн 33 эргиир урукку дьылларга оһобой был. Хин нормальный да, то билин, конечно, уже. Билин икки месте была. Бу көрөөччүлэрбит ыйпыттар истибэккэ хааллым биир кул собо кимиэхэ кимҥэ биэрдилэр диэн. Ол курдук оттон биһиэхэ манна көрүҥ аайы биир кул собо муҥутуур кыайыылаахха бэриллэр диэн сонун баар. Отоннук биһиэхэ эттилэр, онон буллаҕына хас биирдии кыайыылаах номнуо биир кул соболоох дьиэтигэр барар буолар. Бронислав Степанович, ааппын олох эмиэ кэм сыыһа суруйа сылдьаллар, сыыһа ааттылар. Бронислав диэн олох билетуара броня диэнтэн таһаараллар, Борис диэнтэн таһаар канала. Борислав Степанов диэн буолар. Ноговицын Дьулус хаһас буолла диэн. Онно буллаҕына билигин биһи протоколбутун илдьэ бардылар, аҕыйах кэминэн аҕалыахтара. Это маннык көрдөххүнэ Дьулустаан Ноговицын 11 миэстэҕэ иһэр, 30 метр 17 түспүтэ. 30 уонна 31 метр икки ардыгар олус элбэх уолаттар түстэр, онон буллаҕына кыратык сырдатар эбит буоллаххына. Онус миэстэҕэ Сипсеп эрэл иһэр 30 метрэ сүүрбэккин түспүтэ, тохсус миэстэҕэ Друзьяна Байбал 30 метрэ 31 түспүтэ, ахсыс миэстэҕэ Прудецкий Петр 30 метрэ 95, сэттис миэстэҕэ Артем Варданян 31 метрэ 38, алтыс миэстэҕэ Леонид Филиппов 31 метрэ 41, бэһис миэстэҕэ Дьяконов Вячеслав 31 метрэ 44, төрдүс миэстэҕэ Гоголев Сергей 31 метрэ 49, уонна бу үһүс миэстэ Николай Матананов, иккис миэстэ Обоев Николай уонна муҥутуур кыайыылаах Егор Филиппов. Ити курдук бастакы уон Бастакы уон биһиги атах оонньуутугар миэстэлэспит уолаттары сырдаттым. Уонна то билигин тутум эргиир барыаҕа, тутум эргииргэттэн икки манна биһиэхэ помост баар, икки площадкалаахтар, икки зоналаахтар, оннуттан икки боотур ыҥырыллан баран эргийбитинэн киирэн бараллар. Бастакынан эргийэттэрэ Сипсеп Эрэл уонна Новгородов Никита иккиэн Уус Алдан уолаттара, иккиэн уоттан эдэр уолаттар иккиэн биир спортивный клубка иитиллибиттэрэ. Ону таһынан билигин даҕаны иитиллэллэр, оннуттан олус үчүгэй табаас доҕоттуулар диэххэ наада. Онтон бэлэмнэнэллэр Андросов Станислав Чурапчы уонна Кузьминскай Алексей эмиэ Чурапчы уолаттара. Дьэ, ити курдук, оттон онно бэйэн тутум энергиятын бу Виталий кистээн кистэлэҥ хоһуттахха бэйэн эмиэ эргээн кэтээн көрөҕүн бу бу саха многоворитын дыгын ньута буоллун, бу кубок чемпиона буоллун, Саха Республикатын чемпионата да буоллун дии. Онон Алексей Уваровский эргиитин төһө кырыһыбай диэн бэлиэтии көрүөххүн барааны. Вот, кини рекордсмен мата. Рекордсмен, хатта 11 эргиир. Олор урут Петяны көрөшүм, старшин Петяны бэккэргиир этэ. Онтон кинини хиппитин кэннэ олохтор уолаттар тахыбыттара диэн киһи сөҕөр эрэ холор. Та кини техниката наһаа үчүгэй олох көрөргө олох киһи астынар. Инник эргийэр киһи, ол хатыыр киһи олох аҕыйах буолуо. Та кини яһана кыра буолан кыра киһиэхэ эргийэр быдан үчүгэй буолар. Чем тоҕон киилэлээх киһиэхэ эргийэр холору. Оннук да буолла. Холобур энергиятын аҕыйаҕа барыыр буола олорор. Ким бэйэтэ хайан хайааччы хас күрэхтии аайы эбэн иһиэхтээхпин диэн Алексей Уваровский бэйэтэтин эми ыйытааччым бэйэтин аан бастаан эти мин өйдүүрбүнэн чордун бээ эти Петр Старостин чордун хаһа чордун хэттини до Оннук аха чордун алта да чордун хэттэ рекорд рекорд этэ бу дьиҥинэн аҕай хыллаата дии олох Бу иккитинчи 16 17 хыллаах буолаата 15 курдук 15-14 исиски. Онтон эдэр Егор Протопопов диэн эмиэ доҕорум атаһым кини сабартан биэрбитэ рекордун. Онно оо тый доҕор хайда бу алта уоҥҥа тиийдигин диэн буолбута. Онтон хаҥа 99 сыллаах Кэбээйи мастаах уола кэлэр. Дьэ, бастаан рекорд таайар, онтон иккистээн хаайар, уонна үһүстээн билигин 71 эргииргэ тиэрдэн сылдьар. Оттон биир эргииргэ тиийэр диэҥҥэ олус киһи төбөтүгэр баппат. Холобура, эһи ити Уйбааннаах убайдарбыт эргиэллэр кинилэр 30-35 эргиэллэрэ түксэ стабильно. Оннуттан икки төгүл күүскэ эргийиэхпит диэн өйдөбүл механик пароҕа буолар. Баҕар аҕыйах сылынан билигин оттон сүүсчэнэн да эргийдэхтэринэ да киһи соһуйар аҕай буолар. Дьэ, бу тутум диэн туспа көрүҥ буолла дии ол манна олох олох атын качество буччуҥнаан олох гибкость в основном киһи позвоночник олох ынырык имигэс буолуон наада. Мин эмиэ били бэйэм эргиэ сылдьыбыт киһи быһыытынан кыратык манна ырдатан диэххин баара манна барты киирэр тугум туох баар баарын бүтээлэйбитин курдук отон олох бартык под напряжением диye курдук Мин үксэ бу буутум алыс быстар этэ уонна бу илиим харата. Онно сиһим. Буутум мунна бу ханны олох. Уна бу илиим бу кистем олох. Туппа болаҕа. Онно ханаан эргиэҕин эргиэн дьэ токуйдан көрдөххө хайда эрэ ортотуна мүнүүтэр киирдим быһылаах диир онно хүрбэһэ күндэ буолла дииллэр уота. Эс хайда хүрбэһэ күндэ буолла диэн айка айка киһи ньоҕойдоһон ньоҕойдоһуу көрүҥ эбэ. Эмиэ күстээх ньоҕойдоһуу. Маннык көрүҥ баар эмиэ шоу олох. Олор спортсменнары тэҥниир буолар олору кыра яһанаахтары уну улахан яһанаахтары маннык тэҥнээн кэһэр шоу олох. Оннук була. Билин кыра яһанаахтары маска төбөллүөхтэрэ онтон улахан яһанаахтары манна хайыллар. Манна хаалаллар диэ. Многоборье көрөргө интэриэһинэй. Онтон саныахха санатан чиҥэтэн этиэххин бааран бүгүн биһиэхэ сүрбэ кыттааччы бар. Ол курдук буллаҕына эн өскөтүн ыстаныыга бастаан бараҥҥын тутум эргииргэр сүрбэ төрдүс сүрбэ бэһис эмиэ буолан хаалыаххын сөп. Онон буллаҕына эн очкон олус ырааҕынан эбиллэр. Ол иһин аны оҕоттор да бары өйдүүллэр. Барыта хас биир эрэ билэн турар биир эрэ шанстааххын. Онтукаан мүччү тутумуоххун наада хайатан даҕаны. Холобур икки көрүҥҥэ бүтэһик күҥҥэ һыртахха намну биэһин икки баалына. Биэһин икки очко. Эккэтэргэ уже ынырык ыарахан буолар буолла. Онтон арааһынай буолааччы. Манна ити республика чемпионатыгар олус элбэх отбор эбэтэр отбор күрэхтэһиилэригэр олус түөрт уонтан тахса кыттааччы баар буолар, онно иккис күнүгэр кэлбэт киһи элбэх буолааччы. Дьэ бу тэһиниитэр көрөҕүт Новгородов Никита. Бу уол механикпар элбэҕэр гиэрэ буолуо. Маннаттан билигин олох фавориттара Алексей Уваровскай кыттыбакка сылдьар, кини секундаанна сылдьар, бэйэтэ уолаттары көрөр. Онтон ол иһин биһиэхэ эмиэ интрига ким бастакы миэстэни тахсар диэн. Дьэ Иван Иванович Горохов күрэхтэһии главный сюжета күрэхтэһиини саҕалаан эрэр биһигиттэн эһиэхэ анаан ыытан эрэбит. Уваровскай кыттыбат, Уваровскай суох. Үс төгүл үс протоколун тумаанын сырдатан ааспытым. Ол курдук оттон 10 миэстэни эмиэ эһиэхэ анаан сырдатыахпын барыахха ол курдук оттон Сипсэ Парель онус миэстэҕэ 30 метрэ сүүрбэккэни түспүтэ. Тохсус миэстэҕэ Друзьянов Байбал 30 метрэ 31, ахсыс миэстэҕэ Прудецкий Петр 30 метрэ 95, сэттис миэстэҕэ Артем Варданян 31 метрэ 38, алтыс миэстэҕэ Леонид Филиппов 31 метрэ 41, бэһис миэстэҕэ Вячеслав Дьяконов 31 метрэ 44, төрдүс миэстэҕэ Гоголев Сергей 31 метрэ 49, үһүс миэстэҕэ Николай Матаннанов 32 метрэ 47, иккис миэстэҕэ Николай Обоев 32 метрэ 93 уонна муҥутуур кыайыылаах Филиппов Егор. Владимир Федоров баар диэбитэр. Владимир Федоров дьэ баар. Кинини манна триумфка киирдэххэ олох ыраахтан көрөҕүн. Хаамай эмиэ барыттан бу Дыгыҥҥа кытта Кубок чемпиона кытта сылдьар уолаттартан биир хаамай киһи хараҕар хатанар оннуттан хаамай улахан уолаттартан биирдэстэрэ буолар. Сөп, онон ото судьяларбыт, күрэхтэһээччилэрбит бэлэмнэр. Билигин биһиги аҕыйах кэминэн күрэхтэһиибитин саҕалыахпыт. Дьэ, манна камерабытын кыратык хайда ыраатыннаран биэриэххэ наада буолар. Ээ, манна иккинэн барар эбит. Сөп, өйдөөтүм. Ол курдугуттан бу уоттар хайдах эргиэллэрин билэҕин Виталий? Оттон примерно уох буолла. Бу уоттар бу сиипсэ пэрэлээх Новгородов Никита икки тыһыынчалаах уоттар эрээри эдэрдэрин көрбөккө бу уоттар олох оскуоланы бүтэрээт даҕаны Новгородынан дьарыктаммыт уоттар буоллар. Онно тутумҥа механикпар үчүгэй көрдөрүүнү олохтууллар буола. Борис Чаабыта биир хоннута энергиялар ини. Чаабыта механикпар биһентан иккен лаппа таара буолта. Борис Движков бар да диэбитэ. Дьэ Амматтан оттон Борис Движков кытта Аммалар уоссанан иккилэр, ол курдук Леонид Филиппов уонна Борис Движков. Дьэ Растар бэрилинэ уоннаттан уолаттар хаалаатылар. Көрдөххө тэбистэр. Манна оттон синхроннах уол таба буохта үҥкүү курдук киһи көрөр. Дьэ эн техникаҕар тиийэллэр дии уолаттар арыйатынна көҕөрүллэр да. Миэнэ силовой баалааччы. Бу барыта техника дьол идеально. Биир да личное движение суох. Туспа хамсаныы суох, барыта биир атаҕынан оҥоруллар. Бу Новгородов шибадык кэлэр дьол. Новгородов Никитин онно холор сүүсэ холоотоххуна бу уолун арый уһун буолар. Уруһу улахан Оҕончо баар уол. Оҕончо баар. Ырганын суотугар хайда эрэ туох курдук көстөр, кыра курдук көстөр, ыраахтан эрэ эрэ бу уол уһун уһун буолар. Онотон Хэрэби быраабатын туһунан кэпсиэх кумаарын өскөтүн Хэрэбиин өскөтүн эһиги биир эргиир оҥороот. Холобур биэһин түөттүү эргиэҕит, эрээри бу Сипсиэп эрэл бастакы нүөмэринэн турар, онтон Новгородум Никитин иккис турар. Онон буллаан Хэрэби сокуонунан биһиэхэ манна тутум эргииригэр бастакынан эргийбит уол быдан преимуществолаах буолар. Кини буллаан бастакы күҥҥэ таххан биэрэр. Дэр уоттар күүрэн эрэллэр. Новгородов пока спокойно баран эрэр. Үчүгэй. Бу уолаттар онно Дыгыҥҥа кыттыбыт буолан абыйым оо сипсэ барар күүрдэ дии. Хайы бу. Ахтаалла. Эрэл хайдар айааһын айын эбиллибит курдук. Бу уолаттан улаатан эрдэҕэ дии. Быччыҥа эбиллибит аҕай туорсалах күү. Новгородов Никитинан туманна таптаан Геракл диэн ааттыыллар бу уолу. Бэйэтин мин бастаан Гера диэн ааттыы дьиэтим өр бай кэмнэн онтон күрэхтэһиигэ кытта кэлбитэр эрэ көрөбүн Новгородов Никита диэн Аата бит ата мин инни да ханаабытым. Тугу эбит Геракл диэн. Геракл диэн бэйэ таптаан ааттыыллар. Эрэ 10 секунда хаалла, онон истэбит. Оо, сыалан бистэ дьэ. Этин туттаан киди Геракл курдук буолсу. Аа, этин тутта Геракл курдук буолсара буола. Дьэ, уонна билин түмүктэрин истиэхпит, кыратык кэтэһиэххэ. Ол курдук Сипсеп эрэл көрдөрүүтэ 39 эргиир, Новгородов Никита 36 эргиири олохтоото. Олус бэккэ оннотон бээтин фавориттара саныр. Личный туга буола, рекорда буола. Личный рекорда отой диэн. Сити бүтэһик икки күнүтэр эргийбэтэ дьэ, ылан бистэ бээтэ. Инне эргийбитэ ол миһэнэх бар 63 тиийиэххэ хаапата. Дьэрэ нитир кидлер Андросов Станислав Чурапчылуһу уонна Кузьмицкий Алексей эмиэ Чурапча. Андросов Станиславын холобура манна хоотохо бу паараттан опыттаах уол буолар. Бу уол киирсибитэр аатта. Онно иккис үһүс сыла буолан онто Кузьмицкий Алексей диэн бу уол олох аһаҥарды хаҕалаабыт эрэллээх уол эмиэ. Аха буолар Кузьмицкий. Бу уолаттар эмиэ модунга мин кэлэрим олох кэллим эрэ баар буолар эбэтэр режиммит биир эбэтэр оттон модунтан таххыбат. Наар баар буолар. Дьэ оннон Томми ханыхпар Сдюшков Борис эмиэ бэккэ эргиэрэ буолу дии саныыбын. Ити уол үчүгэйдик эргийээччи. Дere маарыҥҥы паара холотоххари бытаан оҕустарда. Уже бэйэм курдуктар. Это бу Чурапчы уола. Мен маннык пример эргиэрэдим. Эргиэрдин дьэ. Киһин истэн бая хөргенере буола дьиин да. Шейдик баран иһэллэр оҕоттар. Оҕоһун оҕоһун чикиллэх оҕоттар дьалар ба. Андросов Стас лаппа оҕоһунтаннахха. Бу киһи оҕоһун үс оҕоһун төрт киле Кузьминский хас эбитэ буоллар. Тобу Кузьминский спеһе именно спестах да мын школьная базата Бэйэтэ испиэһинэн буллаҕына отон бу маска мас тардыһыытын эмиэ хаҥардыы дьарыктана хаалаата. Улахан испиэһин хомойуох иһин билбэт. Мин бастаан масчити ханаабытым эрээри мас буолбатах этэ. Мен хадьа хапсаадьыт курдук Көрөҕүн дьэ. ханаабытым. Модоҥҥо амстаан көрөн баран. Онтон бу Андросов Станиславым буллаҕына олох испиэһинэн мас. Үчүгэй мас тардыһааччы буолар. Эмиэ үчүгэй үчүгэй тохторго көмүс мас саҥа ааттар диэн күрэхтэһиилэргэ бэйэтин көрдөрбүтэ. Оннотон республика туонатыгар эн көрдөрүүлэрдээх диэххэ наада. Уваровскай, о, Уваровскай өссө тугу хатылыыбын Алексей Уваровскай бу күрэхтэһиигэ кыттыбата. Кини улааны бэйэтэ Саха Республикатын Саха Многородын чемпионатыгар сыаллыы сылдьар. Сотору кэминэн буолуоҕа, ол онно кыттабын диир. Онно улаҕана икки күҥҥэ арахсар, 70 кило диэн, онно 70 үөһэ диэн. Муна бастаабыкка путевка онно эмиэ. Бастаабыкка эмиэ путевка уонна Саха Республикатын Саха Многородын спортун маастара буолар. Онон кыргыттарга эмиэ баар ити. Кыыс кыыс аймахха эмиэ баар, кыыс аймах эмиэ бастыыр түгэнигэр эмиэ спорт маастара буолар. Наһаа үчүгэй. Бастакы Саха Многородын спордун маастара Евгения. Биһини тажартынан это хадах хоннютур. Билин те тохтаан баран кэлэн кистертэн да. Билин уже. Оп, молодец. Достать, дядя, время. Болла. Та куһаҕана охтук. Главное, это сүрүннүүрү толорор кийдахтара. Кузьминский. Кузьминский дьэрдин Ол бэккэргэ биир. Дere Андросов Станислав көрдөрүүтэ биэһэн үс, Кузьминский Алексей көрдөрүүтэ төрдөн биир эргиир. Уота бэккэ киллэрэ бытта көрдөхө. Мин курдук диэбитин эн уоттар эйтен элбэх бардылар де. Ата дere билин салгы киирехтера Астрелин Юра Хаҥалас улуһа уонна Пурдицкий Петр Мирхаян. Так уже, блядь, алтон бир бар. Дere уоттар кенелер Астрелин Юра Хаҥалас улуһа уонна Прудецкий Петр. Камера үчүгэй суох дуо диэбиттэр. Ото камерабыт хайдах баарынан күнү табаарыстар. Новгородов Никита кинэ 6-11 эргиир. Новгородов Никита 6-11 эргийдэ дьэ онтон киирдилэр Сирен Юра уонна Прудецкий Петр. Бу Прудецкий Петр көрүөх ханаата хайдах эргиэрин мин эмиэ бэйэм. Бу бастакы холонута буолар буолуохтаах. Э иккис холонута. Говоря. Эрэ билигин этер билигин те уоттарга шанс па чэпчэки ыйааһыннаах уоттарга шанс. Билигин бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин наада олор ыстаныыга халбы булуохтарын уже манна очколарын тупсарыахтарын наада буолла. Оннуттан холобура өскөтүн спецтээх буллахха наада холобур тутумҥа еще бастаан муҥутуур кыайыылаах буолан бараҥҥын аттанан Баҕалаах мэдээлгин уоннаттан кыайдаххына биир кул саба усунтан сабадан илдьэ Стимул баар буолла. Дьэ уоттар өссө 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 бытаан хаус ритмнаахтык хамсана сылдьаллар. Главное полностью бириэмэ туһаныахха наада, 2 мүнүүтэни. Ол еще и показатель буолла олор. Билим дьарык курдук эмиэ. Биирдээх онно хас биирдии спортсмен бэйэтэ личный диэн өйдөбүллээх, личное понятие диэн баар буолуохтаах диэн. Ол бэйэтин тупсара сатыахтаах буолуо. Онно татуох буолна. Хайдар бу Прудецкий Петру көрдөххүнэ халлар эбит. Охтуом диэн халлар ди көстөр онтукута. Харга шейер кыратык. Атахан төбөтүгэр онно оҥорор эбит. Атах икроножката быһынна буола. Олох атаҕар олорбот эбит. Средний Юра ол сухаратан эргиэр. Бу ол ол одноклассник буолан ол үчүгдүк билэбин. Хайдах эргиэрин, хайдах киирсэрин онно бу ол булаан эмиэ хойут студенный таххан баран студенный бүтээри сылдьан многовольнай дьарыктаммыт ол буолар. Дьэ бу 30 секунда хаалла диэтилэр. Оны да санатабын уусай сүрбэ алта кыттааччы бар. Ата бу ыстаныктартан холобура Саха Республикатын чемпионатыгар ким кытта сылдьыбытай? Яков Дмитриев кытта сылдьыбытай. Призердаабыта. Былырыын хеттон киле алла Хеттон киле алла. Онотон Аты кини шуады маска масын да дары Маска иккис болду. Көрбүт. Били илита тауһун булан оны оны бәтем физик физиклах ол. Маска шуады кеспиди. Оннотон кини аҕата аҕалара үчү мастардык олор республика биллибит ол буолар. Юрист Ебрин түмүктүр Юрий Стрелин көрдөрүүтэ биэрикки. Придеский Петр көрдөрүүтэ чордун үс эргин буолар. Онон уоттар Куһаҕан эргидилэр. Бу холор сипсе перелми мүнүүтүттэн арый ааһан баран охтон хаалбыта. Кини холор өскөтөн охтоото буолар эмиэ бу уол биэһинтэн лаппа таһаарар киһи. Эрэ киирдилэр Семена бассейн уонна Максимов Аркан, бэлэмнэнэллэр Сдвижков Борис уонна Калакаров Прокопий. Эрэ онтон Ньурбаларын хас паара аайы кэлэн иһэхтэрэ этэр. Дэрэ тутум эргийбит хайдаттан хайдан иһэлли. Холобура Новгородов Никита олтун биитер киирэн олох өйдөөбөт эбиппинне. Кини билин планканы уран бистэ. Билин уоттар кытарахтарнаан. Эккирдэллэр буолла уолтар. Айсен Семенов. Айсен бэккэ барда. Темпота шоба. Темпота шоба. Айсен Семенов буттан олох тохтомон. Биир кем барашы ди, кени онха быспакка барашы. Быспакка барар. Айсен оттон то бардан вызысканар. Бэйэтэ баланитын дүр кини хлор Кини билин станытыр бу манна тупсары надо. Онтон дөр хапсайга маска. Онно. Онно хас биирдии манна спортсмеҥҥа хас биирдии боотурга туохтаах секундааннаах, онон секундааннара холобур бириэмэлэрин этэн иһэллэр. 30 секунда буолла, биир мүнүүтэ буолла диэн, онон биир мүнүүтэ хаалла диэн. Онон буллаҕына уотар аны истэн истилэр. Бэйэлэрэ манна хас биирдии киһи биир билиҥҥилии тахата геймплан диэн баар. Стратегия, стратегиялаахтар. Холобура биир мүнүүтэҕэ ылы маннык эргиэбин, онтон ханньынабын, 5 секунда онтон халҕыы барабын диэн. Дьэ биир мүнүүтэ хаалла дииллэр. О, Максимов Аркаар таарыйда. Оҥоноҕунан таарыйда. Манна то судьялары кытары киһи баарсыбат. Судьяларын олус диэн хаамай опыттаах судьялар тураллар. Көрөллөр. Оннуттан Максимов Архан тобугунан таарыйбыт диэн буолар. Айсен Семенов баттан хоҕотоҕун түмүктүүр буолла. Айсен бытаарда. Атын бэйэн холобур кыттыбакка сылдьан көрөр буллаххына көрдөххө чэпчэки буолла. Ким билэр, наһаа чэпчэки киһи диэбит да. Биир ыарахан курдук. Мин көрөммүн көрдөххө хайда эротон көрөөччүлэр көрдөхтөрүнэ миэхэ чэпчэки бардык буолар. Ол тугу эргийэн эргийэн диэн буолабыт. Эрэ. Айсен до конца надо. Время. Толору эргийдэ Айсен Семенов. Түмүктээтэ. Дәрі уоттар түмүктэрин билин истиэхпит. Айсен Семенов результаты 5-1. Отут. Максима Бархангина отут. Дәрәти өскөтүн билигин Айсен Семенов өссө киитэргиэн бүспүтэ буоллар Астрин Юраны эйдиэхтээ Пока тэҥнэһии суох дии. Онон Андросов стаа бу көрүүтэ бу. Астрин Юра көрдөрүүтэ биэһин иккиргиир, Андросов стаас кэнэ биэһин үсэргиир. Айсен Семенов биэһин биир. Ити олох биирдии тугунан сылдьар. Миэстэ олох хаалла. Энне дьиҥинэн эргиэн бүспүтэ буоллар. Чаттан киирдилэр Издюшков Борис уонна Калакаров Прокопий. Бэлэмнэнэллэр Мадананов Николай уонна Елисеев Айсен. Инньэ то секундан үллэн наада ити. Холуорен баччан эргийдин, бачча хаалла, бачча хаалла диэн этиэхтэн этэн иһэхтэ. Ол иһин манна то протокол биһиэхэ манна аһаҕас турар, биһиги ровно тутум эргиир помоһуналаатырларабыт. Онно араазыттан. Секундан спортсмеҥҥа үлэтиэхтээх буоллум. Баччан эргиллэн, онно баччан үлэлиэхтээх иннем ол эрдиэхтэн буолар. Дьэ уотха да калакарым бэккэ баран иһэн батта. Дюшков дьэ хаалаата дьэ киирэ киирдэ кэлээтэ. Дюшков Дюшков эмиэ үчүгэй буолааччы дии. Үчүгэйдик эргийэр. Бэһинтэн таһаарааччы. Бэһин түөт, бэһин бэс. Ол стабильно эргийэр этэ. Эҥитер ото сахаачча онньуларын бирииһин хаһаайына Дюшков Борис диэн. Кини блин манна корка барда. Билигин Аммаҕа баар быһа. Көстүбэт ол. Көстүбэт. Это бу уол Это Хымаатым куоракка баар эбит. Кини ЮНЕСКО дьарыктанар. ЮНЕСКО дьарыктанар. Бэйэтэ испиэһинэн мас тардыһар буолар ба. Юнес билин хабылаах турар хабылаах. Это ЮНЕСТерин фанаттар ба ханна ханна баар дьарыктанар. Онтон аммалар бааргыт то хооххут да дьэ манна хоруйан иһиэххитин сөп. Аха манна Максим Тихонов хоруйалары илиитин арарын ылбыт төптөрү перемоткалаан көрдүм диэн буолла. Видеоповтор көрдөрдүнэн диэн ото манна биһиги Туох баарынан көрөлөрбүт. Максим оперативный фермакура фермаклоххун да. Аннык па. Та Максим олох үлэтинник па. Мөккер таһаарбат. Шөй баайдык бартын кыдыраня. Шөй ол эбит, а, шөй ол эбит. Дэр ата уолтар эргий номно түмүктэн эрэллэр эргийдерин. 30 секундэ хаалла. Бу кэнниттэн Ого, Кузнецков. О, дерек. О, кимилге. Кино дүрмен нахтаалылар. А так время полное да. Отут сүрбэччэ күн да баар этэ. Эрэ билин истиэхпит көрдөрүүлэрин хас буолбут эбит. Борис Излишков результата гол. Оо, это баар. Прокопик Талыгаров результата 4-2. Дәрәче Движков Борис көрдөрүүтэ биэһин эргиир, Калгара Прокопий гена төрдөн икки. Билин кэринэр Матарнаан Николаевна Елисеев Айсе. Көрдөххө дьэ Борис Движковка өссө сүрбүчэ сүрбэ алта сүрбэ күндэ баар этэ. Онно кини холобур буллаҕына өссө олох киһи улахан кыһаллыбакка 5 сыл татар гиэр кыахтаат онон. Блин, охтуу ба буолла это пока дел. Уже үс төрт спортсмен Итери туһуматылар бириэмэлэри. Ок бу отыр. Ок Николай Матанана баар эбит. Николай Матанана билигин эмиэ кини үчүгдүк ыстанытыгар өссө үчүгдүк ыстанна. Билигин хайатар даҕаны. Билигин олох. Охтуон наада. Дэр уолбут баттах баттах олох таарыйа сылдьар эбит. Ити эмиэ кыракый туох буолар. Билиҥҥи тэха читерство курдук диэн хайааччылар баттах били төбөҕүнэн таарыйгын. Ол быраабылынан тохто буолбатта. Быраабылынан баттаҕын таарыйан сөп. Онтон ити Егор Ермолаев диэн эмиэ биир аатырбыт хаамай чиэһинэй судья турар суоттуу олорор. Онон мулаана тобардын үчүгдүк көрөр. Онтон төбө үчүгдүк тыыһыр тас гынан тыаһааччанан киһи араарар. Холобур хайдах буолар. Ньурбалар кытаатан диэн манна ньурбалар элбэхтэр эбит. Дьэ онно кини бу Елисеев Айсеҥҥа Елисеев Айсеҥҥа долгутуулаах былайан бу ааттаах уоллаах Николай Матананов кытары тэҥҥэ таххаҥҥа киирсэ сылдьаҕын. Онон Елисеев Айсен бэйэтин билигин көрдөрөр. Матананов көлөттөн бастаан сирдигин оонньууларыгар кыттарын хаҕана олус үчүгэйдик көрдөрөрүтэ тугун тутумун Лидер да тутумҥа Тутумҥа лидер Бастакы тугар таһараҥ спидади. Эти ми тон киһи хайан халан долгуйан хаалар. болан бастыгы жиргиитери хостааҥ спидади. Ада онно лидер этэ. Онно лидер этэ. Онно оҥорон биште оллар кинен дьиэнэн дэгин хартыырдан лаппалар тахтаат. Эрэ тон түһүлгэ, түһүлгэ диэн өйдөбүл бар. Онно буола. Онон киһи хайыр түһүлгэ холобур биэрэр биэрбэт диэн хас биирдии спортсмен хайыр онон буллаҕына туох диэн өйдүүллэр. Холобур күүскэ дьарыктам кыдьыктыы бутуоххун бартын уран туран дьарыктаммыт булаххына эйиэхэ бу баат көссөр илиитин биэрэр дара хайыр диэн. Дьэ манна Борис Дюшков Алтон эргиэбит диэн хайаатар. Аха Борис Дюшков бэккер гиэрэтэ. Мин Алтон чэнэ тиэрин өйдүүбүн. Онон ити үрбэ аҕыс күннэ хаалбыт кэнтэн хаалла. 15 күннэ хаалла Тамбов киисигэ. Дьэрэ. 5 күннэ хаалла. Дьэрэ дьэрэ. Коэло бастаата. Николай Матанов объемнаах уол. О, До конца бардылар. Дьэ билигин истиэхпит түмүктэри. Эргийдилэр. Туох диэн аатын бу эдэр уолу? Аа, еще баҕалабыт малай бэккэргэ диэли. Буолун эргийдэ бала. Буолун барда бала. Алтын таарда. Билигин түмүктэрин истиэхпит күндү табаарыстар. Николай Матананов результата 5 О, кире бар 5 Айсен Елисеев результата 5 Ок, хада. Уотар бэккер гиддер лох. Матананов Николай көрдөрүүтэ 5 эргиир, Елисеев Айсен Чурапчы уолун көрдөрүүтэ 5 эргиир буолар. Онон Матананов пока үһүс иһэрдэ. Уопсай хартыынаҕа билиҥҥи туругунан Николай Матананов үһүс миэстэҕэр, Елисеев Айсен иккис миэстэҕэр уонна Муутур Кыйалаҕын Новгородов Никита 6-11 эргиир. Дьэ бу Елисеев Айсен соһутта. Матананов Николай курдук киһини кытары таххан бараҥҥын тутум эргииригэ ол биир эргииринэн баһылаан көһөлөөн исти. Туспа баай, уһун баай эрээри хаддары ураты баай техникалаабыт Техника Тере харахпытын хатыккайын ол курдук оттон бу күрэхтии хаамай ааттаах биир уоттар таҕыстылар. Владимир Федоров уонна Артем Варданян. Ким бэйбэлэн эккэтэһэллэр буолар. Итан Артем Варданян тутум эргиирин эми бары бэккэ диэн билибит. Владимир Федоров ыарахан оҕус булааччы тутум эргиир. Той түргэн оттон манна бар уолаттан хаамай ыарахан хаамай оттон харыылаах бөҕөстөөх көстүүлээх уол буолар. Бабаны Геракл диэххэ эппитэ. Дьиннээх Геракл буолар диигиннэ. Дьэ буолата Виталий Ньурбала кырбытыры Геракл ааттарын биэртилэр. Дьэ уонна хас биирдии спортсмен хас биирдии утарсааччы бары атын-атын силээхтэр дьэ батта көрдөххө. Холобур манна туспа тыас таһаара таһааралар. Холобур бу Владимир Федоров икки хамсыгын оҥорор эбит. Так гынан атаҕын көннөрөр эбит онно. Ык ити. Инник ким кимиэхэ хайдах били хөп түбэһэрин оҥороллор. Артем Артем сразу барар да? Артем сразу биир хамнын киирэр. Сорохтор атахтарын били сразу быраҕааччылар дии. Крест на крест быраҕа быраҕа баран иһэллэр. Дьэрэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Долгуйан туран кэтэһэбит. Уоттарга бу баһарлаах кииси Владимир Федоров билигин олус үчүгэйдик эргийдэҕинэ эмиэ балаһыйда лаппа тупсарар уонна киниттэн хапсаайга, маска, тааска бэйэтэ миһаныахпар үөһээҥҥи лидердэр ахсааннарыттан түспэтэ буолуо этэ. Артем Мардыян даҕаны эмиэ хапсаҕайга, маска, сүүрүүгэ ол бэккэ оҥорон буолта. Тохтообокко барылара. Хынньаматтар да биир. Бабаан эмиэ үчүгэйдик баран эрэр. О, бион. Дьэрэ хүрбэ күнне хаалла биэһ энергия оҕус диэн Артема. 15 хаалла дьэрэ. Анна Артем Аднянов секунданнара күүстээхтэр Юрий Еверистов бар, Николай Дьяконов бар. Матанановы Дьэрэ, ким эрэ эттэ диэн манна билигин истиэхпит. Мен кисмесе тахта Артем. Биһун хеттем болла олах. Дьэрэ кэтэххэр Юрий Еверистов Николай Дьяконов хаһытыдаҕына эргибэт киһи эргиэр буолуохта. Диинин оҥордо бүтэ бүтэһэ Дьэрэ, билигин истиэхпит. Артем Мартынян результата 97. Артем Мартынян. Владимир Федоров результата 4 Владимир Федоров көрдөрүүтэ төрдүн аҕыс сиэллэр Артем Владимирович кэлэн бэһинэтте диэтилэр. Онон буллаҕына маннаттан протестахтаран баараллар сөбүлэспэтилэр Артем Владимирович бэһин аҕыстар киирдим диир, ону бэһинэттэнэн ааҕаллар. Онтон көрүөхпүт хайдах буоларын билин киирдилэр Друзьяна Байбал уонна Леонид Филиппов. Дэрэ, балаһанньа кытаататар кытаатан иһэр. Блин, конечно, хас эргии олох на вес золото курдук буолла олох. Блин. Артем, Артем эмиэ өйдүөххэ Оннук бэйэ буолла. До конца диин эргийдэ буолла мен бар. То судьялар бэйэлэр баһараллар. Судьялар баһараллар, үлэлэри оҥорон Тэрэ Леонид Филиппов уонна Павел Друзьяна күн көрсө сылдьаллар. Леонид эмиэ бэйэтэ бу эмиэ сөбүлүүр көрүҥэ бэйэтин олох көрдөрүөхтээх уонна. Оннуттан санатабын Леонид Филиппов ыстаныыга алтыс миэстэҕэ Алтыс миэстэҕэ буолбут. Артем Адням ыстаныыга сэттис миэстэҕэ Леонид Филиппов ыстанытыгар да Бүгүн хатаммата. Хатаммата. Зоя кини үс иһэ киирэхтээтэ. Мин эмиэ тыынан киһи били анализтыырынан онно сабаҕалаан эттэҕин оннук этэ. Дыгын онньу турар тиийбэтэ дьэ холобура. Холобура. Өрбөҕүнэ тиийбэтэ. Ону тугура эһэрдиир быһалаах. Ону анализтыан наада. Та билигин күрэхтэһиитэн эбиэт кэмигэр бараммын кыратык иилаһан көрүөм тоҕо хатаммат дии санаабытым. 33 курдук барбыта балаата мен өдьүүбүнэн дыгыҥҥа. Или манна балаһынньаны буламмын көрдөрүөм. Уоттарга биир мүнүүтэ хаалла. Эргиэ дьыллар. Онута Дыгын Ньютон номнуо ахсынньыга, ахсынньы алтыс күнүгэр буолан аалаабыта. Соторутаата буолла. Ол кытта дьарык дьарык Уотар да дьарыктарын быспакка сылдьаллар диэнэ. Бу ыстаныыларын холур көрө Лохалени Филиппов ыстаныытыгар 32 метрэ 38-ы ылбыт эбит. 38. 1 метринэн. 1 метринэн 1 метр хаалбыт холур. Холур 32 метр 38-ы түспүтэ буоллар кини төрдүс миэстэ буолта. Дьэ 10 10 күннэ хаалла. Дьэ маннаттан Максим эн эмиэ повторунан эргитэҥҥин көрүөххүн сөп маарынатан хүбэлээн эппитин ибиэхэ. Онно курдук Артем Аднянна хайдах эргибиттэрэ. Дьэ уолаттар бүттүлэр ол курдук Леонид Филиппов уонна Павел Друзьянов эргийдилэр уонна билигин түмүктэрин истиэхпит. Павел Друзьянов результата 9 Дьэ, Друзьяна Байбал көрдөрүүтэ биэһин сэргиир, онтон Филиппа Пленниккене 6 уонна иккис миэстэҕэ эрэллээхтик таҕыста. Матанаанап инники дьэр буолла дии. Матанаанап инники дьэр буолла. Матанаанап иккискэ, үһүскэ Павел Друзьянов. Дьэ, хайа бу Павел Друзьянов соһуччу бэккер киирдэ ала. Уолаттар тутумҥа акцент бырахпыттара биллэр. Оттон болу спортсмен мөлтөх көрүҥүн үчүгэй хайыктаах болу внимание ур. Болу ким эрэ ыстан ким эрэ болу ыстаныыга, ким эрэ тутумҥа кыайылар болуота. Отой оннук улахан уолаттар бу Байбал соһутта эмиэ. Үчүгэй барда, олох үчүгэй барда йота. Растаа берлине эһинигитер буллаҕына тахан тураллар Ноев Дмитрий уонна Петров Дмитрий икки Дималар киэн көрсөдьэллэр. Икки Дималар киэн көрсөдьэллэр. Какие правила диэбиттэр манна. Это быраабылата олус судургу. Эн буллаҕына илигин ыты утаахан уонна эккинэн хааҥҥынан, тобуккунан, тоҥолоххунан, төбөҕүнэн, илиигинэн туохтаҕына атын туохтаргынан таарыйа уохтааххын муостаны. Маска тутумҥун ылыа уохтааххын уонна муостаны таарыйа уохтааххын. Ной Дмитрийин хайдах эрэ туох уустук барара. Түҥкэн уустук. Уонна хайдах эргиэр туга амплитудата күүстээх уустук барар дии. Взрывной оҕус буолла хайдах дии. Бу Петров Дмитрийин булла тоҕо онтон даха киллээх уол дии. Бу улахан баҕа буолла. Оруоһайын улахан баҕа. Мили уола хайдах буоларын көрүөхпүт. Леонид алтын биирдэр гиидэ буотахтаа диэн. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ манна анаан судьуйалар бааллар, кинилэр ааҕаллар. По-русски, пожалуйста, диэбиттэр Нууччалыы ыйдахпытына бүгүн күрэхтэһиибит бүппэт А эта категория называется якутская вертушка. Нэрэтэн эмиэ куһаҕан оҕото. Уосайынан хас биирдии спортсменнар тохтобул оһох бара буолбуттар. Урукку дьылга холобура эн биэстиин эргиэ биһиэхэ бастаан хаалыт онно кыта уонна эргиэҕин ханньанаҕын уонна эргиэҕин ханньанаҕын диye кыдыта онно да ханньамакка баран иһэллэр. Матанаана биэһин биэстэр киирдэ Матанаана биэһин биэстэр киирбитэ уонна Друзьяна Павел биэһин биэстэр киирбитэ. Эрээри быраабыла быһыытынан хэрэбиэнэн ким бастакы турар, өскөтүн тэнньэһэ түгэннэригэр ким бастакы турар киһи кини быдан инники сылдьар буолар. Дэрэ 5 күн хаалла. Бу холо бу уолаттар олох ууну хаары уларытар дьоннор бааллар манна. Бытта холор балаһынньаны лаппа киирэн буккутан биэхтэрин сөп. Эрэ билигин түмүктэрин истиэхпит. Оннуттан эһинитир киирдилэр Егор Филиппов уонна Алексей Емельянов. Эрэ Егор Филипповтар элбэҕи кэтэһэр. Ноев Дмитрий үһүс миэстэҕэ Ноев Дмитрий үһүс миэстэҕэ таҕыста. Чурапчы уола биэһэн аҕыс эргиирэ олохтоото. Петров Дмитрий биэһэн иккитэ эргийдэ. Уолаттар биэһэнтэн олох түһэримээри гыннылар дии. Билигин эн биэһэҥҥэ да эргийэр буллахха олох мөлтөх киһи буолар диэбит курдук Дьэрэ, Егор Филиппов уонна Алексей Емельянов. Дьэрэ, Егор Филиппов билигин бэккэргиэн наада. Мин оттон уолга бэйэм хаҥалас киһи быһыытынан иһин биир иһин биир иһин биир хайдах да буола иһиннэ төһө да маннык нейтралитет буола сатаабыт иһин биир ыалдьабын. Иһин биир дууһам охтор уолга. Ати эн даҕаны манна иһин биир доҕорун атаһын Егор булай. Иһин биир Егорга ыалдьаҕын. Онтон улаханнык быһа аҥарбат курдук гына уоттары Көрүөххэ. Көрүөххэ, көрүөххэ диэххэ наада. Баһаалыста күрэхтэһии историятын сырдатыаххыт даа диэбиттэр. Тэ күрэхтэһии историятын сырдатар эбит улахана бу Уйбаан Бүллүүскэй күрэх оҥорор күрэхтэһиитэ буолар Кубок чемпион чемпион кубога диэн бу күрэхтэһии номнуо сэттис сырыытын ыытыллан эрэр. 2 тыһыынча бастакытын 2012 сыллаахха буолбута онно буоллаҕына бастакы Уйбаан кубогын хаһаайына Егор Филиппов тэһэнньиктэргэ сылдьар. Онно буолла Егор хаҥарды 2012 сыллаахтан Уус Алдаҥа буолбута Барҕоҥҥо. Онно аҕалаабыт. Онно тахонньутар Эмиэ хайы дьар буолуох. Ытаһадьа. Көтөһөдьөр аха. Онно баран многоборьелаабыт. Биһи даже билбэтэхпит да. Эмискэ баран да. Ата кэнники ол хаах спорт Якутия ол хаҕана хаһыат. Онно кыйбыт. Истэн миин да барастар. Ол хаҕана хаһыкка ахуппут диэдэ. Манна били сториска инстаграмын көрбөтөххө хаһыкка ааҕаллар. Бастакы Егор Филиппов арыйбыта. Кыйан соһуппута я. Ото тох буолар талааннаах буолла многоборье. Оннотон Егор Филипповка многоборье буолан онтон эти бу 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 буотура күрэхтэһии арыйбыта. Онон буллаҕына хас биирдии күрэхтэһии Егор Филипповка элбэх суолталаах күрэхтэһиитэ бу сылдьар диэханан этиэхпин баарам. Оннотон кэнники 2019 сыллаах буолбута тиһэҕин бүтэһигин онно буллаҕына Дьулустаан Ноговицын бүтэһигин кыайбыта. Бэтэринээхтик ылбыта. Онон буллаана кубогын хаһаайына билигин Дьулустаан Ноговицын буолар. Онон бу икки күн иһигэр көрүөхпүт быйылгы сэттис сырытын ытыллар Кубок чемпиона хаһаайына ким буоларын. Онон Уйбаан Бүлүүскэгэ бэйэтигэр даҕаны сэттэ сыпыра элбэх кэпсиир оннаттан долгутар буолуохтаах. Дьэрэ, бириэмэбит буолла, онно долгуйан тураммыт истэбит хаһар кэлбиттэр эбитэ буоллар. Дьэрэ, Эминянов Алексей. Алексей Емельянов, Өлүөхүмэ, 12. Бэһин икки тергийдэ. Егор Филиппов, Хаҥалас, 14. Оп, Дьэрэ, Егор Филиппов бэһин тергийдэ олохтоото. Петр Давыдов, Емельянов Алексей бэһин икки. Николай Алоев, Ньурба, Дьэрэ, онно көрдөххө Егор Филиппов куһаҕан оһохтук. Ортотун булла. Онно Егор стабильный эбит. Эми бэһин төккө тиийэр этэ. Кыччаабат. Үчүлхон киһиэхэ тоҕус киирдилэх. Дьэ эрэ, салгыы билигин эһин иитэр киирдилэр икки Ньурба уолаттара Давыдов Петр уонна Обоев Николаев. Нормально. Нормально, нормально. Эрэ, дьэ, эдьи улахан, ыарахан ким тыынар дии буох Егор Филиппов бэйэтэ кэлэн тыынан ааста. Көрөн ааста. Нормально эбиппин диэтэ уонна. Эрэ уоттар. Обоев Николай оттон мин ханыхпар тутуму кытары хаҥарды кэлэн билсэ дьэ буолуохтаах. Давара тох. Онно Давыдов. Иккиэн буолтар. Петр эмиэ. Дьэ ньурбалар кытаатан диэн. Ньурбалар осунан элбэхтэр буолаах онно. Виталий үчүйдүк хайаан кэлбит буола. Уолаттар киирэрин бар буолалым диэн. Аты бу бу хаһан тохсунньуга тохсунньу хааланыта бастаан Коленога сүүтүм обоев модуҥҥа оннотон көрөн баран миин көстөмө хай хай да жартына кэллин аа сбордана кэлли миин диир. Ана хай тоққа сбордана кэллин диир. Это многоборье кубок чемпиона кыттыын диэти. Разовай жарык ыһыртылар уоттар. Кишта жарык кэлин таны Аны сөхпүтүм ээ. Хайа бу уол кыттан ээ кыттан көрүөм, холонон көрүөм. Хайдара кисиэх курдукпун диэбитэ. Онотон бүгүн ыстаныыга номно биир медаллаах сылдьар. Манчаарыга хемири билеменер стартар наалар. Манчаарыга кини тугунан ыстанынан барардым многоворенна кел. Многоворенна. Онон хайы жарата. Оле старт наада болла. Ол оттон куоракка үлэлии киирбит киһи баар ини диэхтиир этэ. Ну бэйэтэ Ньурбаҕа үлэлиир хамныыр Спасателлиир Ньурбаҕа. Спасатель, аа. Ньурба спасателя эниитин сылдьар. Ким аҕалыыр диэбиттэр. Манна кэлэн все хайаан. Мин биэһин алтата диэн аахтым диэн диэбиттэр. Оттон табаарыстар манна этэбин дии судьялар бааллар кинилэр манна ааҕаллар. Судьялартан ураты өссө секунданнан ааҕаллар. Өскөтүн судья уонна секундан көрдөрүүтэ сөп түбэспэт буолла манна бэйэлэрэ протестананнар кэпсэтэллэр. Баарсаллар ким хастар киирбитин билэллэр диэбит курдук. Онон барыта прозрачнай, барыта көстөр, дьэҥкир диэххэ наада. Егор кэлэн аһаа тыынан ааста. Комментатордар кимнээхтэрэ диэн ол курдук оттон хоторо-хоторо били хонон баран дороба диэки курдук хоторо-хоторо уонна бэйэ-бэйэтин билиһиннэрэбит ол курдук оттон аҥар Борислав Степанов уонна атах оонньуутун легендата Виталий Васильев. Дьэ бириэмэ буолла түмүкпүтүн истиэххэ дьэ уонна Виталий хаддар долгуйдаҕай Ньурба уолаттарын туһугар. Тутумнара ыараханнык ааста. Ыараханнык ааста да. Молодецтар. Главное оҥордулар. Николай Обоев Ньурба 46. Коля, Коля шөдөң олбут. Эрэ Давыдов Петр көрдөрүүтэ 38 эргиир, Обоев Николай Геннадьевич 46 эргиир буолла. Мэһэнэх порото бастакы зачетнай күрэхтэһиитин көрдөххө 46 эргиир диэн куһаҕан ол. Сергей Гоголев Нам. Ол бүтэ бу үсүө пара таҕыста. Эрэ Дьулустан Ноговицын уонна Дьяконов Вячеслав диэн. Дьулустан Ноговицын. Бэлэмнэнэлэр Колосов Дабыт уонна Гоголев Сергей. Чэ Дьулустан Ноговицыны Бу Дьяконов үсүөлүгэр киирэ буола. Эмиэ тохтааххын дьэ. Дьулустан Ноговицыны туһунан кэпсиир буоллаххыттан Дьулус Ноговицыны мин ханыахпар манна бу тыһынча 107 киһи көрөлөрүттэн билбэт киһи диэн оҕо буолуо. Дьулустан Ноговицын диэн Саха Республикатын, Арассыыйа уонна аан дойду мастардытыгар спордун маастара буолар. Таас көтүүтүгэр Дыгын оонньууларын рекордсмена, оното хаама сылдьар бэйэтэ Таас Боотур диэн дьон таптаан ааттыыр, бэйэтэ эмиэ ходячий легенда сылдьар буолла. Онтон ол ким түргэн майда киргиэр диэн ол көрөр буоллахха Дьяконов Вячеслав диэн эдэр уол бу уол буллаҕына биһиги эмиэ саха саха сирэ саха многоритын бары таптыыр дьон Николай Дьяконов төрөппүт уола буолар. Онон олох долгуйан тураммыт эмиэ уоттары кэтээн көрөбүт. Дьяконов Вячеслав үчүгэй эбит дии. Ол үчүгэй ыстаныыта да үчүгэй бу көрдөххө тутума олох ынырык Күүстээх айылҕалаахтар эбит Дьяконовтар дьиэ кэргэн, а? Дьиэ аймах. То Вячеслав постоянно короче ыңыр көмө фанат ол дьарыктана аҕай Артемныын убайын кытта олох Артем Батыһа сылдьар. Батыһа сылдьар. Дьулус Ноговицын эмиэ модун абааһыта диэтэхпинэ ыспатым бу. Эмиэ сарсыарда да кэл, киэһэ да кэл, хаһан баҕар баар буолар Дьулус Ноговицын. Эдэр Шубов. Лохайдар эрэлээхтик баран иһэрдэ батта. Улаханнык быһаан бакка эттэххэ ол бэккэ баран иһэр. Онто бириэмэлэрэ баар. Дьаакына бэккэ барда диэт. Петр Старостин тоҕо суоҕуй диэн. Петр Старостин хомойуох иһин травмалаах кырдьар. Ол травматын билигин отон оһордо уонна халҕыы атын стартерга бэлэмнэнэн сылдьар буолуохтаах диэн. Егор Филиппов бастыыр диэннэр. Ата уонна көрөөччүлэр эмиэ хас биирдии киһи бэйэлэрэ таптыыр сүгүрүйэр дьонноох буолуохтааххыт. Онон онтон биһи даҕаны биһиэхэ да бааллар оннук дьоннор. Онон долгуйан туран кэтэһэбит. Дэрэ. Хайданна. 15 күннэ хаалла. Чэ, табаарыстар, 15 күннэ хаалла. Алтон болла уже. Алтон татаатара. 1, алтон 2. Дэрэ, билин истиэхпит. Алтон үс Дьоммутун хайыбакка, буккуйубакка. Хада уол бэккэ барда балаатыр. 65 диэн иһиттибиттэр. Блин, главный судья хаҥарарын истиэхпит. А так 65 диэтилэр. Если что буолла бастакы миэстэ буолла. Ага. Дэрэ? Чего буолла? Бэһэн биир. Вячеслав Дьяконов нам 65. Оо, дэрэ, Дьулустан Ноговицын көрдөрүүтэ бэһэн биир эргиир. Дьяконов Вячеслав көрдөрүүтэ 65 эргиир буолла. Дьэрэ да, олох бэккэ барда. Эдэр уолаттарбыта ытылаатылар дии. Кини бу улахан күрэхтэһиигэ бастакы старта буолла. Бастакы старта. Бастакы туоната буолар. Наһаа үчүгэй хаалаата. Бу этэр санатан этэр буллаххына Дьяконов Вячеслав үс төгүл үс көрүҥэр бэһис миэстэҕэ. Бэһис миэстэ. Тутум эргииригэр билин алтан биэстэн элбэппэтэхтэринэ кини бастаата онно уопсай кыайыы алта очколаах буолар. Дэрэ табаарыстар туора буолаар гынна. Ону көрөбүт. Билин эһэниитэр киирдилэр Колесов Давыд уонна Гоголев Сергей. Бирэк баара да? Бирэк баара. Тиһэх баара бут ол кэнниттэн ата тохтобул барара буолу. Эрастаа бэлинэ уонна Давыд Колесов көхсүтэ олох улахан дорбунник отар олар Дьяконов Слава хастар киирдэ? Дьяконов Слава 65 киирдэ. Оннотон дьону дэлби соһутта, бэйэтин көрдөрдө. Оннотон билигин намно биһиэнэ портутум илгиирэ буолар булаана уже бу кэмтэн ыла Дьяконов Вячеслав диэн уолу саныыр буолуохтаахпыт. Та блин хапсаайа маһын көрүөхпүт да хайдах. Оннотон Ох койун ох юн дьэ баһаара буолуо. Ох ох баһарара буолуо. Мэһэнэх барыта сүүрүөх курдук те. Сүүрэн сүүрүө, потому что чэпчэки илиитэ таҕыһуун татааска, куулга көрүөхпүт таасын. Дэрэ уолаттар олох тохтобулуох бар ньэллэр. Гоголев Сергей уонна Колесов Давыд. Бу киттан үөрэннээх уолаттар сылдьаллар. Араабара хаастаахтар. Гоголев Сергей 95. Тутум түмүгүн хайата даҕаны бартан этиэхпит. Ким хаас буолбутун протокол манна биһиги главный секретарь секретардаахпыт бу күрэхтиибит Андриан Захаров диэн кини улаан аҕалан биэриэҕэ биһиги эһиэхэ сырдатыахпыт. Дьэ 30 секунда хаалла. Уонна тутум эргиирбит олох этэргэ дылы таһаарылаах буолла диэхтэ. Зрелищный. Отта. Төһө да лидербыт суоҕун иһин да эмиэ алтонтан таһаардылар оллаппа элбэх киһи үс киһи үс киһи алтонтан таһаарды. Билигин бу отыр баар манна ми алтонтан таххыбыт баар буолар. Эрэр ари холку хосу бар де. Оо, да. Дэрэ, истэбит билигин хас буолбуттарын. Давыд Колесов результата 45. Сергей Гоголев нам 96. Оо, дэрэ Колесов Давыд көддөрүтэ 45 эргир, Гоголев Сергей көддөрүтэ 5 эргир. Дэ, ме ууну хаары барта буккуйда. Хаста киһини Егоры 5-6 хастары иккилэрдэ. Хас киһи бары? Билигин барытын хоттон бараммыт эриэхпит. Эрэ күндү табаарыстар билигин буллаҕына кыракый тохтобул көнтөн биһиэхэ наҕаралааһын сирэ тоҥулу онон арааты барыман. Эн хаһый? Мен хэттис болу. Ахсыс, ахсыста. Дьэ ол курдук оттон эмиэ кэллим. Билигин буллаҕына тутум эргиир наалаан сиэрэ туома булуга уонна оттон ол кэнниттэн мин эһиэхэ икки күнүн түмүгүнэн уопсай хартыынаны кыратык сырдатыахпын баҕарам. Протоколу биэрдэхтэринэ бартын сырдатыаҕым. Билигин наҕараадалааһын сиэрэ туома буолар. Онно оттон тутум эргилбитигэр элбэх саҥа ааттар таҕыстылар диэххэ наада ол курдук оттон бастакы үс миэстэни биһиги эрэлээхтик кимнээҕин билэбит ол курдук тутум эргииригэр үһүс миэстэ буолла 60 эргиэн Леонид Филиппов Аммалууһа. Иккис миэстэҕэ таҕыста бэт бэк мин ханыахпар ото бэккэ эргийдэ уонна бу кини Новгородов Никита баччата эргиэрин мин бастакыбын көрдүм. 61 эргиэн иккис миэстэҕэ таҕыста Уус Алдан Новгородов Никитата уонна Муҥутуур кыайыылааҕынан Нам улууһуттан Дьяконов Вячеслав 65 эргиири олохтоото. Онон тутум эргиир, тутум эргиир хартыыната маннык курдук буолла, онон билигин икки көрүн түмүгүнэн уопсайынан уолаттар хайдах баран иһэллэрин барытын кэпсээн сырдатан иһиэҕим. Онон ыраата барыман. Лүнчүк үс буолла да? Микрофон, микрофон. Дьэр ол курдук тутум эргиир көрүҥүн наҕаралааһын сиэрин туһун оҥоруохтун баарабыт. Тутум эргииргэ үһүс миэстэ буолла алта уонна эргиэн Амма улууһуттан Леонид Филиппов. Иккис миэстэ Уус Алдантан 61 эргийбит Новгородов Никита. Уонна тутум эргииригэр муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста 65 эргиири олохтообут Дьяконов Вячеслав Нам улууһа. Наҕарааданы туттарар старший судья Егор Ермолаев. Дәрәсе түгел уоттарга дохсун ытыстыһын бэлэхтээххэйин. Эн Леонид Филиппов, Новгородов Никита уонна Дьяконов Вячеслав. Дәрә күндү табаарыстар ол курдугуттан биһиэхэ номнуо икки көрүҥ түмүктэннэ. Биһиэхэ икки көрүн түмүгүнэн билигин своднай таблица кэллэҕинэ мин эһиэхэ сырдатыаҕым. Ол курдук булан билигин биһиги боотурдарбыт күрэхтэһээччилэр представителлэр эбиэттииллэр 12-ттэн бииргэ лэбиэп болар уонна биир чаастан биһиэхэ тыҥааһыннаах, бэт кэтэһиилээх, долгутуулаах мас тардыһыы күрэхтэһиитэ саҕаланыаҕа. Ол курдук оттон билигин своднай таблицаны кэтэһэлэр онон ыраата барыман. Дьэ бу дорооболорун бу манна мин манна саһан олоробун бу баарбын манна киэрэйдээх харахтаах киһи аҥар олоробун эһиэхэ анаан диэбит курдук билигин булаа свободный таблицабын кэтэһэ олоробун. Ол курдук оттон күрэхтэһиибит бэт үчүгэйдик ыралына диэхпин баҕарабын бэйэм санаабыттан оннотон бу саҥа ааттар бэйэлэрин саҥа сулустар биһиги саха многоголетыгар таҕыслар диэххэ наада. Оннотон бу Андриан Захаров биһиэхэ своднай таблицаны аҕалла. Ол курдук санатан этиэххин баарым. Биһиэхэ бүгүн 26 кыттааччы бар. Ол курдук 26 миэстэҕэ биэһин уопсай кыайыылаах очколаах иһэр Максимов Архан, Таатта улууһа 25 миэстэҕэ иһэр 44 кыайыы очколаах Кузьмицкий Алексей, 24 миэстэҕэ иһэр 42 очколаах Калакаров Прокопий, 23 миэстэҕэ иһэр Давыдов Петр 4 очколаах, 22 миэстэҕэ 38 очколаах Колесов Давыд, 25 101 миэстэҕэ Астрелин Юра 38 очколаах, 105 миэстэҕэ иһэр Владимир Федоров 38 очколаах, 19 19 миэстэҕэ иһэр Петров Дмитрий 35 очколаах, салгыы 18 миэстэҕэ иһэр Андросов Станислав 35 очколаах, 17 миэстэҕэ иһэр Сивцев Эрэл 34 очколаах, 16 миэстэҕэ иһэр Семенов Айсен 34 очколаах, 15 миэстэҕэ иһэр Ноев Дмитрий Кини 31 очколаах, салгыы иһэр 14 миэстэҕэ Звичков Борис Амма улууһа 30 очколаах, 13 миэстэҕэ иһэр Прудецкий Петр Верхоян улууһа 29 очколаах, Емельянов Алексей Емельянов Алексей 12 миэстэҕэ иһэр, кини кыайыы очкота 27, салгыы Ноговицын Дьулустаан 11 миэстэҕэ иһэр, кыайыы очкота эмиэ 27, салгыы Елисеев Айсен Чурапчы уола 2 сыллаах төрүөх уол 100 Биэс очколаах онус миэстэҕэ иһэр, тохсус миэстэҕэ иһэр Обоев Николай, уопсай кыайыы очкота 101, 101 кыайыы очколаах, салҕыы иһэр ахсыс миэстэҕэ Друзьянов Байбал, уопсай кыайыы очкота 18, сэттис миэстэҕэ иһэр Новгородов Никита, уопсай кыайыы очкота 16, алтыс миэстэҕэ иһэр Егор Филиппов, уопсай кыайыы очкота 11, Бэһис миэстэҕэ иһэр Гоголев Сергей Нам улууһа уопсай кыайыы очкота 11, Артем Варданян эмиэ төрдүс миэстэҕэ иһэр, уопсай кыайыы очкота эмиэ 11, үһүс миэстэҕэ иһэр Матананов Николай эмиэ 11 очколаах, иккис миэстэҕэ иһэр Леонид Филиппов уонна бастакы миэстэҕэ иһэр икки көрүн түмүгүнэн Дьяконов Вячеслав. Дьэр күнү табаарыстар ол курдук, хартыынабыт биһиэхэ икки көрүн кэнниттэн маннык. Биһиэхэ бастакы миэстэҕэ 2001 сыллаах уол Дьяконов Вячеслав Николай Дьяконов төрөппүт уола муҥутуур кыайыылааҕынан пока икки көрүҥ кэнниттэн иһэр алта кыайыы школаах уоннаттан 11 кыайыы школаах номнуо түөрт боотур баар. Онон буллаҕына билигин мас тардыһыыбыт биһиэхэ бэрт тыҥааһыннаах буолар уолу эрэбий барыта хоруллан сылдьар оннуттан биһини биир чааска кэтэһэрин биһиги билигин пока тохтобулга бардыбыт наада. Ону че Андрей Антонита. Дьэ оннуттан ол курдук санатабын табаарыстар биир чааска күнүс биир чааска үчүгэй да билигин эбиэттээн баран эбэтэр оттон эбиэттии-эбиэттии биһини бииргэ көрөөрүн ол курдук биһиги билигин эмиэ тохтобул кэнниттэн баар буолуохпут. Тохта бу. Дохсуммут. Былырыын. Манта. Кэллэ да. Онно просто көннөрү. Аа. Ким оҕорто? Аа, раз, раз, раз. Ай, дьэ хаҥарды холбооту. Дьэ манна та дьэ сибидде үтүө күннэ манна оло ынырык элбэх болла гыраадым дии курдук э бэһэ охунна. Сибидде үтүө күннэн хаҥарды холбообут табаарыстарга ким эрэ баарытын аасастанан аһаан эрэрэ болуоттан ол дьоҥҥо абараммыт дьоҥҥо мин минньигэстик аһаан дии хомбаарым. Нэһини кытары бииргэ Борислав Степанов Буолуоҕум бу күн тухары уоннаттан туох баарбынан күрэхтэһии хааммытын барытын эһиэхэ сырдатан иһэн диэн бэйэм өттүбүттэн эрэнэриэхпин баҕарабын. Дьэ ол курдук оттон Уйбаан Бүллүүпскэй чемпион кубога номнуо икки көрүҥүн түмүктэнэн үһүс көрүҥмүт саҕаланаары турар. Ол курдук бастакы иккис көрүҥмүт биһиэхэ бастаан хаса да уон чаастан үс төгүл үс көрүҥэ буолбута. Иккис көрүҥмүтүнэн тутум эргиир. Ол курдук 26 Боотур Сахабыт Республикатын араас муннугуттан кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар ол быыстарыгар оттон ааттаах-суоллаах уолаттар бааллар ол курдук ааттаах уоллаах уолаттары 26 уол быыһыттан кыратык сырдатан ааһыахпын баар онно бу Сахабыт сирин үс көрүҥҥэ спорт маастара Владимир Федоров Ньурба улууһуттан баар итиэннэ баар биһиэхэ Хаҕааччы бирииһин кыайыылааҕа Сдвижков Борис Амма улууһа баар биһиэхэ оттон Саха сирэ Арассыыйа аан дойду мастардыһытыгар спордун маастара Дыгынинтын тас тас көтөҕүтүгэр муҥутуур кыайыылааҕа онното билиҥҥээҥи рекордсмена Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур диэн Горнай улууһа алгыы баар биһиэхэ бары билэр уолгут Артем Варданян саамай маннатан дьон уолу хайҕаан этэлэр самый стабильный диэн ааттыылар уолуттан хайдах даҕаны балаһыанньаҕа иһин биир миэстэһэр олорор эрээри уолга кыра тиийбэт диэххэ наада. Салгыы баара биһиэхэ мин саныахпар бу Боотурдартан спортсменнартан биир хаамый Инстаграм, киинэ ол бараас ити хаартыска видео өтүгэр хаамай Бар биһиэхэ Матананов Николай, Матананов Николай ол үчүгдүк иһэр. Бар биһиэхэ Егор Филиппов, Баар биһиэхэ уонна бу Дыгын оонньуутун 2000 хүрбэһаллаах боруолу сылдьар чемпиона Леонид Филиппов, ону таһынан Друзьянов Павел, Новгородов Никита, өссө биллэр-көстөр дьоннорун бу спорт маастара спорт маастардара олус элбэхтэр, онно билигин аргуйдук сырдатан иһиэхпит. Дьэ, ол курдук мастардыыбыт саҕаланна, то мастардыыбыны бэйэм оҕото Марын Виталий Васильевтин иккиэн кэпсээппит, билигин буллаҕына Бэйэм мастардыы киһи быһыытынан соҕотоҕун эйиэхэ сырдатыам диэн эрэллээх олоробун. Онон оттон бары бииргэ көрүөххэ. Ол курдук манныгы мастардыһыытыгар бастакы курукпутугар бэрт тыҥаһанаах киһи Егор Филиппов уонна Обоев Николай киирэн эрэллэр. Егор Филиппов кыһыл муннуттан, Обоев Николай күөх муннуттан. Бэлэмнэнэллэр Кузьминский Алексей уонна Емельянов Алексей икки. Кузьминский Алексей Чурапчы, Емельянов Алексей Өлүөхмэ. Дэрэ, Егор Филиппов. Егор Филиппов ото бары билэҕит кэнники дьылларга кэнники кэмҥэ кини холор испиэһэ бастаан ыстаныы эбит буоллаҕына билигин кини испиэһэ ыстаныыр буолбатах кини хапсаайга олус бэккэ эрэлээхтик киирсэр ону таһынан мас тардыһыытыгар эмиэ бу аан дойду чемпионнарын кытары туох даҕаны ураты да оһохтук киирсэрдэх наада Егор Филиппов ото күүс уох өттүнэн олус күүскэ эппитэ кэнники дьылларга билигин Гош ыйааһына бэйэтэ тоҕоһун тоҕоһунча буолар. Онтон бу кини өттүгэр таххан олорор күөх муннуктан Николай Обоев бу уолатта кимин диир булахханан бу кини многоборьеҕа бастакы холонута буолар. Эрээри атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара уонна служба спасения Ньурбата Ньурба улууһугар үлэлиир буолар. Дьэ биһиэхэ уолаттар төтүргэттэр этэ маарын дьиҥинэн былаан быһыытынан бииртэн икки ыла бииртэхтээхпитин биһиги 12-ттэн бииргэ ыла бииртээммит номнуо эһиги бииртилэр кэмҥитигэр билигин киирсэн киирэн барыахпыт. Дьэ эрэ, ол курдук манна атахтары үөһэттэн буолар. Тоҕо этэргин манна абсолютнай первенство курдук. Абсолютнай. Ыйааһыннара холобур араа-араа буолбатах дьон киэнэ үксэ ким эрэ тоҕоһун ким эрэ бу Обоев Николай киэнэ хэттэ онтон дахха буолуохтаах. Егор Филиппов тоҕоһун чекиилэ. Онон буллаҕына атахтара барыта үөһэттэн буолар. Травма суох буолбун курдук. Ол курдук сталь бэрилиннэ хайда буол тутуста хайдах эрэ Обоев Егор Филиппов атаакалыыр. Егор Филиппов тардар уонна ахсаан биир нолга. Дьэ Егор хайдах эрэ бэйэтэ да соһуйда быһыылаах. Әле киһитэ дьигинэн кырайын хоос. Уоннаттан күрэхтэһиибит биһиэхэ икки группаннан барар А уонна Б диэн. Өскөтүнэн кыайан иһэр буллаххына А күрэх А группаҕа хаалаҕын, хоттордоххуна Б-га. Бу бөлөххө түһэҕин. Оннуттан ити Николай Обоевка секунданныыр көрөн биһин ити Ньурба биир эмиэ тарбахха баттанар мас тардыһытын мадьыныта күүстээх мадьыныта диэххэ наада билигин 90 киилэ уступайдырыта билигин буллаан 105 киилэ көспүтэ Данил Моисеев диэн Саха Республикатын спордун маастара сылдьар. Суту турар мас тардыһыктар бары бэккэ диэн билэр, бэккэ халлар. Туох даҕаны мөккүөрү таһаарбат судья Егор Ермолаев диэн. Тэрэ Егор Филиппов ахсаан биир нолга. Дьара камерабытын кырдык тэйтэн биэрэхэ дьыгылах уотар айахтарыгар киирээр гынныбыт. Ары ыраахтан. Ары ыраахтан үчүгэй баулута. Дьэ ол курдук ахсаан биир нолга Егор Филиппов туһатыгар. Телефонунан уста сылдьаллар да диэхпит эрэ диэ курдук да. А то бу тохтара дьиҥинэн камералара барыта Full HD буолуохтаан курдук эрээри манна таһаарар таһаарар көмөлөһөр туохпут өттүһү сүрбэ. Дьэ ол курдук ахсаан биир нолга Егор Филиппов туһатыгар. Маннаттан маскын өскөтүн тоҕуһун градустан таһаарар булахха хэрэтии, маскын тутан бараҥҥын ыытар булахха хэрэтии, дьөргөйдүк булахха хэрэтии, судьуйаны кытта кэпсэтиэх уохтааххын хэрэтии. Ста берилинэ уонна Егор Филиппов стойкалаан истэ. Нэрэ ол курдук раз раз кайына хитистэ Егор Филиппов Хаҥалас. Дьэ, Егор Филиппов кыайда. Салгыы билин Кузьминскай Алексей уонна Емельянов Алексей киирэллэр. Икки Алексейдер киирдилэр. Онтон бэлэмнэнэллэр Друзьянов Павел уонна Петров Дмитрий. Ити биир үчүгэй киси буолар ол дьаһаныбыт. Бу Кузьминскай Алексей оттон хаҥарды кэлэн дьарыктана сылдьар. Бу уол дьарыктаммыта сыл буола илик маска. Онтон Емельянов Алексей бу Өлүөхүмэ уола бу уол мас тардыһытынан дьарыктаммыта олус ыраатта. Оскуола эрдэҕиттэн киирсэр уол буолар эмиэ биир ураты стиллээх, ураты этэргэ философиялаах уол. Оннуттан бу илиилэригэр тугу кэтэһэ диир булаххынан бу сарыы, сарыы диэн буолар. Бу буллаҕына тирии, тирииннэн чэрикпитин харыстыыллар. Биллэн турар многоборье диэн мас тардыһыы эрэ көрүҥэ буолбатах, ол иһин булла иһин биир харыстаныахтааххын. Илиин өскөтүн барааллаҕына чэрин баран бараҥҥын хапсаҕайдыырга, оҕунан ытарга, таас көтөҕөргө олус мэһэйдэтэр уонна ыараханнаах буолар. Ол иһин уолаттар бары сарыылаах сылдьаллар. Сарыылара буллаҕына ытыстарын ааспат уһуна, онон була били маннык туох курдук лямка курдук буотах, дьэ эрэ уолаттар Көрдөххө да Кузьмицкай ыйааһын улахан курдук эрээри механик опыттаах уол билигин тугар гынара буолуо. Емельянов күөх муннуктан киирсэ олорор. Уота тэбис-тэннэр. Дьэ стойкалаан көрүөн баҕарар. Өссө туруон баҕарар бу ыйааһыннааҕы биллэр Кузьмицкий гиэнэ. Өссө туруон наада. Дьэ стойка ахсаан биир нолга. Алексей Емельянов Дэрэ, ахсаан биир нолга Икки тыһыынча сыллаах кабинынан уста сылдьаллар. Чара хаама үчүгэй шуткаҕа хаччы иһин кудута. Давай, өссө хайда шуткалары икки 2000 сылла. Дэрэ баран иһэбит билим булаттан Емельянов Алексейга секунданныыр. Пшенников Александр, Бами Өлүөхмэ уола көрдөххөттөн эрэйэ аата даҕаны олох ньууччалыы уу онтон кэпсэттэххинэ буллаҕына уу уу хакылыы кэпсэтэр отой төрүт диэн. Өлүөхмэлэри бэҕэт бэҕэт даҕаны билэҕит буолуохтаах. Эрахсаан биир нолга. Онтон быһыы-таһаа өттүнэн көрдөххүнэ, хайдах эрэ Кузьмицкай Алексей кыһыл муннуттан киирсэр уола быдан хайдах эрэ туох курдук буспут-хаппыт курдук эрээри бу уол сааһынан балыс буолуохтаах. Кузьмицкай Алексей 98 сыллаах төрүөх эбит. 98 сыллаах төрүөх уол буолар, онтон Емельянов Алексей эмиэ 98 буолуоттар үөлэннээхтэр эбит. Тэҥ сыллаахтар. Маска Федоров уонна Дьулус дииллэр. Ноговицын Владимир Федоровтан бастакынан былдьаһаллара буолуо диэн. Оттон оннук Хэлэбиэнин көрдөххүнэ, уолаттар иккиэн бэйэ-бэйэлэриттэн ыраах сылдьаллар. Владимир Федоров үөһээ сетка сылдьар. Ону тэҥэ Егор Филиппов киниэхэ эмиэ чугас баар. Онтон Дьулустаан Ноговицыҥҥа хаамай чугас Матананов Николай. Вован кимниин киирсэри диэбиттэр. Вован Вован киирсэр киһитэ Сипсэп Эрэл диэн уол. Дьэрэ Стар бэрилиннэ, ол курдук Алексей Емельянов атаакалыыр. Бу ырыга Кузьминский хадар бастык ок стойкалыан баҕарар. Дьэрэ ох вот опыттаах биллэр бисси бидде туран бар Алексей Емельянов оннаттан икки ол ахсааннан ыраскайын этистэ Алексей Емельянов. Дьэ салгыы билигин Друзьянов Павел уонна Петров Дмитрий киирсэлэрин көрүөхпүт. Ол кэннэ бэлэмнэнэллэр Сипсеп Эрэл уонна Владимир Федоров. Эдэр киирбит уолаттар да сэрэхтээхтэр. Оннук да буолла. Дьяконов кимниин киирсэрий? Дьяконов маннаттан этиэххин баарым Дьяконов билигин көрүм. Матаннанов красив как чоран диэбиттэр. Отон Николай Матаннанов бу спордунан дьарыктанан ураты бэйэтин тас дьүһүнэ бодоно олох хатыламмат буолар онон сиэттэрэн кини элбэхтэ рекламаҕа уһуллар элбэхтэ хаартыска түһэр онон булаан атын ити эппит тылгар туох даҕаны хатаан мөккүһэр кыаҕым суох. Дьяконов Вячеслав Новгородов Никиталыын киирсэр. Бу эмиэ биир үчүгэй киирсии буолар уол. Новгородов Никита эмиэ үчүгдүк мастардаһар уол. Бу уолаттарыттан хаастарынан Никита арый аҕа Вячеславтан. Аны хайдах киирсэллэрин сотору кэминэн көрүөхпүт, бастакы группут. Нөмүгүлэргэ эҕэрдэ диэтэр. Хайдах системанан киирсэлэр? Систематтан система туһунан кэпсиэххин баара манна А уонна Б бөлөххө хайыылар хотторбуттар Б-га түһэллэр, кыайбыттар А-нан бара, бара тураллар. Өскөтүнэн кыайан баран иһэр булаххаттан олох аҕыйах куругунан эрэллээхтик финал финальнай хапсыһыы киириэххин сөп. Ярослав Белилина уонна уу хада Павел Друзьянов. Ча Байбал ааспыт бу ахсынньыга буолбут дыгын анньытыгар киирсэрин көрбүккүт. Онно буллаҕына кини задняя барбыта. Эрдэ дьарык иннинэ неделя хаалбытын кытта задняя травмалаабыта уонна күрэхтэһэ сылдьан онтукатын өссө бөҕөргөтөн биэрбитэ ол иһин арый мөлтөх оҕустук кытынным диэн биһэ кэпсээбитэ. То биллэн турар задний бардаҕына киһи анардас ол күрэхтэһэргиттэн ураты хаамаргар даҕаны ыарыылаах кытаанах буолааччы. Ол иһин ону заанньабыт оһон быстыбат, уолбут былааны үчүгэйдик восстановить гыммыт буолаа блин көрдөххө. Хотя Петров Дмитрий диэн утарса сылдьар уола үчүгэй уол диигинэн. Дьэ ол курдук ахсаан биир нолга Друзьяна Байбал туһатыгар. Друзьяна Павел ыйаһына оҕоһун бес игин буолу. Онтон Петров Дмитрий кene бу уол тоҕоһунтан дахха тоҕоһун биир тоҕоһун икки. Борислав бэйэтэр силлэрэ буоллар миэстэлэһэ тэйиэбиттэр. Та дьиҥинэн баҕа санаа баҕа санаа баһаама буолла эрээриттэн кэстэн иһиэҕэ. Биһи маска баарбыт пока. Та манна бу иһин биир YouTube Нөҥүө буоламмын эһини кытары кэпсэтэ-кэпсэтэбин манна хайыаҕым кэпсиэҕим дьоҥҥо. Онно Павел Друзьянов турар стойкалар онно уксе дьэрэ. Иккин оҕо саанан кыайын иһитистэ Павел Друзьянов. Дьэрэ Чурапчы уола Чурапчыларга кыайыы аҕалла. Петров Дмитрий бу бөлөххө түстэ. Салгыы ыҥырыллар Сивцев Эрэл Уус Алдан, Федоров Владимир Ньурба. Бэлэмнэнэлэр Колесов Давид уонна Астрелин Юрий. Бэлэмнэнэллэр Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас, Юрий Острелин Хас көрүҥ баарый диэбиттэр. Ол көрүн туһунан кэпсиэхпин баарабын. Бүгүн аан бастаан хаса да уон чаастан үс төгүл үс буолбута. Онтон салгыы тутум эргиир буолбута. Билигин буллаҕына бу бүгүҥҥү күҥҥэ түмүк киирсии мас тардыһыы. Хассан буллаҕына баар биһиэхэ ох сааннан ыты, хапсаҕай, хапсаҕай, сүүрүү уонна таас. Дьэ, билигин хайдах кисэлэн көрүөхпүт оттон бу Сипсеп эрэ Лияна Ваваҥа Владимир Федоровка холоото хоотой кыра көрдөххө даҕаны ото биллэр киһи манна хараҕын кыраппакка даҕаны көрдөххө диэххэ наада. Владимир Федоров кэнники кэмҥэ мас тардыһыытыгар олус күүскэ эбэн сылдьар. Манна Данил Моисеев ити республика биир лидерэ кэстэринэн олох брошта брошта тардар диэбитэ. Онон билигин бүгүн көрүөхпүт хайдах киирсэрин. Ростав билиннэ уоннаттан улахан удар сыана барбата Владимир Федоров ахсаан биналга. Владимир Федоров ынимаппын диир араас олоруохха диэтэ. Владимир Федоров оттон ханатан этиэххин баара манна соҕотоҕун үс көрүҥҥэ Саха Республикатын спордун маастара эһэнньигитигэр. Онон оттон мас тардыһытыгар ылыан баҕалаах кырдьар уол маска даҕаны эмиэ ылара ылара буолуо дии саныыбын. Тоҕо киилэҕэ лоп-бааччы киирэн арыый ыйааһынын таһааран баран тоҕо биэстэрин түһэрэн киирсэр буллаҕына бэккэ киирсэрэ буолуо. Иннокентий Миронов ханна баара диэн. Дьэ Иннокентий Миронов бу аҕыйах кэмҥэ уксе Сивцев эрэл тугу эрэ үчүгэй хамсанан оҥоро эрэ Владимир Федоров икки нол ахсаанын кыайда. Иннокентий Иннокентий Миронов биир кэмҥэ кэлэн адьас бэйэтин мөссүөнүн дьон хараҕар сүрэҕэр хаалларбыта. Бу уол былаана билигин аттан бэйэтэ структураҕа үлэлиир. Оннуттан ол үлэтинэн сылдьар. Дьэрэ, билин кириллэр Колесов Давид уонна Астрелин Юрий, бэлэмнэнэллэр Сдвижков Борис уонна Андросов Станислав. Дьэрэ дьэ, Сдвижков Борис уонна Андросов Станислав эмиэ биир үчүгэй киирсии буолар буолуо. Колесов Давид уонна Юрий Стрелин, Юрий Стрелин регламент тутуспакка хайаата, манна буллаҕына бэхайаата даҕаны шортиктаах артахыахтааххын, ыстаанын суох буолуохтаах. Онтон кыһыл муннуктан Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спордун маастара Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас. Иннокентий Миронов Кэбээйи Сангаарыгар баар диэн Светлана Жиркова биһиэхэ уонна тиэрдэн истэ. Онон олох билэллэр эбит наада дьэ. Көрөн биһин это Давыд Колесов уонна Юрий Стрелин. Тахан киирсэн эрэллэр. Бу уоттарата яһаннара Юрий Стрелин генарий элбэх уолу Давыд наар хаттон хаттон чуолааччы. Быйыл арый хаппыт курдук. Хайдах киирсэлэрин көрүөхпүт. Давыд оттон көрсүтүн күүскэ банкалаппыт эбит үчүгэй восстановление кэнтэ кэлэһин дьэр. Растар бэлэлинэ Ага, ахсаан биир нога Давид, Давид Колесов. Мяхала суола кайда. Давид Колесов туһунан кэпсиир булаха бу уол киисибитэ. Балайда балайда бириэмэ ааста. Мин мен хаһан эрэ бэйэм отборочтанга кыттар кыттарым хаҕана онно баарыта мен 2016-га кыттыбытым буолаа бүтэһигин. Онно намна опыттаах опыттаах утарсааччыны утарсыыны оҥорор этэ уолаттарга. Билигин аты кыратык хүтэн хүтэн баран бу эмиэ көстөн аҕай эрэр. Мэхэнэхпэр бу республика чемпионатыгар хэттон килэҕэлэ кэлэн кыттара буола саҕа многоборьетыгар. Ярослав Белилинэ уксе да бу олох хапсаҕай маастара стойкаларын кыраат мастер дэһитигэр дето многоборье көрүҥэ манын үчүгэй бу хапсаҕай маастара кэлэн мастер дэһитигэр стойкалыы сылдьар. Дьэ интэриэһинэй. Салгыы Кирилл Злишко Борис Аммадуха уонна Андросов Станислав Чурапчы, Меланеллер Калакара Прокопий Нюрба уонна Елисеев Айсен Чурапча. Дьэрэмэһэннэхпэр бу үчүгэй киси буолар буолуо. Сдвижков Дьэрэ Борислав Козлов Алексей Многовырлан бүппүтэ дуо диэн миэхэ манна ыйытык кэллэ маннаттан Алексей Козлов аттыбар баар манна хаамытлыыр дьэ кини булаан Егор Филипповка секундаанныыр Многовырлан бүттэ диир кыаҕым суох кини буллаҕына билигин оттон икки сыл ынньанан баран дьарыктана сылдьар Алексей Козлов оттон форматыгар киирдэрэ любой хайдах баҕар күрэхтэһиигэ кэлэн кыттар кыахтаах. Олус механыахпа Сахабыт Республикатын биир хаамай формуларыгар түгэнник киирэр фанат уонна духтаах мадьыныттан биирдэстэрэ буолар. Дьэрэ уоттар киирдилэр, ол курдук Борис Движков мас тардыһыытыгар бэйэтин аатын элбэхтэ ааттаппыт уол буолар уонна оттон эдэр кэскиллээх Андросов Станислав. Бу уоттарыттан иккиэн спецтэрэ мас буолар. Онон билигин хайдах киисэлэрин көрүөхпүт. Андросов Стас оҕоһун киилэ алды киисэр. Борислав бары балар бары киирэллэр да хасын аха балар бары киирэллэр хасын манна көтөөһүн дьон ох бары киирэллэр Эрэ уолаттар киисэнэлэр бу Борис Дюшков ыйааһына кыракый Стас Андросов быйыл олох олох кэһэппит олох обурус тэппит ыйааһына дэлби таххыбыт онно күүс оҕо өттүнэн күүскэ биллибитэ биллэр. Модуҥҥа пенсия аайы схватка киэһэлэрэ буолаллар ол онно бэйэтин үчүгдүк көрдөрөр наар. Улахан уолаттарга киирсэр эрээри оксе Аксаан биир нога Андросов Станислав дьэ уолаттары кытары тэбис-тэҥҥэ күүрсэ олоробун. Ким күүрэрин курдук эмиэ тэбис-тэҥҥэ күүрсэ олоробун. Калакаровы көрүөххэ дииллэр. Петр Давыдов киирсэ илик. Алексей Иванов эмиэттэн билигин үлэҕэ умсугуйа сылдьар. Сотору кэминэн оттон механикпар уолаттара бараларын көрүөхпүт. Уолаттар бары кэлиэхтэрэ. Маска киирсэ иликтэр, билигин салҕыы ыҥырыллыахтара Калакаров Прокопий Ньурба уонна Елисеев Айсен Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Ноев Дмитрий Чурапчы уонна Гоголев Сергей Нам улууһа. Элэ ахсаан биир нолга Андросов Станислав туһатыгар. Дәрәҗә Василий Муксунов Борислав эҕэрдэ ийэтэ бу 6 65 киилэҕэ республикабыт биир лидерэ эһэниитигэр хуруйар. Артем кимниин киирдэ ийэттэн? Артем Варданян, Леонид Филипповтан киселлэр. Ярослав Беринах, о, Борис Движков атаакалыан баҕарар, эрэ-эрэттэн ыйааһын. Мин ханыхпар манна ыйааһын элбэҕи баһаарда, уонча киилэ разницалаахтар. Станислав Андросов 2-0 ахсаанынан ыраас кыайыыны ситистэ. Окутугута салҕыы айаннаан иһэбит. Кириллер Калакара Прокопий Нюрба, Елисея Байсен Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Ноев Дмитрий Гоголев Сергей. Дьэрэ 13 пара уопсайынан киирсэ сылдьар эһэнньигитигэр Обоев Николай киирсибитэ, Обоев Николай Егор Филипповка сабыраптарбыта. Дьэрэ Калакаров Прокопий уонна Елисеев Асен. Елисеев Асеньин Чурапчы Чөкөх муҥтан киирсэ таххыбыт ол 2001 сыллаах төрүөх уол буолар. 19-таах. Калакара Прокопьевин маннаттан һылын биһиэхэ хоруйбатах кистээбит. Онон бу уол арый хаастаах буолуохтаах. Биһи хаастыы буолуохтаах. Мас тардыһыы мас рестлинг быраабылатынан барар эрээри манна атахтара үөһэттэн. Атахтара тоҕо үөһэттэн диир буллаххына манна киирсэр уолаттара ыйааһыннар аатын буолар ким эрэ 100 киилэлээх, ким эрэ 70 киилэлээх онно өскөтүн атахха тыллара буоллаҕына киһи задняя быстыан сөп, киһи ол быраастара травма ылыан сөп, ол иһин була ол травманы ылбат туһуттан биһиэхэ атахтара үөһэттэн барар. Дьэ эрэ уолаттар Растар бэрилиннэ уонна Алексей Васильевич атаакалыыр. Эрэллээхтик ылан олорор, олох лаппа ылан олорор. Онно билин тарбаҕар үлэлиэн наада дьэрэ. Стойкалыан баҕарар, стойкалыан баҕарар. Калакаров тутар эбит дьэ, Ньурба уола. Тутта эрээри ахчайда билин арааһы ыытара буола. Ортотугар киирэн мата, ок, сядьар ахсаан биир нолга. Леонид жеребий хатамматах диэбиттэр. Оттон мээних бар, жеребий обургу бэйэтэ билэринэн оҥорор. Мас маспыт балаһыанньата быраабылата барара диэн А уонна Б бөлөҕүнэн хотторбуттар бу бөлөххө мусталлар, кыайбыттар А бөлөҕүнэн айаннаан иһэллэр. Дьэ билигин оттон кытаанах киисэлэри көрүөхпүт ол курдук Артем Варданян уонна Леонид Филиппов киисэлэрин көрүөхпүт. Ону таһынан тэҥ соҕус кииси Дьяконов Вячеслав Намулов уонна Новгородов Никита буолара буолуо. Дэрэ ахсаан биир нолга Елисей Васильевич туһатыгар короче ыыттаҕына дьиҥинэ инньэ сразу тутатына бастаан хэрэтэр, онтон хэрэтии биэрэр. Дмитрий Сабын эһэниитэр чемпион мира Ахсаан 2-0-га. Елисей Елисей Бассен 2-0 саанан кыайда уонна таһалгы айынан эһэбит билигин биһиэхэ киирдилэр. Ноев Дмитрий уонна Гоголев Сергей. Бу мийтэн хаос киирсии буолара була дии саныыбын. Онтон бэлэмнэниэхтэрэ Давыдов Петр уонна Матаннанап Николай. Тутумҥа ыстаныыга ким бастакы, иккис, үһүс буоллун диэн манна эмиэ ыйыппыттар. Оттон бачча кыракый туох кэмигэр эппиэттээн биһиэхэ хомуйарын үс төгүл үскэ биһиэхэ үһүс миэстэ буолбута. Матаннанов Николай иккис миэстэҕэ Обоев Николай уонна муҥутуур кыайыылааҕынан үс төгүл үскэ Егор Филиппов. Тутум эргииригэр үһүс миэстэ буолбута Леонид Филиппов, иккис иккис миэстэ буолбута Новгородов Никита уонна муҥутуур кыайыылааҕынан Дьяконов Вячеслав. Дьэрэ, ахсаан биир нолга. Ноев Дмитрий. Ноев Дмитрий это бу чурапчы уола бэйэтэ испиэһэ мас буолар. Бу уота мас тардыһыгынан күүскэ дьарыктанар. Ону бэйэтэ ураты стиллээх, ураты тыыннаах киисээччи уол буолар. Бу улатан мин мас тардыһыы түһүлгэтигэр хайдах эрэ көрбөтөх ырааппыт курдук санаабар многоборьеҕа улаханнык көспүт быһыылаах. Эрээр дьиҥинэн хаалыырыгар мас этэ. Дьэ ахсаан биир нолга. Ити көрдөххүнэ бу Сергей Сергей быдан улахан курдук, уһун. Мас тардыһыытыгар то оруос олус элбэҕи билэр. Маннаттан өскөтүнэн күүскүнэн кэйбэ улахана оруоһун өҥөтүнэн напор олохтуоххун сөп. Дьэрэ бу Сергей Гоголев бу ырыаҕа атаакалаата, оннаттан ахсаан биир бииргэ. Дьэрэ бастакы бастакы маннык киирсии буолла. Бастакы тэҥ ахсааны биһиги көрдүбүт. Хэрэби быраҕабыт. Нэрэ күөххэ. Хэрэбэй күөххэ барда. Ол аата Сергей Гоголев маһы таптаабыт иһиттэн ылар. Иһиттэн эбэтэр таһыттан. Үксэ оттон мас тардыһыы остуоруйатыгар Иһин биириттэн киһи икки күҥҥэ арахсар аан бастаан Хэрэбэй эйиэхэ түбэһэр булаана кыайбыт сиргин ылаллар дьон үксэ оннук ылар онтон маннык дьоннор эмиэ бааллар холобура булаана хотторбут захваттарын ылаллар хоруйан бу хотторбуппун ылыам онно билигин эйиин ыламмын дьэ кыайыам диэннэр оччоҕуна биирдэ эйиин кыайбыт курдук хананыам диэн ханыыллар ол курдук олор ахсааннарыгар мин эмиэ киисээччим хотторбут хотторбут захвакыттан ылаан Дьэрэ киохталар Онно Дмитрий манна бэйэтин быраабатын хайыһатаата. Это эмиэ да көрдөххүнэ уолаттар быһыылара таһаалара иэн биир оҕус. Дьэрэ Ярослав бэрилиннэ, ол курдук Оксия Ноев Дмитрий турар уонна 2-1 ахсаанынан кыайын иһитистэ Ноев Дмитрий Чурапчы. Салгыы ыҥырылаллар Давыдов Петр Ньурба Матанаев Николай Таатта. Бэлэмнэнэллэр Дьулустан Ноговицын Максимов Архан. Хассын, хассын бүгүн хассын олох эһиини кытары тэҥҥэ баарбын. Хассын өссө бэйэм камерабын аҕалыым, сирэйбин көрдөрүөм диэбит курдук ырбанны ырбанныыбыт бары бииргэ. Хассын ата түөрт көрүнээхпит ол курдук ыстаны ыстаны диибин ол курдук сүүрүү, оҕунан ытыы, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ буолуоҕа. Дьэрэ Николай Матаннаанап таҕыста уонна эдэр кэскиллээх Давыдов Петр Ньурба улууһа. Николай Матаннанов мин ханыахпар 80 киилэлээх уолаттарга Саха Республикатыгар биир хаамай кытаанах уол буолар. Бэйэм эппинэн хааммынан күүскэ чувствуйдан турабын Матаннанов Коляны Модуҥҥа дьарыккэнтэн наар киирсэн көрөбүт онно уолбут олох олус кытаанах тимир курдук олох. Олох эбиллибэтэххин диэн диэн сөкөратык манна киһини кыһытых пайдах хаартылаан ылааччы. Оттон эмиэ даҕаны психологическай атаакан тукан эйиэхэ мотивация болар. Дьэ, биир нолга Николай Матаннанов туһатыгар. Николай Матаннанов оттон икки көрүҥ кэнниттэн үһүс миэстэҕэ иһэр уопсай 11 кэй очколаах, 11 очколаах уолаттар биһиэхэ төрдүөлэр. Ол курдук Матаннанов Николай, Артем Варданян, Гоголев Сергей уонна Егор Филиппов төрдүөн 11 очколаах иһэллэр. Ол аата үһүөн үһүс миэстэҕэ иһэллэр диэбит курдук. Иккис миэстэҕэ Леонид Филиппов 9 кыайыы очколаах уонна Дьяконов Вячеслав 6 кыайыы очколаах. Кимиэх Андриаҥҥа тахха илик пока. Дэрэ Дьулустаан Ноговицын эһинигитигэр кэлэн таххан эрэр. Дьулустаан Ноговицын уонна Максимов Архан киирсэр. Билин ол кэнниттэн Дьяконов Вячеслав уонна Новгородов Никита биир центральный киирсии. Онно ол кэнниттэн Артем Варданян уонна Леонид Филиппов киирсилэрин көрүөхпүт. Дьарата Дьулустаан Ноговицын уонна Максимов Архан Таатта уола Тахан хайдах утасы оҥорорун көрүөхпүт. Дьулус Ноговицын республика икки төгүллээх чемпиона, Россия уонна аан дойду чемпиона. Олох маска кини туһунан кэпсиир пулаха киһи тохтообото буолуо маска Этэргэ ылата Саха Республикатын, Россия уонна аан дойду спордун маастара Таас Боотур диэн атын бары бэккэ диэн билэҕит уолаттара саха саха дьоно бары таптаан Таас Боотур диэн аатыллар кини тааска табар буллаҕына кэнниттэн тааһа көстүбэт олордоҕуна таах олорор курдук буолар кэнниттэн көрдөххө А Б бөлөҕүнэн киирсэбит Учушиловката оһуох Дьэ Максимов Архан хайдах эрэ кыратык мичээрдээн ылар. Мин биир өйдүүр бу олус күүстээх утарсыыны. Оҥоро сылдьарын. Старт бэрилиннэ. Оксе, ол курдук это Максимов Арханын ол курдук мишәрдээн биир маһын ылла. Нэрэ Дьулус хайдах эрэ сайын бахан дьэн буолах. Хэрибейге барда. Онно хэрибей күөххэ. Дьэрэ Максимов Архан билигин тугу гынан бистэн пахайла. Дьон хэрги бэйэтин олох соһутар диэххэ наада. Уолу оҕустара ньиин эрэ, уол хайдах эрэ настройкатын күүһүрдэн эрэр диэххэ наада. Дьэ билигин көрөбүт ахсаан бии бииргэ. Дьулус Ноговицын мас биэрбэтэх ыраатты буолуо. Аны бу оҕо киилэҕэ республиканы ыларыгар кини мас биэрбэт этэ, барыларын икки нолоссаанын кыайар, аан дойдуга даҕаны кыайарыгар оннук этэ. Онно билигин кини бу Максимов Архан биир маһы ылла. Дэрэ табаарыстар. Таатталар, таатталар онон күүстээх уларсыын оҥоро сылдьаат, аан дойду чемпионугар. Стар бэрилинэ, ага, Дьулустаан Ноговицын настойкалаата. Дьулустаан Ноговицын Максимов Архан диэн Таатта уолун кытары кииристэ уонна оттон икки нолосаана икки биир асаана бырастыгынан кыайылаана таҕыста. Дьэрэ салгыы киирсэллэр Дьяконов Вячеслав Намулуһа уонна Новгородов Никита Усалдан, бэлэмнэнэллэр Варданян Артем Намулуһа уонна Леонид Филиппов Абма. Ол кэнниттэн Подецкий Петр уонна Семенов Айсен. Икки хоту уолаттара ол кэнниттэн түмүктүүллэр эбит бастыгар киирбитин. Максимов мин билэрбинэн улахан хитиһиитэ суох мастардыһытыгар Дьэ, билигин буларбыттан икки эдэр уолаттар киирдилэр. Новгородов Никита уонна Дьяконов Вячеслав. Дьяконов Вячеслав икки көрүн түмүгүнэн алта кыайыы уопсай кыайыы очколаах бастакы миэстэҕэ иһэр. Онтон Новгородов Никита 16 кыайыы очколаах сэттис миэстэҕэ иһэр. Новгородов Никитаттан икки тыһыынча сүүрбэ бу ахсынньы буолбутугар ньутугар кыттыыны ылбыта. Эдэр 2 тыһыынча сыллаах буолбулар. Онтон Дьяконов Вячеслава 2001. Онон үөрэннээхтэр уолаттар Билин хайдах киһилэрин көрүөхпүт. Санатабын, бу Дьяконов Вячеслав диэн Николай Дьяконов төрөппүт уола буолар. Дьэ оннаттан күөх муннуктан киниэхэ утарсыыны оҥорор Уус Алдантан Новгородов Никита уонна уолу таптаан Геракл диэн ааттыыллар. Мин хойукааҥҥы Геракл диэн аата дьаһаныыр этим. Олох кэнники бастакы күрэхтэһиилэр кыттарыгар биирдэ көрбүтүм Новгородов Никита диэн уруулаһа дьарытын. Хайда бу атын сыыһа ааты хоһуйбуттар диэн мин бараммын баайса сатаабытым. Ярослав Белина, о, кусяха да Дьяконов Вячеслав атаакалыыр. Новгородов Никита тутар. Дьара, ахсаан биир нолга, Дьяконов Вячеслав. Дьарытын онно Дьяконов Вячеславка секундаанын тураллар дыгыны ис-иһиттэн үчүйдүк билбит уолаттар, убайдар Юрий Эверстов уонна Николай Дьяконов бэйэтэ-бэйэтинэн. Онтон Новгородов Никитаҕа Гераклга секундаанан турар Егор Атласов бу эмиэ саҥа тахсан эрэр 75 киилэҕэ, 70 киилэҕэ Саха Республикатын биир күүстээх мадьыната билигин аатын сүгэн сылдьар. Онно билигин республикаҕа бэлэмнэнэ сылдьар буолта. Дьэ, ахсаан биир нолга. Билигин хабаатын күөх талар. Маарынтан иһиттэн маһа иһиттэн ылар киһи эбэһээт бастакы тутуохтаах кини тутан бараммын бэлэммин диэтэҕинэ биирдэ таһыттан ылар киһи ылыахтаах. Нэрэ Никита Елка кыйыхха наада дииллэр. Нэлэ ол курдук ахсаан биир нолга Дьяконов Вячеслав туотугар. Бу Дьяконов Славаны олоҥхо ыһыаҕар көрбүтүм аан бастаан. Онно оҕолорго ыла эмиэ саха многоверта Үрүҥ Уолан диэн буолбута. Онно кини муҥутуур кыайар Үрүҥ Уолан аат хаһаайынын сүкпүтэ. Дьэрэ бэрилинэ, ол курдук Новгородов Никита турда стойкалыыр. Аха, дьэрэ ахсаан бии бииргэ. Дьэрэтэн интригалаах булуохтаах маннык киси. Маарын Никита хайдах эрэ старка хойутаан хаалбыта. Захват. Захваппыт биһиэхэ Дьяконов Слава туһатыгар буолла. Ахсаан биир-бииргэ дьэрэ табаарыстар бу билигин көрөбүт хайда киисилэрин. Тыҥааһыннаах киисии күрэхтэһиинэ хаала манныкка биллэр тэҥ киисиигэ ким кыайыыга дьулуурдаах манна көстүөҕэ. Билигин Славан ылан, ылан биһэр түгэнигэр кини балаһыанньатын үчүгэйдик өссө тупсаран биэрэр. Хаанатабын кини уопсайа алта кыайыы очколаах, кини кэнниттэн кэннитигэр иһэр Леонид Филиппов 9 кыайыы очколаах уонна үһүс миэстэҕэ түөрт киһи. Тутатына хубуруччу түөрт киһи. Матананов Николай, Артем Варданян, Гоголев Сергей уонна Егор Филиппов. Нэрэтэн оҕустар эбит аһа. Мин көрдөххө, маарын ото кыра куруугу көрөөт, эргиири көрөөт даҕаны эппитим, балары бэлиэтээн көрбүтүм бу тэҥ оҕус киирсии буолар буолуо диэн тыҥааһыннаах киирсии. Дьэ эрэ, уоттар олорор гыннылар. Маны талар кыыл муннуктан Вячеслав Дьяконов, Нам. Дьэ уоттар олордулар, ол курдук ахсааммыт биир бииргэ. Таманна Егор Ермолаев курдук үчүгэйдик куттуур киһи аҕыйах буолуохтаах. Мас тэҥҥэ түстэрэ бу буолбутуттан Россия таһымнаах күрэхтэһиилэрэ баран ыытар аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэрэ эмиэ ыытар ол буолар. Масардыыбыт старший судьята. Дьэрэ, билигин былаанаттан захват биһиэхэ Слава Дьяконов туһатыгар этэ, кини уллаҕына таһаттан ылабын диэтэ. Таһаттан маарын кыайбыта бастакы киирсиигэ. Онно то билигин көрөбүт, Чарахсаан биир-бииргэ. Манныкка хайдах буолар эбитий? Дьэ, бэрилинэ ол курдук Дьяконов бастакы атаакалыыр. Оккуллуон баҕарар, оккуон баҕарар, оккуон баҕарар! Оксе! Дьэ, 2-1 ахсаанан кыайыыны итистэ Вячеслав Дьяконов. Дьэ, күүскэ тардан баран, напордаан баран, дэлби окко мистэ. Ол эҕэрдээн биһиэхэ ону таһалгы айаннаата. Дьэ, Россия биир центральный киси Артем Вардаян Намулуха уонна Леонид Филиппов Амма бэлэмнээхтэрэ Прудецкий Петр уонна Айсен Сибинэп икки хоту уолаттара. Дьэ, тыгын анньытын өскөтүн көрбүт булаххатата Леонид Филиппов хайдах мастардыспытын билэр буолуохтааххыт бу бэккэ эппит кэнники кэмигэр аны Марин Виталий эппитин курдук хайдар бу физиката уонна яһана биллибит быһалаах ыстаныытыгар онтуката хубут диэбитэ. Онон билигин көрүөхпүт хайдах буолбутун. Дыгын ютугар Леня ыйааһына хэттон хэттэтэ билигин кэлин успейдаан кэсиппэтэхпит хас эбитэ буоллар Артем эмиэ оҕо хонча оҕо хонча буолуохтаах. Уолаттар ыйааһын өттүнэн үс-түөрт киилэрэ уратылаахтара буолуо. Бэлэмнэнэллэр бүтэһик паараҕа бастакы курукка Петр Курдецкий Верхоянскай Айсен Семенов Өлөнү Дэрэ уолаттар киирэн эрэллэр. Артем Варданян уонна Леонид Филиппов. Дьэ ол курдугутан Леонид Филиппов маһа иһиттэн ылла. Дьэ Артем хайдар үөһэттэн олорор отой стойкаларга бэлэм олорор. Артем Вардаянтан мас диэн олох бэйэтэ хаамай сөбүлээн дьэтинэ дьаҕатата хойукааҥҥы кэмҥэ дылы мастер лидер спорт маастара буолар. Стаб бэрилинэ хата Артем Вардаян стойкалыан баҕарар Ленка тутар. Дьэрэ да, хайда буолу күүстээх утарсыын оҥоро дьэрдиэххэ наада. Леонид Филиппов бэйэтэ така, о, ксе, он сам биир нолга, Леонид Филиппов бэһэнньик диэр. Дьэрэ, бу олох кэнники бириэмэҕэ мас тардыһыытын олус күүскэ эппит. Киһи көрөн, сөҕөр, киһи көрөн хараҕа таптыыр. Дьэрэ, манна кытаанах киисини олохтооллор. Онно ахсаан биир нолга Леонид Филиппов туһатыгар. Дьэрэ доҕоттоор, хайдах киирсии боларын билин көрүөхпүт. Леонид Филиппов бу быйыл ити эппитим курдук ахсынньыга буолбут дыгын мас тардыһыытыгар бэйэтин үчүгэйбин диэн көрдөрбүтэ билигин онтукатын бигэргэтэн дакаастыы сылдьар диэххэ наада. Дэрэ, нам кыайар, Амма кыайар дииллэр. Манна тон өскөтүн бааргы буола манна уксуоххутун сөп диэбит курдук. Өскөтүн дьон баар буолларын иктэн аҕарыам этэ. Нэрэ Ленка кытаат дииллэр. Тата Леонид Филиппов Осенан бу күрэхтэһиигэ кэлэн уота-күөһэ алдьархайын умайар. Киһи кэлэн кэпсиэн даҕаны аһаллар киһитэ буолар, хараҕар барыта уота күөдьүйэ сылдьар. Оннуттан иккиэн даҕаны күүстээх олус диэн характырдаах уолаттар бу. Эрэ Айсен Николаев кытаат Леня диэбиттэ. Эрэ ахсааммыт 1-0. Леонид Филиппов туһатыгар. Санатабын уолаттар ыйааһыннара тэҥ оҕус. Леонид, Леонид бэккэ эппитэ. Леонид бу мас тардыһыыны ымпыгын-чымпыгын үөрэтэргэ киһиэхэ бириэмэ наада. Күрэхтэһиилэр наадалар. Онон Леонид түргэн соҕустук эппит буолан. Эрээри уолу быһаҕан баппыт билигин просто чуумпуран тураммыт көрүөххэйин хайдах киирсилэрин. Дэрэ Артем Мардинян уонна Леонид Филиппов утарсыыларын көрөҕүт эһэ. Уолаттар дьөргэйдэһэллэр. Напордаатылар. Сталь бэрилиннэ. Ол курдук Артем Варднян туран эрэр. Дэрэ ахсаан би бигэ. Дэрэ Эребей бара. Эребей ырахтыбыт. Эребей кыһылга. Артем Варднян талар чиэскэ тигистэ. Дьэ ол курдук саамыт бии бииргэ булла биһиэхэ бастакы маһы Леонид Филиппов кыайбыта иккис маһы билигин Артем Вардинян тэннээтэ уонна билигин быһаарылаах тыҥааһыннаах үһүс киирсинэн долгуйан кэтэһэбит оннуттан кыратык санаа да курдук буолла манна комментарийга суруйан иһин ким диккигэ дьаргытын Артем дикки дуу Леонид дикки дуу Көрдөх уоргунан көрдөххөттөн Леня иккилэр элбэхтэр оннооҕор ити төһө да хымыйастарын суолбутун иһин илдэ хаммыт кытары Леня икки диэн көрдүк көрөн аастыбыт. Онтон Артем Вадинян мастер спорт маастара кини мастер-дэһини ымпыгын-чымпыгын олус үчүгэйдик билэр онотон көлөһөнүн элбэхтэ тоҕон элбэх күрэхтэһиини ааспыт уол буолар бу. Онното биллэн турар сүрүннүүр оскуолата. Онтон Леня мастер-дэһитигэр кэнники кэлэн дьарыктанан олус күүскэ эппиттиэххэ наада. Ахсаан бииргэ үһүс киирсии Маһа Солтан Артем Варданян талла. Дэрэ. Ахсаан биир бииргэ. Маннатан бу триумф уу чумпу буолла ким даҕаны хаҥарбат спортсмен кыттааччылар да хаҥарбаттар представителлэр да хаҥарбаттар ким даҕаны чуумпуран бара кэтэһэн олороллор да хайдах буолар эбитий диэн Ким да тыыммат, барыта уу чумпу. Дэрээхсаан би-бииргэ. Ярослав бэрилинэ ол курдук оо көлүөнэ хоон баҕарар стойкалы Артем стойкалаата буолаа дьэрэ дьэрэ икки биир асаана кыйын этистэ Артем Вардынян онон Леонид Филиппов олус күүскэ Утасыына оҥордо диэххэ наада. Уола эҕэрдэлээ миэхэ. Артем, Артем соһуйбут дии. Айка-айка диир ол. Дьэ, маныгы группут, маныгы гибит түмүктүүр кииситэ. Бурдецкий Петр уонна Семенов Айсен. Манна икки хоту уолаттара Верхоян уонна Өлөөн улууһа. Үөһээ Дьааны уонна Өлөөн улууһа киисэнэрэлэр. Анан Андреан билэр. Дэрэ, Айсен Семенов эмиэттэн киһи киһи хараҕын хатыыр бу дыгын анньытыгар кыттыаҕыттан дьон кинини дэлби хэбили көрбүтэ. Уол мичээрэ, бастаан мичээрэ киирэр, онтон биирдэ киһи сирэйин көрөҕүн диэбит курдук. Алыс диэн элэккэй уол. Билин хайдах киирсэлэрин көрүөхпүт. Топрудецкий Петрун хотугу многоволетын спордун маастара буолар. Асен Семенов 75 килоалы 2019 сыллаах республика чемпиона. Мастер ДТР спорт мастера. Оннотон стойка приемын эйэх көдөрдө. Дьэ, Айсен Семенов манна Томас сырдыытыгар спорт маастардара бу маннык көрдөххүнэ иһин элбэхтэр эбит. Онно үксэ бары маска сибээстээх уолаттар буолаллар. Айсен Семеновка секунданныр Власар Габышев Нам улууһа Фридецкий Петр Мулана бу хаҥарды хотугу многоуриаттан саха многоуриатыгар кэлэн бэйэтин күүһүн көрөр, бэйэтин сыаналыыр, ханна туохпун эбиэхпин нааданы диэн толкуйду дьарбуохтаах. Дьэрэ хайдах буоларын билин көрүөхпүт. Ахсаан биир нолга Семенов Айсен туһатыгар. Старт бэрилиннэ Айсен Семенов саайда уоннаттан киһитин диэки мичээрдээн көрдө. Икки нол сааны раз кэннитистэ Айсен Семенов. Өлөн. Дьэ билин иккис куруппутугар тиийбит. Иккис куруппут обо турар кэмигэр бу мин саҥардыы YouTube холбоотум Артем хаһа сиэһэри диэбиттэр да. Артем хаһа сиэһэри мин саҥардыы холбоотум диэбит. Артем Бардынян Матананов Николай Гоголев Сергей уонна Егор Филиппов бу төрдүөн. Онон бу төрдүөн 11 школаахтар, оннотон бу бу төрдүөн үһүс миэстэҕэ иһэллэр. Онон очколар отрывтара кыракый Леонид Филиппов киэнэ 9 кэй очколаах, оннотон Яконов Вячеслав 6 кэй очколаах. Онон уота чугас сылдьаллар. Билигин иккис куруппутугар Б бөлөхтөн хаҕалыыбыт. Оата Б бөлөхтөн хотторбут уоттар. Билигин протокол аҕаллар эрэ Биһи хаҕалыахпыт. Кыратык тохтуу түһүөххэйин. Унтуу кэтэн кэлиэм. Дьэ кыратык бырастыы гынан ол курдук отон триумфпут арый өрүүн эбит олордоххуна чего да кэпсии олордоххо ол иһин бараммыт кыратык сылыйан уч плясыгынан кэллибит. Туалекка барда да. Оо, ама унтуубун кэтэн кэллим, товарыстар. Унтуубун. Дьэ, ол курдук оттон эһэнньиктэр Обоев Николай уонна Кузьмицкий Алексей киисилэрэ. Буотарар Обоев Николай мас тардыһыы отой буолбатах. Оксе, оннотон сүбайдык ахсаан биир нолга Кузьмицкий Алексей туатыгар буолла. Николай Обоев үс төгүл үс көрүҥэр биһиэхэ иккис миэстэ буолбута. Егор Филиппов кэнниттэн атах ойуутугар спорт маастара Ньурба уола, күөх ньурбаччата. Хайа онтубун кэттим да диэбиттэр. Аа, онтубун кэтэн кэллим, бачча тымныы эбит. Дьэ манна көрдөххүнэ, комментарий көрдөххө киһи арыт олох дэлби били сүнньүн эрэ быһаарыныан баҕарар олох киһи аа дьэ хайдах маннык диэн хоруйуохха биэр дьэ ханаалык элэ бу табахтыы батаҕастайын диэн кэбис хайдах инник киһи өйүгэр киирэрэ буолар хомойуох иһин айын эйиэхэ хомойуох иһин табах диэни тардыбат киһибин Дьэ саммыт санатабын биир нолга Кузьминский Алексей туһатыгар Николай Обоев Тоҕусынан бу күрэхтэһиигэ Ньурбалар элбээбиттэр эбит диэххэ наада. Ньурбаттан олох биир сыала делегация курдук биир халыҥ хамаанданан кэлэннэн киирсэ сылдьаллар. Ол курдук ото Прудецкий, Бырастыгына Калакаров, бу Обоев, Давыдов уонна Федоров түөрт киһи кэлэн кытта сылдьар. Дэрэ, ахсаан биир нолга Кузьминскай Алексей туһатыгар. Сталь бэрилинэ, ол курдук Николай Обоев атаакалыан баҕарар. Дьэрэ, блин, Николай Обоев тугар гынан мистэҕинэ дьэ бэйэтигэр даҕаны улахан кыайыы оҥорор тоҕо дириҥ кини эппитин курдук атах ньутуур спорт маастара буолар. Кузьминскай Алексей булаан саҥардыы сүрэхтэнэ сылдьар кэлэн многоборье күрэхтэһиилэригэр дьарыктаммыта сыл буола илик. Онон эмиэ уолаттарга икки эппиэтинэстээх түгэн. Дьэрэ, тутуу буолла. Кузьминскай атаакалыыр түһэр түһэр маннаттан о тарбаҕа барда тарбаҕа барда тарба Кузьминскай атаакалаата онно иккин ол ахсаанынан кыайан иһитистэ Алексей Кузьминскай Чурапчы улуһа. Ото уол эҕэрдэлээн биһиэххин бу уолаттан эппитим курдук саҥардыы сүрэхтэнэ сылдьар. Дьэ, уолаттар долгуйаллар, илиилэрин ханна уураллара диэн кыратык буккуллан ылаллар. Дьэ, билигин салгыы киирэллэр. Дмитрий Петров уонна Эрэл Сипсэп. Дьэ, Петров Дмитрий Бүлүү улууһа уонна Эрэл Сипсэп Уус Алдан. Петров Дмитрий кыһыммыттан киирсэр уолаттан маарын эппитим курдук бу чемпион кубогар киирсэ сылдьар уолаттартан эмиэ улахан уолаттарга киирсэр тоҕонтон даха киллээх уол буолар уонна да кинини кытары утарсар уостан бу эрэлгэ эребийэ атаммата диэххэ наада бастаан Владимир Федоровтын киирсибитэ эмиэ тоҕоһун тоҕоһун киллээх уолу кытары билин эмиэ тоҕоһун киирэттэн айаһана түспэккэ Петров Дмитрийди тахсан эрэр. Эрэл Сипсип бу уола бэккэ сүүрэр Оннуттан ону таһынан дьиҥинэн тутум эргииргэ маарыҥ хомойуох иһин 30 сүкү сүрбэҕэ сүкүннэ хаалбытын кытта биэһин оҥорон баран охтон хаалбыта. Аны билин көрүөхпүт. Дьэ Ростав билиннэ Петров Дмитрий стойкалыан баҕарар хада эрэл олох үчүгэй убайдык оххон үчүгэй убайдык оҕуста бу көмүскэннэ уоннаттан ыйааһын аата ыйааһын маннаттан улахан ыйааһыннаах киһини оххорго ыйааһын эмиэ олус наада буолар уоннаттан биллэн турар рос роспут биһиэхэ тиийбэт буолан баҕар арыый уһуммут эбитэ буоллар кыратык да буоллар хайа диэбит Дьэ ахсааммыт биир нол. Халгыы баран иһэбит. Дьэ ол курдук Петров Дмитрий Бүлүү улууһун уола эһэнньигитигэр ахсаана биир нол гынна. Онно бу уол хасын хасын көрөөрүм бу уола диэхпин баарын хайдах эрэ эһиэхэ кыракый превью анонс курдук этиэхпин баарын бу уол таас көтөҕүтүгэр эмиэ куһаҕана оһохтук барар олус үчүгүйдүк барар да диэххэ наада наһасын дьэ хайдах утуйан турарыттан хайдах дьарыктааҕын хайдах барарын көрүөхпүт мин уолтан кэтэһэбин онтон бу сипсэ пэрэлиттэн сүүрүүнү кэтэһэбин сүүрүүнү олус үчүгүйдүк эмиэ олохтуур уол буолар онон көрүөхпүт хайдах сүүрэрин Дьэ онтон помоска суттарар Егор Ермолаев Международная категориялаах судья. Санатабын уоттар ыйааһыннара үрбэччэ килэнэн разницалаах оннотон тэбис тэҥҥэ уоттар кытары киирсэлэр икки ноосаанан кыайан этистэ Дмитрий Петров. Сипсэ бэрэр хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата. Сүлбэ бэһис миэстэ буолла, Боев Николай Хүлбэ алтыс буолла хомойуох иһин. Дьэрэ салгыы Стрелин Юрий киирэр Хаҥалас улууһа уонна Сдвижков Борис Амма, бэлэмнэнэллэр Калакара Прокопий уонна Гоголев Сергей. Борис Сдвижков, Амма. Бэлэмнэнэллэр Прокопий Салаганов Ньурба, Сергей Гоголев Нам. Дьэрэ Юрий Стрелин уонна Сдвижков Борис киирдилэр. Юрий Стрелин Хаҥалас Ньымыгыттан сылдьар бу уолаттар чиэһин эттэххэ мин одноклассникым буолар. Десакка да бииргэ сылдьыбыппыт. Бастакыта 11 класска бииргэ сылдьыбыппыт. Вайбатыгар күүлэйдээбитим инньэ гытыта олох олоҕум барытын көссээри гынна. Бу уолаттан студеннаан бүтэн баран биирдэ многоворынан дьарыктан хаалаабыта. Студеннаан та иккис үһүс курстан хаалаабыта. Онон буллаҕына арый туох оҕус олох оҕо эрдэҕиттэн били эрдэттэн утумнаахта дьарыктаммата буолуохтаах. Онтон Сдвижков Бориһын буллаҕына оҕо эрдэҕиттэн олох мас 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 тардыһан улааппыт уол буолар. Буол булаана Аммаҕа ыытыллыбыт Сахааччы бирииһин кыайыылааҕа буолар. Онно таһынан ыччат ыһыаҕа буоллун, туох буоллун бэккэ урутуруккуттан киирсэр, онно опыттаах опыттаах киирсээччи. Онно да мас тардыһыы бэйэтин килиэбэ буолар, онно да билигин хайдах киирсэрин көрүөхпүт. Дьэ стойка! Онно хайдах эрэ камерабытын ровно аһары чугаһатан бистилэр үчүгдүк көрбөтүбүт диэххэ наада. Ахсаан биир нол Борис Движков туһатыгар. Амма луһа. Бу кэнниттэн киирэхтэрэ Калакара Прокопий Ньурба уонна Гоголев Сергей Нам улууһа. Бэлэмнэнэллэр Давыдов Петр Ньурба уонна Максимов Архан Таатта. Максимов Архан диэн ол маарынатта Дьулустаан Ноговицынтан биир маһы ылбыта. Дьулустаан Ноговицынтан биир маһы ылбатах ыраатта. Мин кинини кытары биир ыйааһыҥҥа киирсэр буоламмын хайдах киирсэрин ымпыгын-чымпыгын барытын үчүгэйдик билэбин. Онно мас биэрбэтэх ыраатта диэн этиэххин баара. Нэрэ ахсаан биир нолга Борис Движков туһатыгар. Бүгүҥҥү күн түмүгүнэн туорууллар дуо диэн ыйыппыттар. Бүгүҥҥү күн түмүгүнэн ким даҕаны туораабат. Хассан эмиэ оттон Хүрбэ алта манна кытта сылдьар боотур бары кэлэн кытталлара буолуо диэн эрэллээхпин. Эрээри оттон арааһынай буолааччы, холобура дьон били саан суох эбит диэннэр, эбэтэр тугу эрэ атыны былааннааннар иккис күн кэлээччилэрэ уһуо, онон таһасын көрүөхпүт. Хассан таһынан биһиэхэ Максим Тихонов кэлэн устуоҕа. Оннуттан мин кэпсии олорор кэммэр Зюшков Борис икки нол ахсаанынан раз кыайан иһитистэ уонна алҕыы киирдилэр. Калакара Прокопий Ньурба уонна Гоголев Сергей Нам улууһа. Гоголев Сергей Малин, Виталий Васильев атах оонньуутун легендата күүстээх ветеранмын дии еще байдык манна олорон аттыбар мичээрдээбитэ кэпсиир онно хайҕыы хайҕыы көрбүтэ диэххэ наада. Сөбүлээн көрбүтэ бу Гоголев Сергей хайдах ыстанык бай дьүһүннээх уол эбит. Бу уолу ыстаныыга дьарыктыыр киһи диэн бэйэтин баҕа санаатын эппитэ. Дэрэ Калакаров Прокопий уонна Сергей Гоголев күөн көрсүлэрин көрөбүт. Бу Гоголев Сергей дьиҥинэн улахан байааһыннаах этэ бу дэлби хаппыт буспут мин бу уоллуун 2016 сыллардаахха тэҥҥэ киирсэ сылдьардаахпын. Да Калакара Прокопий бу Модуҥҥа өскөтүн эһэ кэлэр булаххына Калакара Прокопий уол сирэйин билэр буолуохтаах бу уол олох Модуҥҥа наар баар буолар оннуттан тэбистэги киирсэ сылдьаллар оннуттан бу утары киирсигэ сыһа халты бээтин сыһа халтын хамсаныытыгар Сергей Гоголев барыстыы гыммакка охсуутун көрсөн бистэ. Ахсаан Бинолга Сергей Гоголев нам туһугар. Бэлэмнэнэллэр. Петр Давыдов Ньурба, Архан Максимов Таатта. Нэрэ маннаттан кэннибэр Николай Дьяконов уонна Уйбаан Бүлүүскэй еще одик кэпсэтэ оннута Сергей Гоголев ыраал дииллэр. Мин эми Юрий Юрий Юристов аһара дьарыктаан биспит диэннэр уонна уолаттар убайдар манна аттыбар күлэллэр. Аты эппитим курдук Сергей Гоголев кырдьык эттээх мин өйдүүрбүнэн кини улахан уол этэ бу олох дэлби дэлби хаппыт. Бэйэтэ этэллэринэн хайыһардыыр дииллэр. Оннуттан универсал ыстанар да үһү, волейболлуун мээчиктиир үһү. Оксан Беднов, Сергей Гоголев суотугар. Старка атах уйаттан барарын ким туруорсубутай диэн. Инньэ буллаҕына биһигиттэн Саха Многородын Федерациятын быһаарытынан холобур манна буллаҕына атын-атын ыйааһыннаах дьоннор киирсэллэр. Ол иһин буллаҕына атахпыт алларааттан баран булаатараамма үөскүөн сөп. Ол иһин атахпыт үөһэттэн буолар. Дьара уолтар киси хараатылар уонна Сергей Гоголев атакалыан баҕарар эми ровно ман бастакытын охорунгуду оххон көрдөрө Калакара Прокопий номно билэр онно стойка туран баҕарар оннаттан ахсаана тэннээтэ биир бииргэ Калакара Прокопий Нэрэ. Дьэ бу Сергей Гоголев борсовканан киирсэр эбит мастардаһыгар. Калакара Прокопийбыт эмиэ уоттар олох кэпсэтэн баран да борсовканан киирсэ сылдьар диэбит курдук. Мин оттон бу бэһис кылаастан мас тардыһабын, мас тардыспытым ыраатта эрээри борсуокканан биирдэ даҕаны хаһан даҕаны помоска үктэнэн олорон көрө илик Хайдах эбитэ буоллар. Мас тардыһыытыгар оттон этэргэ дылы киһиэхэ дьарык олус элбэҕи быһаарар. Манна биир да күн дьарыккын быһаар буллаххына киһи ону организмын сразу билэр. Тутатына биллэр тоҕо этэргин эн наар үксэ тимири кытары үлэлиигин. Ол иһин биир нэдиэлэтээҕи дьарыгын куотта даҕаны хайдах эрэ хостоон барытын хаҕылыыр курдук буолаҕын. Ону таһынан оттон биллэн турар манна ыйааһын, манна өссө оруолу билэр биһиги уҥуохпут уһуна, оруоспут уонна атах таҥаһа. Атах таҥаһа олус элбэҕи билээччи уонна кроссовкалар холобур аһар улахан кроссовканы кэтэр булаан онтукан иннеччи бардаҕына киһи оххуллан хаалан хаалааччы. Сорох кэмҥэ кроссовкалар даҕаны уһуллан ылааччы эбэтэр үөһээнэн тэбээччилэр. Онон бу борсовка хайдах эрэ хыстан, хыстан хаалар быһыылаах. Көрөххө билигин хайдах киислэрин. Прудецкий Петр кимниин киирсэрий? Прудецкий Петр бу Б бөлөххө иккис кругка сынньанар, онно аныгыскы кругка кини Кузьминский Алексейдиин киирсиэҕэ. Кэрэ прямой тяга диэн Калакара Прокопийга Данила Моисеев сүбэлиир, онтон Сергей Гоголевка Юрий Эверестов сүбэлиир, оннотон Сергей Гоголев тяганан олох баһыйан олорор. Эрээри сарыы диэн бар. Сарыы тутара буолуо эрээриттэн икки биир асаанан ыраас кыайан иһитистэ Сергей Гоголев, Нам улууһа. Онно хомойуох иһин Калакара Прокопий биһиэхэ Хүрбэ алта, хүрбэ биэс, хүрбэ төрт, хүрбэ үһүс миэстэ буолла. Дьэрэ Давыдов Петр Ньурбалов уонна Максимов Архан Таатта киирсэн эрэллэр. Бэлэмнэнэллэр Новгородов Никита уонна Леонид Филиппов. Бу миэнтэн биир үчүгэй киирси. Бу кэнтэн А бөлөххө, көһөхпүт А бөлөххө киирсэхтэрэ Егор Филиппов уонна Алексей Емельянов. Бэлэмнэнэхтэрэ Друзьяна Павловна Владимир Федоров. Дьэрэ бу Друзьяна Павловна Владимир Федоров олох наар киирсэллэр да диэх бардылар. Обоев маска Хэрэбэй көрдөрүүтүнэн бастакынан киирсибитэ бу бөлөххө, ол иһин буллаҕына хомойуох иһин мас тардыһытыгар кини 26 очкону ылла. Саамай үчүгэй китайскай кедово диэбиттэр. Оттон мас тардыһыы өскөтүн уруккуттан киирсибит уолаттар бары китайскай кедан хаалаабыппыт икки мөһөххө атыланар столичка ханнык павильоҥҥа атыланарын бартын чокко билэр этибит. Онтон хаалаабыппыт, онтон билигин биллэн турар олох тэтимэ даҕаны күүһүрдэ уоннаттан бары билэр да буоллахпыт дьэ. Дьэ Максимов Архан атаакалаатан Наксаан биир нолга. Архан Максимов диэн уолу көрөн биһи Маарын Дьулустаан Нагавицыттан биир маһы ылбыт уол буолар. Эрэ мас тардыһыы кыраһыабай диэн бу хаамай киһи бу оҥосторо этэргэ дылытан сиэрин сиэр-туом оҥостуу сиэрин-туома буолар. Манна саайтараҥҥын, хаһытааҥҥын, насытыыр сыттааҥҥын, магнезияҕын хоттоҥҥун, магнезияҕын тэбээҥҥин, үрэҥҥин Киһигин көрөҕүн, хаһытыыгын диэбит курдук. Дьэ ол ну Байбал Кычкин оннук барыстым. Бу Байбал Кычкин диэн Саха Республикатыгар бэйэтин аатын күүскэ ааттаппыт 60 кыра ыйааһын киирсэр уол буолар. Дьэ эрэ Максимов Архан атаакалаан аҕалаата, Прудецкайын тутар. Оннотон икки нолосаанынан кыйын этистэ Максимов Архан Таатта улууһа. Давыдов Петр хомойуох иһин хоттордо уонна сүрбэк үһүс миэстэ буолла. Билбэт миэстэ буолла мин көрөрбүнэн. Дьэ билигин эмиэ биир центральный киси мин көрдөхпүнэ Новгородов Никита Уус Алдан Кыһыл Мунтан уонна Күөх Мунтан киисэр Леонид Филиппов Амма Луһа. Бэлэмнэниэхтэрэ Егор Филиппов уонна Алексей Емельянов. Обоев өссө киирсэр да маска өйдөөбөтүм. Хоох Обоев өссө киирсибэт маска кини иккитэ хотторон хүбалтыс миэстэ буолла. Дэрэ Новгородов Никита уонна Леонид Филиппов киирсэлэрин көрүөххэ. Бу уоттарыттан Дыгын ютугар киирсибиттэрин киирсибиттэрэ диэн өйдүүбүн. Эрэ кырдык сыыһыахпын сөп. Ярослав бэрилинэ ол курдук Новгородов Никита атаакалыыр эрээри Леонид Филиппов олох маһын адьас чувствуйдуур буолбут диэххэ наада. Олох көрүүй, күүскэ хамсатар киһитин онно хайда эрэ маһын бэйэтин диэки ылаар гына сарыылаах. Дьэ тардар олуйбат ыраас дииллэр Егор Ермолаев буолбатах эбит Дмитрий Савин барытын кэпсиилэр. Дьэ эрэ уонна тардар. О, бараары гынна, бараары гынна. Леонид Филиппов, Ахсан биир Дьэ, Новгородов Никитаттан ылла. Новгородов Никита дьигинэн мас тардыһынан утумнаахтык дьарыктанар ол буолар. Ньаттан кыратык санаан ылыахха Дыгын ньылар икки тыһыынча сүүрбэ сынньа буолбукка Леонид Филиппов мас тардыһытыгар 11 миэстэ буолбута. Эрээри олус үчүгэй кырыһыабай хапсыһыылары биһиэхэ көрдөртөөбүт онно биһиги бары өйдөөн хаалбыт. Онтон Новгородов Никита мас тардыһытыгар 12 буолбута. Аха, балар киирсибиттэр эбит. Онон 11 миэстэни былдьаспыттара. Ол иһин даҕаны буолбут диэн өйдүүбүн. Онно Леонид Филиппов кыайбыт эбит. Билигин булан реванш буолар эһинигитен. Нэрэ Леонид Филиппов баһылаан көһөлөн иһэр. Ахсаан биир нолга. Нэрэ Никита Новгородов. Никита Новгородов Бу уол ото күнтэн күн улаатар курдук биһиги дьарытына сырыттахпытына бу уол оскуола үөрэнэр этэ сипсэ бэриллин кытары иккиэн кэлэннэр Модуҥҥа футболкаларын дэлби устан бараннар хачайдана хайтара буолааччылар антан кэлэн ыраспытым онно тохсус класстар буолаата онустарда Онтон билигин номнуо улаатанна ситэн-хотон бу эһэнньигитигэр дьон дьүүлүгэр Дыгын оонньуута да буоллун, бу чемпион да кубога буоллун уоттар кэлэннэр кытаанах утарсыыны оҥороллор. Уонна таҕайах ыалынан буһан хатаннар дьэ ааттарын күүскэ ааттаталлара буолла диэн эрэнэбин. Дьарастар бэрилинэ ол курдук Леонид Филиппов хайдах эрэ быдан хамсыыр эрийэн көрөр маһын окхон көрөр дьэрэ Никита туруон наада Никита туруон наада турдаҕына эрэ хатанара буолар окхон көрөр дьэрэ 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 оо дьэрэ Леонид Филиппов олус күүскэ хамсатар эбит киһитин олох киһини олордон биэрбэт оннуттан көрөн биһиэнэ нигдер Леонид Филиппов иккин олох саанан кыайын иһитистэ дьэ бу олох бэйэтин аатын күүскэ аттар гынна холобура урукку дьылларга Леонид Филиппов маска мөлтөх көрүҥэ эбит буоллаҕына билигин кинини онно мөлтөх көрүҥэ диэн киһи атаан ааттаабат. Дьэ ол курдук Киргизский Петр манна свободнайдаата. Билигин биһиги А бөлөххө көһөбүт. Егор Филиппов, Хаҥалас уонна Алексей Емельянов Өлүөхмэ. Бэлэмнэнэллэр Друзьянов Павел уонна Владимир Федоров. Егор Филиппов, Хаҥалас, Алексей Емельянов, Өлүөхмэ. Бэлэмнэнэллэр Павел Друзьянов, Павел Друзьянов, Владимир Федоров, Ньурба. Дэрэ, Егор Филиппов уонна Алексей Емельянов таҕыста. Бу кэнниттэн эмиэ биир кытаанах киирсии буолуоҕа. Друзьяна Павел уонна Владимир Федоров киирсилэрин көрүөхпүт. Друзьяна Павел аттыбар манна турар. Он хараҕын көрдөххө настрой күүстээх кинини сугуннаанныга Дьулуур Климовский Килимовскийтан мас тардыһыы мас тардыһыгаттан манна ньучалар өс хоһоонноохтор собака съел диэн курдук Дьулуур Климовскай мула эмиэ мас тардыһыытыгар бэрт биллэр-көстөр мадьыны буолар. Билигин уота кисилэн көрүөхпүт. Дэрэ Егор уонна Алексей. Оттон Алексей Емельянов бэйэтэ мас тардыһык, манна соһуччу быһыыны-таһааны соһуччу хамсаныылары көрдөртүөн сөп. Туохтаҕына мөккүөр таххыбат онно. Ярослав бэрилинэ, ол курдук Егор Филиппов старт стойка диэн көрдөрүүнү эһиэхэ олохтоото. Дьэ онно Егор Филипповка секундааны турар эһиэхэ хомойуох иһин көстүбэт эбит. Алексей Козлов эрэйин улаханнык дьон бу күрэхтэһиигэ көрбөтөх улаах. Алексей Козлов секундааны турар. Хатырыттан Алексей Козлов модуҥҥа күүстээхтик дьарыктана сылдьар. Хатыры Алексей Козловуттан бары билэр буолуохтааххыт кини хайдах курдук киирсэрин, кини киирсэрин эмиэ киһи киирсиитэ барыта хапсаҕай буоллун, мас буоллун киһи хараҕар хатанар, онон сотору кэминэн көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Сэрэниэххитин Егору дииллэр. Дьэ бу уоттар иккиэн Тобооту спортивный клуб иитиллээччилэр буолаллар. Рахсан Бинолга. Александр Прокопьев ол тухары Леня диир. Хэрэтии Алексей Емельяновка хэрэтии бердилэр. Дьэ маһан тардыбат булаха манна миһэрити берилдэ. Чарыстаа берилне оната Егор Филиппов стойкалата. Икки нол санан ырас кенетисте Егор Филиппов Хаҥалас. Дьэрэ билигин ыҥырыллар Друзьяна Павел уонна Владимир Федоров. Бэлэмнэнэллэр Колесов Давыд уонна Андросов Станислав. Дьэрэ манна билигин эмиэ биир кыраһыабай киһини көрбүт буола дьаһаныбын. Павел Друзьянов уонна Владимир Федоров. Байбал ыйааһына оҕоһон бэстин арыы үрдүк буолуохтаах, онтон Владимир Федоров гена тоҕоһун. Козлов Алексей саха хас буолла диэн. Алексей Козлов тоҕоһун улаах төрүөх буолар. Нэрэ уоттар. Микрофоҥҥа наһаа чугас саҥараан дии. Ээ, бырастыы гынан кыратык тэйэн биэриэм, микрофоммун тэйитэн биэриэм оччоҕуна. Дьэ уоттар олордулар. Павел Друзьянов уонна Владимир Федоров. Көрдөххөттөн Владимир Федоров быһыта таһаатына быдан улахан курдук ыстаай берилинэ онно хайдара Владимир Федоров оксе дэрэ спорный биэрдэ Егор Ермолаев спорный биэрдэ Никита Новгородов хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата Нэрэ күүстээх утарсааччыны утарсыыны көрдөрөнөллөр, күүстээх киирсиини көрдөрөрүнэллэр. Ол курдук Ханадабын Кыһыл Мунтан Павел Друзьянов Чурапчы уонна Көх Мунтан Владимир Федоров Ньурба. Друзьяна Павелын саха многоөрүтэн спордун маастара буолар, боруолу сылдьар, оннуттан Владимир Федоровын үс көрүҥҥэ спорт маастара. Стар бэрилиннэ, уксе Владимир Федоров. Ахсаан Бинолга. Ноговицын Дьулус хайаста диэн. Ноговицын Дьулус оттон бастакы группа кыайбыта билигин киирсэрин биһиги көрүөхпүт. Маннатан бу иккис курукка кытаанах киси Владимир Федоров Друзьяна Павел, ону таһынан Матананов Николай Дьулустан Ноговицын уонна Дьяконов Вячеслав кытары Вардаян Артем киислэрин көрүөхпүт. Айсен Семенов бу эргииргэ сынньанна уонна иккис, үһүс эргииргэ А бөлөххө Егор Филипповтын киирсиэҕэ. Ай свободный. Дэрэ ахсаан биир нолга Владимир Федоров стойкалаан кайда. Кыттарбыт туораан испэт, А бөлөхтөн хотторбут бу бөлөххө түһэр, бу бөлөхтөн хоттордоххуна күрэхтэһииттэн туоруугун. Онон ким ким комментарийдыылар дииллэр. Мин аатым Борис Степанов диэн. Бисем эһиэхэ диэбит курдук. Дьэрэ ахсаан биир нолга Владимир Федоров туһатыгар. Дьэрэ хайдара Стар бэлинэ упсе дьэрэ Владимир Федоровтан кэйин истэ оннотон Павел Друзьянов хоторутаата эппитим курдук задний быстыбыта онон задний оһоро олус элбэх бириэмэни ирдиир алта ый маннаттан сүүрүнэн ыстанынан дьарыктаммыт уолаттар бары бэккэ диэн билэҕит Онон үчүгдүк устамискам үчүгдүк атаҕа наар мэһэтэ кэнэтигэр сылдьар кутум мин көрдөхпүнэ. Дьэ, алгы Гитлер Колесов Давид Мэҥэ уонна Андросов Станислав Чурапчы улууһа. Иккитэ хотторбут туоруур Дьэрэһиннидэр киирдилэр Колесов Давид Мэҥэ Хаҥалас уонна Андросов Станислав Чөрөпчө. Виталий Донской. Билэбин эйигин диэбиттэр. Аа, дорооболорун. Тэрэ бу Давыд Колесов кыһыммыттан киирэн олорор уол. Билиҥҥиттэн кэмҥэ элбэх спортсмен бу көрсүтүн иһин биир восстановление диэн хас биирдии спортсмеҥҥа хас биирдии көрүҥҥэ цикл баар дьарык уонна сынньалаҥ диэн онно сынньалаҥҥын дьон дьарыгын барытын сатыыр эрээри сынньалаҥ циклын сатаабат дьон элбэх. Маннаттан туспа киһи быраастаах, туохтаах буолуон наада, онон булаана сынньаныыга билиҥҥи кэмҥэ элбэх киһи болҕомто уурар буолла, онон булаана ити кинитигэр туох кыһыл точкалара улахан дьаамалара сылдьар диэн булаххытына ити булаана бааҥка суола сылдьар. Марислав маастаргын толорбутун да диэн. Аһаа мин 2019 сыллаахха маастар нуорматын толорбутум, былырыын ылбытым. Дьэ Андросов Стас оҕоһун тантахха киилэ онтон бу Колесов Давыд эмиэ көрдөххүнэ буспут хаппыт ыйааһына дэлби кыччаабыт быһыылаах. Уонна это кини бэйэтэ хапсаайга спорт маастара буолар. Андросов Станислав бэйэтин килиэбэ мастардаһы. Задний диэн тугуй диэн ити уллаҕыттан киһиэхэ атаҕар буут быччына бар, ону таһынан буутун кэннигэр өссө биир быччын бар. Задняя мышца бедра диэн буолар, онтон толору аата. Лера старт стойка Андросов Стас кайда. Давыд Колесов таатта буотахта диэн итлер. Давыд Колесов отоосенан элбэх хамаантан кытта сылдьыбыта, ол курдук оттон Нам да хамаантан кытта сылдьыбыта бастаан хаалырыгар, онтон Мэҥэ Хаҥаластан кытта сылдьыбыта, онно бу кэнники икки сылларга кини Тааттаҕа баран үлэлээн-хамсаан Таатта Тааттаҕа олоро сылдьыбыта, онон Таатта улууһуттан кытта сылдьыбыта. Билигин Мэҥэ Хаҥаластан бэйэтин төрөөбүт дойдута Мэҥэ Хаҥалас буолар. Аата? Аата бууччар. Астаан манна Бу кэнтэн киисэхтэрэ Алексей Пасен онон Ноев Дмитрий икки чурапчы уолаттара маарын кыраһыбай киисэлэргэ дүттээбиттэрэ ол кэнтэн онтон өрөйүн өрөйөххө чөрөйөххө ону Матаналам Николай уонна Ноговицын Дьулустаан. Дьэ Андросов Стас оттон кайда туохтаана мана соһуччу хамсаныы буолбата икки нолостаан Андросов Станислав Чурапчы кайда билигин киирдилэр эһиннигитэр Алексей Пасен уонна Ноев Дмитрий Чурапчы. Эрта чурапчылар элбэх уохтаахыт билин атын эһинигитэр эһиги уолаттарга таҕыстар Алексей Пайсен 2001 сыллаах төрүөх уонна Ноев Дмитрий икки эдэр чурапчы уолаттара Ноев Дмитрий оттон бэйэтэ многоборье кыттыбыта эһин балай эми буолла иккис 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 сезона мин өйдүүрбүнэн Онно бу уол бэйэтэ испиэһэ мас тардыһыы, бу уол ТСУФУга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэр. Онно ЮНЕСКО дьарыктанар этэ. Онтон Елисеев Айсен многоборьеҕа сүрэх бастакы үөрэхтэниитэ. 2 биир сылаах төрүөх Вон тоҕустаах ол. Нэрэ. Дьэ опыттаах киһи эттэ, эн иһиттэн ыла буолха бастакы тутуохтааххын диэтэ быһыылаах. Эрэ, Елисея бассейн уонна Ноев Дмитрий. Бастакы эһэритиини олохтоотулар Ноев Елисея бассейҥҥа. Дьэ уоттар олохтообит. Оксе, дьэ олус күүстээх эриини олохтоото Елисея бассейн ахсаан биир нолга. Олус үчүгэй, кыраһыабай газ диэн прием олохтоотулар. Билигин кэмҥэ газ диэн приему олохтуурга алыс ыарахан буолан турар, томас тардыһытыгар хаамай аатырбыт этэргэ дылы газчыттар диэххэ да. Афанасий Платонов диэн ол баар, ол олбутуттан Саха Республикатын мас тардыһытыгар хаамайыттан эмиэ биллэр орто ыйааһыҥҥа киирсэр ол буолар 70, 75 кини иһиттэн ыллара кыайар диэн дьон саныыр этэ. Ону таһынан урукку дьылларга Геннадий Борисов диэн баар эмиэ 92 сыллаах Амма уола ол уолун эмиэ иһиттэн туттара кыайар диэн дьон саныыр этэ. Онон буллаҕына иһиттэн туттара эрийэр. Билигин булатын дьон үксэ сарыылаах буолан сарыылаах дьону эрийэргэ арый уустук. Нэрэ уолбут тугара Ермолаевка Ермолаев Гош иккиэннэргэ биирдэ иһэрэтии биэрдэ, кымньыылаан биэрдэ уолаттар уоннаттан билигин өссө биирдэ иһэрэтиини ылбыт киһи бу туохха хотторууну ылар. Ол иһин буллаҕына биһиэхэ икки эрэ иһэрэтии иһигэр киирсиэхтээхпит. Дьэрэ уоттан тайактыллар. Старт бэрилиннэ. Онон бу ырыыга Ноев хатарбытын урут түстэ. Старт киниэнэ буолла. Онно газтыан баҕарар, олуйуон баҕарар. Дьэ, уонна тахсан биир-бииргэ Ноев Дмитрий туотугар. Эрэ Хэрибей, Хэрибей уонна күөххэ түстэ. Ол курдук Ноен Дмитрий бэйэтин сөбүлээн таптыыр захватын ылар. Дьэ бу кэнтэн онтон Дьулустан Наговицын, Николай Матананов уонна Дьулустан Наговицын киислэрин көрүөхпүт. Уолаттар инньэ кэннибэр бэлэм сылдьаллар. Бу уолаттарыттан иккиэн тэҥ оҕустар буолуохтара, ону тэҥ киссини көрдөрөллөр буолуо дии саныыбын. Николай Матаннанов уонна Дьулустан Ноговицын. Сарсын бары киирсэллэр да диэбиттэр. Аһаа, сарсын бары киирсэллэр. 26 кыттааччы уопсай биһиэхэ бу чемпион кубогар кыттыыны ыла сылдьар. Чэ күүстээх олуйуу диэн буотах, олуйуу уллаҕына олох күүскэ түстэххинэ олуйуунан ааҕаллар. Дьэ астаах бэрилинэ ол курдук аһаа туор уотур олох күүскэ хамсааһын буолла. Ой, күүскэ буккуйар гына Елисей Байсен бу ырыгатын стартын ылла уонна тардар уонна ахсаан икки бииргэ икки бииргэ кыайда Елисей Байсен Чурапчы. Дьэ бу Афанасий Платонов ахтыыппыт уол бэйэтэ бэйэтинэн манна миэхэ хоруйаллара сырыыга эрэйдээх эрийэр тохтотун сырыыны диэбиттэр. Манна сарыыны тохтотун диэн. Это биһиэхэ биллэн турар, тарбах дьоҥҥо мин курдук дьоннор элбэхтэр, онон сарыы баара ордук Афанасий Платонов диэн этиэххин баарым. Сарсын тох-тох буолар диэн. Хасын буолар биһиэхэ оҕонун аты, хасын буолар сүүрүү, хасын буолар хапсаай, онно хасын буолар таас көтөҕө. Дьэ, тыҥаһаннаах киисини эһэнитэр уолта таҕыслар Кыһыл муунтан Николай Матаннаана, Күөх муунтан Дьулустаан Ноговицын. Дьэ, бу уолаттарыттан Сахабыт сирэ бүтүннүүтэ билэр, иккиэн бэйэ-бэйэлэрин олус чокко билсэр, уонна иккиэн Боотур спортивный клуб Уйбаан Бүлүүскэй иитиллээччилэрэ буолаллар. Дьулус Ноговицын туһунан кэпсээтэххэ, оттон мас тардыһыыга хаамай манна ааттаах-уоллаах киһилэрэ буолар. Саха сирэ, Россия уонна аан дойду спордун маастара. Онтон Николай Матанановын таххан. Билигин хайдах киисэлэрин көрүөхпүт. Николай Матананов хотугу многоборьеҕа спорт маастарын ылбыта. Ону таһынан бу уол студенныы сылдьан биирдэ спордунан дьарыктанным диир наар. Эрээри киһи быһыытын-таһаатын көрдөҕө итэҕэйиэн баҕарбат олох төрүөҕүттэн дьарыктанар курдук. Дьэ эрэ, көрүөххэ блин хата киссиин олохтуулларын дьэ эрэ. Сталь бэрилиннэ. Онно Дьулус атаакалыыр. Дьулус турда. Ох, саахсан биир нолга. Дьулустан Ноговицын. Нэрэ Хасан, Хасан эмиэ оттон Хасан хастан буолар диэн Хасан эмиэ 10 чаастан буолуо. Хасан төрт көрүҥ буолар, ити үчүгэй миэхэ көмөлөөн суруйбуттар. Иван Тимофеев ох, сүүрүү таас уонна хапсаҕай диэбиттэр. Тэ бэрээдэги арыйатын эрээри ровно ити көрүҥнэр буолаллар. Нэрахсаамыт биирдин ол Дьулустаан Ноговицын туһунан. Дьулус ылар явно Дьулус жыбы диэбиттэр. Маннаттан Дьулуска дьаачылар элбэхтэр эбит. Эрэттэн көрөөччү дьон мэһаныахпар үксэ туох буолааччы били хайдары отой кыайар киһини киһи билэр эрээри били хайдары кыйымахчы киһиэхэ киһи быдан дьааччы диэбит курдук. Оһо, дьэ эрэ Николай Матананов бу сиригэ хайда эрэ оҥоһуу арыйатын эбит. Дьэ эрэ бэрилинэ, ол курдук мастар турар эрээри хайда Дьулус быдан үчүгэй балаһыанньа барар онно спорнайга бардылар мин көрдөхпүнэ спорнай ха Егор Ем уолаттар тугу эрэ күлэллэр Дьулус мичээрдии сылдьар Дьэ уонна билиҥҥи кэмҥэ бу эти Николай Матананов санатыгар туох баар диир буллаххына эти тейп диэн буолар. Эбэтэр оттон пластырь эти пластырь сүһүөхтэргин иҥиирдэргин тутар буолар быччыннаргын этэргэ дылы изолируйдуур диэн ааттыыллар. Бүөлүүр. Көмөлөһөр уонна туспа иҥиир курдук үлэлиэхтээх. Дьэ эрэ Дьулустаан Ноговицын атаакалаата мастары тэбистэ. Тэбистэҥ. Николай Матананов хаамыан баҕарар маннаттан ким сыыһа хаампыт миһаныахпар балаһынтан тупсут хайыра буола уонна Дьулус саннан түстэ уонна иккин ол ахсааннаан раз кэнэ түстэ Дьулустаан Ноговицын. Мааны Дьулустан кэсиэппит онно Олох оо Матананов Николайдын чугас эйпин акка акка диир этэ олох киһи үрэҕэ дьир киһитэ диэн олус күүскэ олус кытаанах мааны эппитин курдук Николай Матананов ынырык кытаанах Дьэрэ халгыы Дьагана Вячеслав Намулуха уонна Варданян Артем Намулуха киселер Айсен Семенов бу курукка ханньынна икки намулоттара тахан кисенеллер Уоттар кэмби муннуктан таҕыстылар. Дьулус любой ситуация күлэ сылдьабыта диэн. Ата Дьулус манна киһи быһыытынан даҕаны алыс сэргэх киһи, сэмэй киһи хаһан даҕаны улаханнык кыһыра, абара сылдьарын мин көрбөтөҕүм. Хасыан да хапсаайдыырын даҕаны көрүөххүт. Дьону улахан умуантан үөһэ убай таһааран баран оггуу убайдык маннык сааһылаан мурталыыр диэбит курдук. Нэрэ ол курдук оттон эһэнигитигэр убайдыы бырааттар тахан киссэнэллэр. Артем Варданян уонна Вячеслав Дьяконов. Нэрэ хайда кислэни көрүөхпүт. Нэрэ. Ото көрдөххүнэ Артем иһин бир убай киһи ыйааһына улахан курдук. Онно хараазан опоруттан көстөр. Оокса дьэрэ Дьяконов тардан барар Артем Варданян эмиэ мичээрдии олорор. Манатан бырааты быраат курдук диэбиттии. Ахсаан биир нолга Артем Варнян хайдары били стойкалаан баран утары таттаран баран соһуйан бэйэтэ соһуйда уонна ок се бараста муһалаах чэнэ кыратык ырбайан ылла. Оттон биллэн турар Николай Дьяконов бэйэтэ төрөппүт уолугар ыалдьара чахчы Дьулус уонна Вова кииссэлэрэ жесткай буолара буола диэн. Ол курдук оттон өскөтүн эһиги дыгын Ньютон кэлбит эбит буоллаххытына онно Күүстээх таҥаһанаах киисини көрдөрбүттэрэ биһиэхэ. Дьулустаан Ноговицын уонна Владимир Федоров ол курдук оттон Хэрэби обургу эмиэ оннук курдук түбэһиннэрдээтэ биһиэхэ Дыгыр Ньютон кииситигэр мастардыһыыга муҥутуур кыайылааҕынан Дьулустаан Ноговицын буолбута иккис миэстэҕэ Владимир Федоров балар финалга көрсүбүттэрэ. Биһиэхэ туманна Хэрэбиэйинэн хайдах баралларын биһиги салҕыы көрөн иһиэхпит. Аныгыскы үһүс группка А бөлөҕү мин оттон бэйэм мандан булан суоттаан таһаарыахпын сөп. Ол курдук Семенов Бассейн Егор Филипповтан киирсэр, Федоров Владимир Андросов Станиславтан киирсэр, Елисеев Айсен Дьулустаан Ноговицыннан киирсэр уонна буулартан кыайбыттара сынньана. Онон аныгыскы үһүс куруук хартыыната кыратык сырдатан биэрдэххэ инник курдук буолар. Ити кирдик. Дьэ ол курдук ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолгаттан Артем ыйааһына улахан. Улахан биллэр чахчыта. Владимир Федоров мас ылбыта Дьулустан наһаа мас ылбыта. Аны эмиэ өйдүүбүт эрээри мас тардыһыктар быыстарыгар маһы ылбатах дьоннор ааттылар. Ярослав бэлэннэ Артем Разов стойка турар. Оннаттан 2-0 саанан Раскайын эһэдистэ Саха Республикатын спордун маастара Артем Варданян намулуха. Ягана Вячеслав Б бөлөххө түстэ. Дьэрэ билигин үһүс эргирбит саҕаланна, онно бу бөлөх биһиэхэ саҕалыаҕа. Ол курдук, кыһыл муннуктан Прудецкий Петр Үөһээ Дьааҥы уонна күөх муннуктан Кузьминский Алексей Чурапчы. Слава хоттордоо туруу бота Слава билигин бу бөлөххө түстэ. Онно халҕыы онно хотторо булааны биирдэ турur. Ханатабын биһиэхэ хүрбалта киһи хүрбалта боотур кэлэн кыттыыны ыла сылдьар, онон буллаҕына очкобут, баалбыт хамсааһына олус улахан улахан тугу биэрэр. Холобура, өскөтүнэн ыстаныыга бастаан бараҥҥын мас тардыһыытыгар хүрбэһис буолан хааллаххына. балаһыанньан эмиэ кыратык мөлтүү түһэр, онон буллаҕына ону бартан бары өйдүүллэр, ол иһин хас биирдии киссигэ, хас биирдии боростуой да кисси буоллун иһин бартыгар 100% бэйэлэрин көрдөрөн иһэллэр. Дьэ онтон манна кэлээччилэр көрдөрүүлэринэн миэхэ YouTube көрдөрүүнэн 1409 киһи олорор диэн көрдөрөллөр. Намнарга уруй диэтилэр. А группа, Б группа хастыы киһи хаалла диэннэр. Онтон мин А группаны чахчытык этиэхпинэ, Б группа баҕар кытык сыһыахпын ол курдук А группа биһэ хаалла биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, сэттэ. Сэттэ мадьыны хаалан киирсэ сылдьар аныгыскы группа үһүс группа Артем Варданян сынньанар, Семенов Айсен Егор Филипповтыын киирсэр, Владимир Федоров Андросов Станиславтыын, Елисеев Айсен Нагибисин Дьулустаанныын. Ол кэнниттэн дьэ кытаанах киирсилэр буолаллар эбит кэтэһэллэр. Онтон Артем Варданян үөһэ таххан биэриэҕэ. Үһүс группа, Б группа, ыҥырыллаллар. Петр Курдецкий Верхоянскай, Алексей Кузьмицкий Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Петров, Бүлүү, Борис Дершов, Амма. Нэрэ, уолаттар таҕыстылар. Чэрэ уоттар таҕыстылар ол курдук оттон эппитим курдук. Кыһыл мунтан таҕыста. Хотугу многоөрүтүн спордун маастара Прудецкий Петр Үөһэ Дьааны. Көх мунутан Кузьмицкий Алексей Чурапчы. Хапсаҕай хассын буолар. Дэрэ, уота таҕыстар уонна помоска уһуттуу турар аҕабыт республикатын мас тардыһыытыгар хаамай улахан хаһыылаах мадьыны Дмитрий Савин. Дэрэ Дмитрий Савин хаһыытын мас тардыһыктар бары билэллэр. Тэҥҥэ киирсэр уолаттар хаһыытын атын киирсии улахана истибит буолуохтааххыт. Дьэ хайдаах киһи. Хасан Максим Тихонов кэлэн устуоҕа. Максим Тихонов прямой эфир оҥорбот, кини улаана томбартан үчүгэй устар, онно дьиэтигэр тиийэн үчүгэйдик оҥоруоҕа. Ярослав Берлинне ол кудугута Прудецкий Маскиники бар онно Кузьминский Алексей Хада олох брос тараахтан хостаан таһарда дьон. Алексей Кузьминский кайда тон Прудецкий Петрын хаҥарды кэлэн сүрэхтэн сылдьар но мастардыспатах киһи кини СПХ бүтүн кудук хотугум говорю болар. Онон билин киселерин көрөхпүт. Кузьмицкий Алексей уонна Прудецкий Петр. Бу кэннэ кисэхтэрэ Петров Дмитрий Бүлүү уонна Сдвижков Борис Амма. Онтон Гоголев Сергей Нам улууһа уонна Максимов Архан Таатта. Алгы Филиппов Леонид Амма уонна Емельянов Алексей. Өлүөхмэ. Друзьянов Павел Чурапчы, Колесов Давид Мэҥэ Хаҥалас, Ноев Дмитрий Чурапчы уонна Матананов Николай Таатта. Дьяконов Вячеслав бу эргииргэ сынньанна. Давыд Колесов хайдах иһэрий сырдатара диэбиттэр. Давыд Колесов икки көрүн түмүгүнэн, үһүс көрүн түмүгэ хатаан тахха илик баҕа икки көрүн түмүгүнэн сүрбэ үһүс миэстэҕэ иһэр. Уопсай төрдөн кыайыы Ярослав Берлинне мас ортотугар турар Кузьминский стойкалыан баҕарар эмиэ уонна оттон стойкалаан охсон ыраас кэйэн иһитистэ Кузьминский Алексей. Харсын манна көстөр дуо диэбиттэр. Харсын манна көстөр аа. Бу группаттан миэстэҕэ тиксэллэр дуо? Биллэн турар, бу бөлөххө түспүттэр миэстэҕэ тиксэллэр кинилэр муҥутуур миэстэлэрэ хаамай чыпчааллара үһүс миэстэ буолар. Үһүс миэстэгэр киирсэллэр. Онон бу бөлөҕү дьоннор кыттааччылар, спортсменнар наар бэйэ-бэйэбитигэр биһи маннык мясорубка диэн ааттааччыбыт. Тоойторгенэн бастакы миэстэ иһигэр холобур быдан аҕыйахтык киирсэҕин. Үһүс миэстэҕэ эн просто сэттэ-алта аҕыс киисини оҥороҥҥун биирдэ үһүстүөххүн сөп диэбит курдук. Дьэ. Ол курдук киирдилэр эһэниитэр Петров Дмитрий Бүлүү уонна Сдвижков Борис Амма. Бэлэмнэнэллэр Гоголев Сергей Нам улууһа уонна Максимов Архан Таатта. Нэрэ Петров Дмитрий уонна Сдвижков Борис. Петров Дмитрий. Бэйэтэ марын эппитим курдук ыйааһына улахан тоҕуһунчу киилэ Сдюшко Борис хас эбитэ буоллар. Бу уолаттан сэттэ уоҥҥа, 65-кэ кыттар уол буолааччы. Урукку дьылларга. Бэлэмнэнэллэр Сергей Гоголевтан Архан Максимов Таатта. Дьэрэ, ставь бэрилинэ, ол курдук, дьэрэ, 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 ол Борис Движков атаакалаата, дьэрэ, бэйэтин балаһыйтын булла буола, онно илиитигэр тарбаҕар үллээн эрэр, дьэ. Перехваттаата Дмитрий. Дьэрэ, оттон онно иккиэн уота сырыылаахтар, ол иһин уһун оҕус киирсии буолуон сөп. Борис Движков до конца туох баарынан тиһэҕэр киирсэр. Манна мастарын тоҕоһунан таһаарыах таата тоҕонтон таһаардахтарына оттон Бастаан хайыылар оу дьэрэ бэт кытаанах хапсайгантан биир нол ахсаанан сотуга хорунна Дмитрий Петров Бүлүү Дьэрэ ол курдук ото ахсааммыт биһиэхэ биир нол Бу прямой эфирный. Качествоты көннөрөҕүт да диэбиттэр. Качествоны көннөрөбүт да асан. Ох диэдэ. Манна бэйэм тойонноохпун аттыга тойоммуттар ииттим ох диэн. Оттон мин сирэйим качество үчүгэй буолар бу. HD камерабын астын аҕалыым диэбит курдук. Иккис киирсии бастакы 1-0 Дмитрий Петров куотугар бэлэмнэнэллэр. Сергей Гоголевынан Архан Максимов Таатта. Нэрэ уоттар иккис маска киирдилэр. Ахсаан биир нулга. Кырдьык чугас пайдан аһар курдук өйпинне. Рейкичтен мереха да. А то дьонум кулгааҕын дөйүтэрим буол. Дьэ Ростав берилне окуту Борис Душко бэта такалата. Бэта такала стойкалыы барар эти сыһа халты хамсыны тойтырген тоҕоһун келлээх киһини стойкалыыр. Эрэйдээх хаос буолар. Ол курдук иккиэн олохсаанна киһини тистэ Петров Дмитрий. Бүлүү. Салгыы ыҥырылаллар Гоголев Сергей Намулуһа Максимов Архан Таатта. Дьэрэ, уоттар киирдилэр Гоголев Сергей уонна Максимов Архан. Бэлэмнэнэллэр Леонид Филиппов уонна Алексей Емельянов. Эрэ уолаттар киирдилэр Гоголев Сергей уонна Максимов Архан. Көрдөххө Максимов Архан эмиэ ыйааһын өттүнэн мытан улахан курдук эрээри манна Гоголев Сергейин оруоһунан лаппа петер буолуохтаах. Напордаста Максимов Архан интэриэһинэй оҕустук хааман муннукка тиийдэ. Оннотон муннукка тиийэн муннугун булан сытан Нэрэ Юрий Юристов хаһыыта иһиллэр буолуохтаах эһиэхэ. Архан алар диэханыбын 2-0 диэн манна Геликс Макс ким устар диэ кудуча. Оксе, дэрэ. Максим Тихонов ставката майда. Голеп Сергей, Оксана Бин Нолгала. Дьэ, ол кытта бу күнтэ киирэхтэрэ Леонид Филиппов Амма уонна Алексей Емельянов Өлүөхүмэ. Бэлэмнэниэхтэрэ Друзьянов Павел Чурапчы уонна Колесов Давыд Мэҥэ Хаҥалас. Егор Филиппов хайыста. Егор Филипповтан эрэллээхтик үһүс эргииргэ тиийдэ. Билигин Семенов Айсеннэн киирсиэхтэрэ. Дэрэ билигин Максимов Архан ахсаана тэнниир да хоохто диэн ону көрүөххэ. Манна тэппитим курдук рост, бу маска рост амплитудата оххорон хамсыыргар барытын күүскэ биллэрэр уонна ыйааһын. Дэрэ сталь бэрилиннэ Максим Оксен. Дэрэ икки ноо саалан кыйыны түстэ Сергей Гоголев Намулуха. Дэрэ Сергей Гоголев онно эрэллээхтик оттон бу бөлөххө алҕыы айаннаата. Кисэн эрэллэр Леонид Филиппов, Амма уонна Алексей Емельянов, Өлөхмөн, бэлэмнэниэхтэрэ Друзьянов Павел Чурапчы уонна Колесов Давыд. Ол кэнтэн Ноев Дмитрий уонна Матаннанов Николай. Леонид Филиппов, Амма, Трех муннуктан Алексей Емельянов, Өлөхмөн. Бэлэмнэнэллэр Павел Друзьянов Чурапчы, Давыд Колесов, Мэхаҕа. Дьэ уолаттар киирдилэр манна Леонид Филиппов хайатар даҕаны кыайыан наада. Кини бэйэтин балаһыанньатын тупсарарыгар санатабын кини икки көрүҥ кэнниттэн 9 кыайыы очколаах этэ. Билигин көтөн хаалыан эмиэ сөп. Тоҕо этэргин кини утарсааччыта Алексей Емельянов, Алексей Емельянов мээнэ киһи уотах мастардыһытыгар бэйэтэ да мастардыһык. Нэрэ. Эмиэлэ кыайар 2-0 диэтэ. Дьарастаах бэрилинэ оксе. Дьара бу Леонид Филиппов эһэниитэ мастардыктара соһодьар. Бу отар яаннара биир. Яаннара тэҥ. Дьара Леонид Филиппов олох мастардыһытын күүскэ күүскэ үөрэппит. Онно да күүскэ напор биэрэр баҕалаах. Ол иһин Алексей Емельянов дьиҥинэн кыратык кыратык даҕаны натягын ыллаҕына стойкаҕа турар уол, стоян уолунан биллэр. Геликс Макс эмиэ умайда. Леня, Леня олох лаппа тупсубут, мастардаһытын олох күүскэ хайаабыт. Осена Максим Тихонов киниттэн иитиэххэ наада эбит. Туох дьаһаныгын кимиэхэ угуон этинин диэн уонна утары угуохха наада. Бу кэнниттэн бүгүҥҥү күн бүтэр. Дьэ уонна билин чумпан отырмут иккис киисини көрүөххэ. Дьэ Алексей Емельянов быһырыыга бэйэтин диэки ылла стартын. Эрэ бу Леонид Филиппов олох тохтообокко напорун биэрэ буола стойка таҕыста. Дьэ Алексей Емельянов потом маннык буолуохтаах этэ була. Маннык этиспит, маннык хартыыннага этиспиппит биһиги. Дьэ ахсаан биир бииргэ Алексей Емельянов тэнээтэ. Дьэ Леонид Филипповка элэбий түстэ. Билигин санаатаххына кыайбыт, кыайбыт захватын ылара буолуо. Дьэ Емеля дииллэр эбит уолбутун. Билин көрүөхпүт дьаһайдах буоллар Леонид Филиппов туу, Алексей Емельянов туу. Уоттар олордулар. Леха кибир ылыһык тиирдэ. Дьэрэ. Билин көрөхөттөн билигин былаанаттан этэргэ да преимущество Леонид Филиппов дикки да этэрген захвата кини талла. Эһиттэн ылар буолла уотар иккен сарыылаахтар. Сарыыттан олус киһи чэрин көмүскүүт, киһи чэрэ барбат буолар, оннуттан биллэн турар киһиэхэ тарбаҕын уһун, тарбаҕын тыына уһуур. Холобур, хаһан даҕаны тарбахтаспат мин курдук дьоннор харыы кэтэн бараннар олох көмүскэнэн киирсэр буолуохтара ыла диэбит курдук. Дьэ, натяг барда астаан бэрилиннэ, оннотон Алексей Емельянов бу хырыыга эмиэ бастакы атаакалаата. Дьэ, оннотон билигин стойкалаатаҕын эрэ кыайар курдук мин көрдөхпүнэ өр олордоҕуна. Ыарахан, ыарырҕа буолуо балаһанньытын. Оо, ксээдьэр олус үчүгэй тэбиини көрдөрөн бан көрөн биһини тиэтэн өйөнөн турар атаҕын Леня гинэн Алексей Емельянов тэптэ уонна стойкаҕа таҕыста. Оннуттан ити албас, Өлүөхүмэлэр албастарын көрдөрдө диэххэ наада. 2-1 асаанынан кыайыны иһитистэ. Билигин киирдилэр биһиэхэ Друзьянов Павел уонна Колесов Давид. Дэрэ, Друзьянов Павел Чурапчы уонна Колесов Давид Мэҥэ Хаҥалас бэлэмнэнэллэр Ноев Дмитрий Чурапчы уонна Матаннанов Николай. Аа, Виталий бүттэ документатордаан. Виталий аһаа маарын хасса да кэлэн күрэхтэһии тыынын ылан, дэлби ахтан, ымсыыран баран дьарыктана барбыта дии курдук буолуоттан хөп буолуо диэн барбыта. Харсан оннотон маннык да көрөөччүлэртэн иитэ хомбаарам кырдьык Хасан миэхэ манна көмөлөһөөччү быһыытынан кими көрүөххүтүн баҕараҕытый холобур Хасан кэпсээннээх туохтаах онно спорка олус ситиһиилээх эбэтэр отон олус элбэх уһун киэҥ билиилээх киһини баҕар сүбэлиэххитин сөп буоллаҕына манна санааҕытын суруйарын. Тара, друзьяна, онна Давид Колесов, друзьяна Павел, Сахам Ногородин спордун маастара, эһиниктер Хасан Биннолга, онна Давид Колесов хапсай спордун маастара. Байбал хайдар аргуй дукуджар, онна такенеха хутту турар Джулур Климовский. Леня хаһыс буолла чаата диэн ичинтэн ким табаарыстар эне сотору кэминэн бартын быһаарыаҕым билигин булаана миэхэ своднай протокол аҕаллахтарына күрэхтэһиибит бүтэр кэмигэр бартын этиэҕим маска хаас буолбуттара уонна үс көрүн түмүгүнэн хаас буолбуттарын Табаарыспын Асем Молоковы ыҥыр диэбиттэр. Асем Молоков кырдьык манна Триумфка баар буолуохтаах. Триумфка окся Павел Друзьянов Дьэрэ, тардар оннотон. Икки нолсаанан ыраас кайна этистэ. Алексей Козлов ыҥыр. Алексей Козлов маннаттан тэҥҥэ үлэлии сылдьар. Үлэлэһэ сылдьар, секундаанныы сылдьар кини Егор Филипповка. Оварскай Алексей эмиэ манна тэҥҥэ Секундаанны сылдьар. Уолаттар олохтоохтор охтор. Посельская эҥирдилэр. Александр Посельская эҥирдилэр. Көрүөхпүт. Дьэрэ бу бу бөлөхпүт тиһэх паарата. Ноев Дмитрий уонна Николай Матаннанов. Вячеслав Дьяконов бу курукка сынньанна. Айсен Ботуевы ыҥыр диэттэр да. Айсен Ботуевпут билигин атын бэйэтин ытык чиэһин көмүскүү сылдьар. Дьэрэ ол курдук Николай Мутаннанов уонна Ноев Дмитрий. Зрителлэрэ суох да диэн ыйыппыттар. Зрителлэрэ суох, хомойуох иһин. Билиҥҥи олох ирдэбилинэн зрителэ суох буола турар. Зритель баара буолларытын бэйэбит даҕаны дуоһуйа астына этибит. Астына-астына кэпсиэ этибит диэбит курдук. Ставь билиннэ. Онон Николай Матаннанов 2-0. Дьэ, билигин күүстээх центральный киисин эһинньиктэр Харахы далыгар буолуоҕа Айсен Семенов, Өлөөн улууһа Кыһыл Муннуттан уонна Күөх Муннуттан Егор Филиппов, Хаҥалас. Ноев Дмитрий 15 миэстэ буолла диэтилэр. Ол аата мин суоттаабыппынан Леонид Филиппов 17 миэстэ буолбут мастардыыга. Ону бу точно буолбатах, бу бэйэм суоттаатым ини протокол таҕыстаҕына бартан эһиэхэ сырдатан биэриэҕим. Эрэ манна Егор ылар диэтэ. Нервота таҕыстылар Егор Филиппов уонна Айсен Семенов. Нэрэ настрой бөҕөтө көрөн биһи манна хаҥатан кэтэх ох көрүөххэ. Бу уонна Боотур спортивнай клубтан хас киһи кытта сылдьар диэбиттэр. Мин ааҕарбынан 14 Боотур. Боотур спортивнай клубтан бар. Дьэрэ, Айсен погоданы оҥор эрэ диэбиттэр. Айсен тыас таһаарыы. Дьэрэ, уолаттар бары мин курдук эмиэ долгуйан кэтээн олорор буолуохтааххыт. Телефоҥҥутун бары ыстаан, ким ноутбуктан, ким телевизортан, ким телефонтан. Тотал больше двух с половиной диэбиттэр. Ол аата үс мас буолар диэбит. Нэрэ көрүөхпүт. Айсен Семенов кыһыл Сахар Сүгэтин мастарытыгар спордун маастара. Онно Егор Филиппов Атах оонньуутугар спордун маастара Ыарахан көтөҕөҥҥө Россия спордун маастара уонна тардар уол тарда стойка Самбинога Егор Филиппов. Егор Филиппов биллэн турар ыйааһын улахан. Ахсаан биир нолга. Дьэрэ, бу кэнниттэн кисэхтэрэ Владимир Федоров уонна Станислав Андросов. Онтон Елисеев Айсен уонна Дьулустаан Ноговицын. Артем Варданян бу эргиргэ сынньанна. Дьэрэ, Айсен диэки ыдьааччылар элбэхтэр эбит. Айсен Семенов Мээнэппат стартын уйда эрэ хамсаныылары оҥорор кыахтаах. Айсен Семенов кутталаах маастар. Кини буллаҕына түргэн, кини сыыдам. Олох стартын напор тэҥ буоллара кими даҕаны мин саныахпар оххун бырастыы гыммат киһи сылдьар. Айсен роста төһөнүн диэбиттэр. Метрэ 70. Дэрэ ахсаан биир нолга. Манна сен алаатын киссиэн наада дииллэр. Ото биллэн турар, улахан ыйаһаннаах киһини кытары үөһээннэн киссибэккин. Онон сиэн отон бэйэтэ билэр. Билигин хайдах киссилэрин көрүөхпүт. Эрэ напорга ыарахан эбит сиэҥҥэ. Ярослав билиннэ уонна Егор Филиппов стартан кутта оо диэбиэһэнэн тэбэм истэхпит ол курдук 2-0 ахсаанынан кыайан этистэ Егор Филиппов Хаҥалас Айсен Семенов Б бөлөххө түстэ. Салгыы киирдилэр Владимир Федоров Ньурба уонна Станислав Андросов Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Елисеев Айсен Чурапчы, Ноговицын Дьулустан Горнай. Бэлэмнэнэллэр Айсен Елисеев Чурапчы, Дьулустан Ноговицын Горнай. Нера Владимир Федоров уонна Станислав Андросов. Манна Станислав Андросов утарсы оҥорон сөп саныыбын. Эрээри ыйааһыммыт, ыйааһыммыт кырата бэйэтэ буолла. Ол эрэн мастардык диэн мастардык Владимир Федоровын кэнники кэмҥэ мастардык эмиэ олус күүскэ эбэ сылдьар. Чэрэ, точно счет 2-0. Осенен элбэхтэ ставка киисер уолаттар манна мустубуттар быһалаах. Стасалар саанстаах биллэн турар отон мас тардыһыга мас тардыһык киһи иһин биир бэйэтин чувствуйдуур маннатан этэргэ олох утары күүс эрэ буолбакка атын бэҕин кистэлэҥҥин хатааҥҥын корпускунан хабаҥҥын тобугун кэннинэн хатанаҥҥын киисиэххин эмиэ сөп утары тардар эрэ киирсии диэн буолбатах мас тардыһыы ити хоро дьон сыыһа өйдүүр манна да туспа мин биллэн турар хас биирдии спорт көрүҥэ туспа бэйэтэ философиялаах бэйэтэ туспа быраабылаах уонна киһи киһиттэн атын атын буолар Дьарастаах бэрилинэ уксия дьэ бастаан аккон көрдүбүт дьэ Станислав Андросов көрөн биһинэһиннигитер Дьэ Станислав Андросов ити баар старт диэн Стартан оккон баран, үчүгэй баран ылла. Нэрэ табаарыстар, хайдах буоларын билин көрүөхпүт. Станислав Андросов эһэнньигитигэр уотан эбиллибитэ биллэр. Быйыл, быйыл баас маща өттүнэн бэйэтин олус күүскэ эппит. Оннуттан быйыл республика аҕа киисэрэ буола эмиэ Стас Андросов. Мин олорумуохха наада буолуо Стаска. Олорон хааллаххына Владимир Федоров бырастыы гыммат буолуохтаах. Владимир Федоров утары тардыыта олус күүстээх. Точный счет ставката умайда. Маннаттан иккис маһы күөх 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 муннуктан олорор киһитэлэр. Нэрэ. Нэрэ билигин да Анастас отон этэргэ дылы хаан амтанын биллэҕэ дии. Билигин кыайыахха сөп диэн намно бэйэтэ чувствуйдаата. Дьэ дьоругайдаһаллар уолаттар. Ярослав бэрилинэ Анастас олорон хаалла быһыылаах. Мин көрдөхпүнэ Дьэ тутта тутта. Хайда эрэ тутуох курдук. Роско илиитигэр үллээн эрэр, үөһэ туран эрэр. Стас Андросов тутар. Манна сарыылаах олорор. Стас Андросов илиитэ мин көрдөхпүнэ ото барбатах. Онно кэлээр гына буола. Онно Стас Андросов тиһэр гына дьэрэ. Спорника түһүмэ ханаат онно кин олосаанан. Раска инетиста Станислав Андросов Чурапчы. Дьэрэ көрөн биһинэһи. Стас Андросов. Оннотон биир улахан кыайыны олохтоото онно халҕыы, халҕыы аа бөлөххө хаалла. Дьэ салгыы киирдилэр Елисеев Айсен уонна Дьулустан Ноговицын. О, дьэ, блин, Елисеев Айсен соһуччу тугу эрэ хамсыгынан оҥорор оҥорботто. Артем Ваднян бу эргииргэ ханньанна. Алгыы төрдүс эргииргэ бу бөлөҕүнэн эмиэ хаҕалыахпыт. Дьэ Дьулустаан Ноговицыҥҥа секундаанныр төрөппүт аҕата эмиэ хас күрэхтэһиитин аайы дьулуһу батыһа сылдьар. Стас Масчит да диэбиттэр. Аһаа, Станислав Андросов диэн Чурапчы бэйэтэ мас тардыһыы гол буолар. 99 сыллаах төрүөх уол. Дэрэ Дэрастаав билиннэ укся Дьулустаан Ноговицын Айсен хайдах эрэ бэйэтэ соһуйда буолаат тарбаҕы ыыппытын Дьяконов отто хайаатана диэн. Дьяконов буллаҕына бу бөлөххө сылдьар. Билигин үһүс эргииргэ кэннэ сынньаммыта уонна төрдүс эргииргэ Кузьминскай Алексейдин киирсэрдэ мин суоттаатым. Онтон боротокуола аҕалахтанна хайдах буоларын көрүөхпүт. Дьяконов баара. Дьэ, игин араас тыллары хоруйбуккутун көрөн ааҕаларабын. Дьэ, дьахайдаа дьоҥҥут. Дьэ, ол курдук оттон ахсааммыт биир нол Дьулустан Ноговицын туһатыгар. Ярослав бэрилиннэ. Куду Дьулус Ноговицын хата бу Елисей Васен тутуһу курдук эрэ тэмиһаныхпар Дьулус бэйэтин чувствуйдаан көрдө буолаах. Маннык тардан көрүөм, маннык хааман көрүөм диэн иһин бииринньэ киһи бэйэтин бэлэмниир. Ол курдук ыраас кыайан иһитистэ аан дойду чемпиона Дьулустаан Ноговицын Горнай. Онон төрдүс курукпутугар айаннаан тиийдибит. Биһиэхэ А бөлөххө баара уһуга төрт киһи хаалла. Ол курдук аныгыскы киирсиигэ Киирсиэхтэрэ Артем Варданян, Егор Филиппов уонна Андросов Станислав кытары Дьулустаан Ноговицын. Дьэ эрэ күүстээх полуфинал биһигини кэтэһэн диэххэ наада. Бу олоробут биһиги, ой, бэргэһэбитин иин барытын көрдөрөн истибит, маны операторбыт сэрэтиэхтээх ини уонна туох даҕаны кыраһыабай оһох эрэйдээх олорор эбиппит диэххэ наада. Бу уонна курдук өтө киэйэҕин буоламмыт олоробут, кэпсиибит, эһиэхэ бу уонна илииспитин барытын хорунан, хайаан диэбит курдук. Ол курдук өтөн төрдүс, намно биһиэхэ төрдүс эргиир буолуоҕа билигин. Төрдүс эргиир. Төрдүс эргиирбит баһарлаах уонна тэппитим курдук А бөлөххө биһиэхэ түөрт эрэ киһи хаалла. Ол курдук Артем Варданян, Егор Филиппов, Стас Андросов уонна Дьулустан Ноговицын. Олор киирсилэри көрүөхпүт. Эрэ бу бу уонна кыды триумфпутун кыратык көрдөрүөххэ бу уонна курдук уолаттар сылдьаллар. Бары мааскалаахтар. Хас биирдии киһи мааскатын кэтэ сылдьар. Вячеслав Дьяконов, Алексей Кузьминский, Чурапчы. Нэрэ төрдүс эргийбит саҕаланна. Дэрэ бэҕэт санааҕытын суруйун ким ититүт ааттаабыт киһибиттэн финаллыыр эбит диэн. Ол курдук төрдүс эргийбитэр Б бөлөххө аҕалаатыбыт Дьяконов Вячеслав. Нам улууһа Кузьминскай Алексей Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Петров Дмитрий уонна Гоголев Сергей. Дьэ, Ноговицын Филиппов финал дииллэр маннатан. Станислав диэн мин буолбатах, мин Борислав диэммин. Эрэ бастакы Дьулустаан дииллэр. Дьулус Егор финал дииллэр. Дьэ элбэх киһи Дьулус Егор финал диэтилэр. Онно Геликс Макс ставкатын көрүөххэ. Туох диэн хоруйар эбитий Максим Тихонов? Максим Тихонов хоруйбутун кытары үчүгэй баайы эбит киһи ударсарга диэн да. Дьэ Дьяконов Вячеслав Нам улууһуттан, онно Кузьминскай Алексей. Чурапчы. Анатабын Дьяконов Вячеслав икки көрүҥ түмүгүнэн уопсайа алта кыайыы очколаах кини бастакы миэстэҕэ иһэр. Онно мас тардыһыытыгар үчүгэй дэттэҕинэ, кини олох балаһыанньатын бэйэтин гинэн тупсарар кыахтаах. 2001 сыллаах төрүөх уол сылдьар. Бүгүн хас көрүҥ буолар? Бүгүн үс көрүҥ буолар, бу үһүс көрүҥү көрөлөр оҕут. Нэрээккиэх ылар 2-0 дииллэрнэ. Чэ билин көрүөхпүт. Мээнэх партэн хоҕус киисии буолар уолу. Хэрэти, Кузьминский Алексейга хэрэти. Кузьминский Алексей успеһа мас буолбатах. Аҥардыы маһынан дьааттанаат дьон диэбитэ миэхэ. Оксе, дьэрэ доҕор да. Хайа, олох. Туора эриһинини тардар курдук уотардан барда Алексей Кузьминский. Ахсаан биин нолга. Ахсаан биин нолга. Ол курдук оттон билигин өскөтүн кини Көтөр түгэнигэр мин бэйэм манна туспа дьигинэ манна секретарьдар толороллор эти протоколбун барытын эрээри мин манна бэйэм идэлээхпин барытын олорон эрэ бэйэм суоттуурбар ол иһин наһаа итэҕэйим билигин баар сыыһа этиэхпин сөп мин суоттаабыппынан билигин көппүттэрэ 14 миэстэ буолар Дьэ эрэ бардыбыт. Телевизор нөҥүө көстөр да диэбиттэр. Хоо телевизор нөҥүө хомуйуох иһин көстүбэт. Билигин ата YouTube. YouTube өҥөтүн туһанаммыт. Эһиэхэ көрдөрө олоробут. 1307 киһи. Көрө олорор. Ол курдук миһанах парасын өссө биирги по диэн эрэнэбин бар бар дьоҥҥутугар кэпсээн, дэлби стористаан, отметкалаан, хайаан диэбит курдук. Дьэрэ. Дьэ Стар бэлэннэ. О, Кузьминскай о, олох. Олох таххар эбит стойка. Хайда бар балайынтан иккин ол саана кайна хитистэ Алексей Кузьминский, Чурапча. Дьякона Вячеслав хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата. Дмитрий Петров ыҥырыллар Бүлүү улууһа уонна Гоголев Сергей Нам улууһа. Салгыы киирсэхтэрэ Алексей Емельянов уонна Павел Друзьянов. Онтон Николай Матаннанов уонна Семенов Айсен. Онон кытаанах киирсиэ эмиэ иһитинник этэһэр. Вячеслав Филиппов Егордун мас тардаһан көрбүтүн да счет диэтэ. Мас тардаһан көрбүтүм, аны счетун Егор бэйэтэ этэр булаан этиэҕэ диэх ыраады. Дэрэ Николай Матаннанан да уонна Айсен Семенов киирсилэрэ эмиэ интэриэһинэй буолар уолу, ону бэйэбит кэтэһэн көрөбүт. Дэрэ Сергей Гоголев олох дэлби ирдиир эбит ити дыравалаһаан сирин тоҕун шоба дыравалаһамман киһитин кэтэһэн турда тоҥхойон баран Дэрэ уотар бэкки кисэдьилэ. Бу Сергей Гоголев мааны чуба кыйын оҥорбута Максима Парханы кыйдыты. Буол хайдах эрэ туох баай тарбаҕа тутар уонна көрүй сарыыта суох, ону таһынан хайдар хамсанар аҕай эбит. Диманы көрдөххө хаппастаах байдык олорор хайдар стойкалырдыы. Мен көрдөхпө стойкалырдыы олорор курдук. Стар бэрилинэ Ага, дьаттан. Ахсаан минолга, стойка. Ахсаан Минолга ол курдук Дмитрий Петров туһатыгар. Гоголев Сергей санатабын кини буллаҕына 11 кыайыы чукулаах үһүс миэстэҕэ эмиэ испитэ төрдү уонна үһүс миэстэ испиттэрэ Матанан Николаев, Вардаян Артем, Гоголев Сергей уонна Егор Филиппов буоланнар. Билигин буллаҕына мас тардыһыганытан хартыына балаһыанньалара лаппа уларыйар. Онон онтон көрүөхпүт хайдах буолара. Аны 200 сылынан тыас таһаарара буолуо Слава. Оннук, оттон биһиги эдэр эрчимнээх, кэскиллээх ыччаттарга барыларын үөрэ-көтө көрсөбүт. Саха многоэтинэн дьарыктанар буолтанна олох үөрүү буолар. Дьэ эрэ Дмитрий Петров икки саанынан ыраас кыайан иһитистэ уонна салҕыы үһүс миэстэ иһин киирсиигэ киирсилэрин салҕыыр буолла. Дьэ, Алексей Емельянов Өлүөхүмэ уонна Павел Друзьянов Чурапчы таххаллар. Бэлэмнэнэллэр Николай Матананов уонна Айсен Семенов. Ол кэнниттэн Владимир Федоров уонна Айсен Елисеев киирсиэхтэрэ. Артем Варданян хотторуулаах тайыллар. Хоох, Артем Варданян хотторуута хоох. Кини буллаана билигин Егор Филипповтыын киирсилэрин көрүөхпүт. Эмиэ кытаанах киирсиэ кэтэһэр биһитини. Мин саныахпар, өссө биир кругу оҥорон бараннар киирсиһиннэрэллэрэ буолуо. Нэрэ Алексей Емельянов уонна Павел Друзьянов. Алексей Емельянов бэйэтин испииһэппитин курдук мас, онно Томарный кыайыыны оҥорбута, эрээри Павел Друзьянов Ок, олох. Олох илиитинэн. Инта бу улуйааһына даҕаны улахан. Уоннатан билиҥҥи кэминэн өскөтүн Байбал бу үс сыллааҕыта хаҥардыы кэлэн мастардыһыны кытары билсибит эбит былаана билигин номнуо кини Саха Республикатын саха многоэтин спордун маастара буолар. Эти элбэҕи кэпсиир. Онтон үс сыл иһигэр мас тардыһыытыгар кини бэккэ эбиллэн, холобура улаан билигин аҕа 19 киилэлээх республика тэҥҥэ киирсэ лидердэрин кытары тэҥҥэ киирсэр. Утарсыыны бэккэ оҥорор. Харсын 10 чаастан буолар. Сергей Гоголев хаһас буоллан диэн ыйыппыттар мин хоттааппынан миэнэ сыыһа буолуон сөп диэн сэрэтэбин мин хоттааппынан 13 буолла. Дьэрэ, Алексей Емельянов дьиҥинэ маннаттан стартан кыратык оххон баран барыан сөп этэ даҕаны. Оксе Ага, икки ноласаанан ыраас кэнэдистэ Павел Друзьянов, Саха Новгородын спордун мастера. Кэлэн биһиэхэ. Хасын уон чаастан баргытын кэтэбит. Хасын уон чаастан бары үчүгэй дьиэ кэргэҥҥитин кытары мустаҥҥыт, сахалыы аһы тэлгээн бараҥҥыт, онно тапталаахтар күннэрин онно көрсүөххүтүн сөп. Дьэ таҕыстылар Николай Матаннан аптаатта уонна Айсен Семенов өлөөн. Дьэ бу биир эмиэ биир кытаанах киирсии буолар. Эмиэ центральный киирсии Айсен Семеновка осенен эрэби олох бараҕаттаан биэрдэ. Егор Филипповтын сабарыттаран А бөлөхтөн бу бөлөххө түстэ уонна билигин Николай Матаннановка түбэстэ. Борислав Ньурбаттан эҕэрдэ Манчаарыга оһон киилэ көрсөрбүт буолуо дуо диэбиттэр. То көрсөрбүт буолуо Мин Манчаарыга оһон киилэ бэлэммин. Бу Семен Иванов диэн бу ааспыт неделя буолбут көмүс мас куорат аһаҕас чемпионатын иккис миэстэлээх, тоҕо оһон киилэ алла иккис миэстэлээх призерэ буолар. Онон мээнэ киһи буолбатах Мээнэ киһи вызов бырахпата диэххэ наада. Дьэрэ Сталь бэлилинэ ол курдук оттон Айсен Семенов напорын тулуйда. Блин дэ тугур оҥорор була Айсен Семенов. Дьэрэ тоҕо онтон таһаардылар оннаттан спорнай кытары хэрэтии кыһылга Николай Матанановка кыһылга Эрэтии. А бөлөххө кимнээх хааллар диэн. А бөлөххө түөрт киһи хаалла. Варданян Артем, Егор Филиппов, Андросов Станислав уонна Дьулустаан Ноговицын. Дьэ, Коля Лара тягата олох үчүгэй диэбиттэр. Дьэ, манна Айсен Семенов Максим тылын олох истибэт. Бэйэтин бэйэм да тягам үчүгэй диэтэ быһыылаах, ону тэбис тэҥҥэ киирсэ сылдьар. Миэхэ туун түүн устан эмиэ Европаттан көрөлөрөбүн диэбитэ. Дьэрэ Айсен Семенов кисиэн наада напорун толуйда стойка тырсыбата. Дьэрэ оксүк көрөн биһин дьэрэ Айсен Семенов үчүгэй хамсаныытын оҥордо эһинигитер көрдөрдө эрээриттэн Николай Матаннанов онтукутун тулуйда билигин сибиддоххо эбитэ до оххубата насаан биир нолга Николай Матаннанов Дьэрэ, Николай Матаннанов инник улаханнык хаһытыгар дьэрин киһи мээнэ көрбөт ээ. Уонна уонна кинини секундааны турар саха сиригэр билин күүскэ хайда турар кроссфит якыты диэн кроссфит диэн ханаатахпын мин тоҕо хараазы Игнат Чомчоеву ханыыбын ол курдук кинини секундааны турар Игнат Чомчоев. Нэрэ Айсен чисто на характере кисээдьэ дииллэр. Айсен ата манна кисээдьэр уоттартан мин ханыхпа бары байыстар. Хим биир олус улахан күрэхтии манна хэттэ көрүҥнээх, ол хэттэ көрүҥүн дьарыга Киһиттэн ирдиир бириэмэтэ, киһиттэн ирдиир эн холобура эн биир аскын тутуоххун наада, аскын көрүнүөххүн наада, бириэмэҕин уурунуоххун наада. Ону таһынан дьиэ кэргэннээххин, ону таһынан үлэлээххин, онон булаан бу уолаттар бары туох баардарын барытын ууран тураннар киирсэ сылдьаллар. Нерасиан билигин хамсаттаҕына эрэ кыайан Ок уоннаттан бу эһэнньиитигэр НВК Саха көдөрүһүнэр компания биир хаамай үчүгэй ведущий Айсен Тарасов хоруйалар эбит онната ок Айсен Семенов оккоһуста дьэ олох тулуйар эбит дьэ Николай Матанана тулуйар эбит онна дьэ хоггура хасибидде дьэ Николай Матананов дэлби кыырбыт дэлби ньэмбинэ онната иккин ол ахсаанан арый хойутаан уһукта уһугуннубуппалаах Николай Матананов маарын Онно киирсиитэ буолла. Дьэ, Айсен Семенов оттон бэт үчүгэй утарсыыны оҥордо. Уонна таккара тиийбэтэ. Оккор уонна чуут тиийбэт. Биир хардыы тиийбэт. Дьэ, Владимир Федоров уонна Елисеев Айсен киирдилэр. Дьэ, А бөлөхпүтүн араас ыыталлар эбит. Ол курдук оттон бу кэнниттэн Артем Варданян уонна Егор Филиппов киирсэллэр. Бэлэмнэнэхтэрэ Андросов Станислав уонна Дьулустан Ноговицын. Дьэ, Айсен Елисеев сүрэхтэниитин эһиги көрөҕүт. 2001 сыллаах төрүөх уол эмиэ. Дьэрэ, Макс, инис тохтоотум булаа. Инис онно хаһан даҕаны улаханнык инник хаһыытыырын көрбөтүм буолуо. Дьэрэ. Маннатан мастер дэһитигэр эмиэ кыраһыабай хапсыһыылары көрдүбүт аҕай ол курдук оттон билигин бу сибиэһэйдии сылааһыгар булан Андросов Станислав Сибиирдэ кыайбытын саныаххайын хайдах курдук кино Саана Владимир Федорова кайданы Ага. Нэрэ Владимир Федоров кайда Ахсан бин нолга Дьэ билигин бу кэнники киирсэхтэрэ Артем Варданян уонна Егор Филиппов, бэлэмнэнэллэр Стас Андросов уонна Дьулустан Ноговицын. Эрэ Ол курдук иккис мастара буолан эрэр. Эсиэ бассейн ато манна имби тягалаһан көрүөххэ наада буолуо. Улахан убайы кытары улахан опыттаах утарсыыны кыратык биэрэр курдук гына бэйэҕин чувствуйдуур курдук гына онтон хас биирдии хоттору иһин биир эйиэхэ иннигэр мотивация буолар булла. Ол курдук оттон тутуһан көрдө оннуттан чувствуйдаан көрдөҕө диэн Владимир Федоров диэн хайдах киһи буоларын. Икки нол саанан кайнетиста көс ньурбаччыта Владимир Федоров. Дьэ, табаарыстар, өрөйөххө-чөрөйөххө кыһыл мунтан таҕыста Артем Варданян, Нам улууһа, күөх мунтан Егор Филиппов, Хаҥалас, мантан кыайбыттара финаллыыр. Нэрэ. Артем Варданян уонна Егор Филиппов. Нэрэ манна көрөн биһин Алексей Козлов дьэ көһүннэ. Алексей Козлов секундаанны сылдьар Егор Филипповка уонна Артем Мардаян. Секундааннара Юрий Эверстов уонна Николай Дьяконов. Дьэ манна бастакы Дьулус, иккис Егор, үһүс Владимир диэтилэр. Нэрэ көрүөхпүт, туох хайдах буоларын туох да диир кыаҕым суох. Егор кыайыахтаах, Артем кыайыахтаах. Оннотон комментатордарбыт даҕаны икки күөҥҥэ арахсан тураллар. Артем кытаат дииллэр, хаҥаластар инники дииллэр. Чэ, билигин оттон бары долгуйан тураммыт көрүөхпүт, хайалара кыайарын. Оннотон иһиттэн ылла Егор Филиппов. Артем Варданян кыһылтан бастакы тылыахтаата оннуттан кини таһыттан көрдөрбүт эбит. Таһыттан көрдөрөртөн мин саныахпар кыра ыйааһыннаах киһиэхэ табыгастаах таһыттан олордоххуна эн арааман арый кэниир уонна киһигин хонтуруоллууругар арый чэпчэки буолар. Холобур өскөтүн тягадан хотторо буллаххына эн кинини оххуоххун уонна тоһуйсуоххун, уунуоххун сөпкөр таһыттан тутар захват быдан оруннаах буолар. Дьэрэ Дьэрэ окся кадыр Артем Ордняс стартылла уонна Егор Филиппов дьэрэ блин стойка туруох канада стойка туруох канада онно тахсан биир нолга Егор Филиппов. Дьэрэ Арыы, арыы эрдэ хамсыгынан оҥордо уһулаах Артем Орднян эрэ оттон бастакы хатаана олус күүскэ хатаата. Егор хатаан бастакы тугуттан тугу да хатаан гыммата. Дьэрэ ол кутугуттан ахсан биир нолга. Владимир Федоров ханнык көрүҥҥэ маастара диэн. Владимир Федоровын маастара олус элбэх. Кини буллаҕына саха многородын спордун маастара, атах оонньуутугар спордун маастара уонна хапсаайга спордун маастара. Нэрэ, хайдах буоларын билигин көрүөхпүт. Билигин Егор Филиппов талар захваты. Оны Алексей Козлов күүстээх хаайыларын көрөҕүт эһиги. Барыта көрөкүтүн бары маскалаах хадьаллар. Нэрэ. Ахсаан 1-0-га Егор Филиппов туһатыгар. Нэрэ бары чуумпуран туран истилэр Егор кытаат, Артем кытаат дииллэр. Бэйэбит даҕаны долгуйан туран кэтэһэбит. Козлов Алексей билигин дьарыктана сылдьар. Киниттэн үлэтинэн сынньана сылдьыбыта. Онно сотору кэминэн оттон помоска таххан эбэтэр оттон маакка таххан дуу, эбэтэр оттон бу многоборье түһүлгэтигэр таххан дуу биһигини үөрдэр-көтүтэр буолуо дии саныыбыт. Дьэ Артем хайдарын опорун тулуйбата бу Манатан механикпар Егор Филипповка утары олорор утары олорумуохха наада. Онтон Артем Варданян биир хаамай көмүскэниигэ эмиэ уустук-оостук буолар. Оо, дьэ, ол курдук оттон кытаанахтардыны көтөтө иккин аласаана ыраас кэйэн этистэ Егор Филиппов. Артем Варданян бу бөлөххө түстэ. Дьэ уоннаттан билигин быһаарылаах киисэ Станислав Андросов Кыһыл мунтан Чурапчы уонна Күөх мунтан Дьулустаан Ноговицын Горнай киисэлэрин көрүөхпүт. Егор Филиппов тягата төһөнүй диэн ыйыппыттар. Ата Егор Филиппов бу 2018 сылга этэ 2018 сылга ыарахан атлетикаҕа Россия спорда маастарын толорбута. Онно кини 300 300 таттатыды, 209 таттатыды. Становой тяга. Егор Филиппов тардара, утары тардара баҕас иэдээн. Дьэ хайдах ырастаасан суппут кыччаан хаалла. Маарын хайдар иһин улахан курдук көстөр этэ. Деревнята биир баһарлаах киси манна кыайбыттара финалга Егор Филипповка таххар. Егор Филиппов номнуо финалга кэтэһэн олорор. Уоннаттан бэйэтин балаһыйатын лаппа тупсарда диэххэ наада. Олох ынырык эбит Егор диэбиттэр. Ала үс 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 оҕолоох инник аҕын. Олох ынырык эбит диэбиттэр. Дэрэ Станислав Андросов марын олох бэйэт да көрбүккүт олох хайдах курдук кыраһыабайдык Владимир Федоровы кыайбытай. Ол курдук баҕар билигин Дьулустаан Ноговицын эмиэ соҕотун сео буолар эрээри Дьулустаан Ноговицын диэн бүтүн аан дойду спордун маастара Нэрэ Утарын опорун Стас кыайбат эбит. Дьарастаах билиннэ, оҕото Дьулус стойкалыан баар, Дьарастаас тутта быһылаах. Стас тутта. Эрэ-эрэттэн Дьулус Ноговицын стойка турааһына олус абытай. Ахсаан биир нолга. Ол эрэрин бастакы тардыытын тутта. Оннуттан билигин кыайбыттара финалга таххар Егор Филиппов нунна финалга кэтэһэн олорор. Оннуттан билигин былааны биһиги бу бөлөххө түһүөхпүт. Онно даҕаны уолаттарбыт өссө даҕаны элбэхтэр. Онно кытаанах киислэри биһиэхэ көрдөрөллөрө буолуо. Бу бөлөххө сэттэ киһи хаалбыт. Комментарий надо, кто с какой стороны сидит красный синий. Отон этэби хас биирдии киһи таххарыгар үчүгэйдик дьиҥинэн этибин Андросов Станислав Чурапчы кыһыл муннук күөх муннуктан Ноговицын Дьулустаан. Дьулус диэн Дьулус буолан эбиттэр. Онтон оннук Дьулус диэн Дьулус дииллэр манна. Ой, 205-тэн элбэх этэ. Хаата-хаата диирбит да дьэ. Ото манна биллэн турар киһи иһин биир атын хаатаатаҕына адреналина хайыыр онно бэйэн даҕаны хайда эрэ киирсиэхчэ баайдык буолаан ол иһин хаататаххына хайда эрэ күүс күүс эбиллэр да курдук буолааччы. Подошва ног чем замазывает. Манна тугунан да аһаппаттар. Яросталь бэрилиннэ, ол курдук эмиэ Дьулус Ноговицын бастакы атаакалаата, бастакы түстэ. Стас Стас икки саана кыайан этистэ. Аан дойду чемпиона Дьулустаан Ноговицын. Финалга Егор Филипповтан кисилэрин көрүөхпүт. Дьэ билигин бу бөлөхпүт биһиэхэ бэһис курукпут номно буолар. Онно бу бөлөхпүтүгэр биһиэхэ уоттарбыт бэлэм сылдьаллар. Билигин аҕыйах кэминэн биһиги ыҥыртылыахпыт. 200 аһаат 300 диэн арый арый умнаатым былаачыга кыайбытыгар кыайбытын суотугар хайда эрэ хайааммын арый умнаатым а так 270 уонну мин 270 уонга дөйдүүбүн эрээри бу Владимир Трофимов билэр буолуохтаах 260 диэн хоруйбут ол аата 260 уопсайынан Россия спордун маастарын эти ыарахан атлетика толорбута пауэрлифтинг көрүҥэ диэн буолар Дьулус тягата төһөнүй диэн дьэр Дьулус тягатын оттон киһи эмиэ оттон кини Дьулус үс сүүһү тардара кимиэхэ да истэрин буолбатах кини становойга үс сүүһү ылааччы билигин даҕаны ылар мин модуҥҥа кэллим аайы кини наар хайда эрэ көрдөҕүм аайы наар становой тягалыы сылдьар курдук буолар эрэр өттүн бараммын күлүммүн иитэ хата бу күн аайы становойдыгын ыйытахпына суох просто оннук күҥҥэ көрсөбүт диэн этэр Онон билигин көрүөхпүт хайдах киирсиини оҥороллорун. Ол курдугуттан бу бөлөххө биһиэхэ бааллар Кузьминский, Алексей Чурапчы, Петров Дмитрий Бүлүү, Друзьянов Павел Чурапчы, Мадананов Николай Таатта, Владимир Федоров Ньурба, Варданян Артем Нам, онно Андросов Станислав Чурапчы. Нэрэ тыҥааһыннаах киирсии. Ото кырдьык финал-финал курдук буолуохтаах. Бастакы миэстэ иһин Егор Филиппов уонна Дьулустан Ноговицын күөн көрсүөхтэрэ. Благодарю. Дьэ ол курдук биһиэхэ бу бөлөххө бэһис курукка бастакы пааранан кириэхтэрэ Кузьминский Алексей уонна Петров Дмитрий. Онтон Друзьянов Павел, Матананов Николай, Владимир Федоров, Варданян Артем уонна Андросов Станислав Боргирге сынньанар. Дьэ уопсайа Быргиргэ хэттэ, хэттэ киһи хаалла. Сарсын, сарсын туох көрөннөр бааллар диэбитэр Хасан баар биһиэхэ сүүрүү, ох, хапсаҕай уонна таас. Дьэ, уолаттар киирдилэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Кузьминский Алексей Чурапчы, күөх муннуктан Петров Дмитрий Бүлүү. Чэ, Егор кыайыыга дьулуһуу дииллэр. Оҕону атыы хассын буолар. Миэстэ былдьаһыыта суох, миэстэ былдьаһыыта суох. Барыта еще бадыктаххын иһэр манна. Дьэ, Кузьминский Алексей уонна Петров Дмитрий. Сүүрүүгэ оххо ким фаворит дьаһаныгыт диэн. Оттон бу Дыгын 2020 сыллаах Дыгын тугун балаһыанньатын көрдөххүнэ, манна то бары билэргитин курдук оххо муҥутуур кыайыылааҕынан Леонид Филиппов буолбута. Кини уопсай 35 очколаах этэ онно уонна то сүүрүүгэ эмиэ кини бастаабыта. Онон Мулана Леонид Филиппов ол тугугар тиийэрди тиийбэт. Ото сэнэн бу кэнники кэмнэргэ Леонид Филиппов оҕоҕор олох стабильно бартыан ытар, онно кини оҕотоҕун традиционнай оҕонон ытар буолар. Дьэрэ Петров Оксе, Кузьминский Анатолий Оксе, дьэрэ Ахсан бин Нолгаль, Алексей Кузьминский. Онно сүүрүүгэ оттон элбэх уолаттар бааллар. Ону таһынан эти Матаннанов Николай үчүгдүк сүүрэр, Артем Варданян үчүгдүк сүүрэр, Сивцев Эрэл үчүгдүк сүүрэр, Новгородов Никита үчүгдүк сүүрэр. Обоев Николай хайдах сүүрэрин билбэппин. Оннотон соһуччу ким эрэ эмиэ мин ханыахпар таххар ол Дьяконов Вячеслав даҕаны мин ханыахпар сүүрэр буолуохтаах. Ити уолаттартан иэн кэтэһэбит. Онотон хапсаҕай бу хаамай. Асан ата хапсаҕайга дьэ күүстээх ыһыылаах-ыһыылаах киисилэри кэтэһэрбит буола. Аха биллэн турар, ох балаһыанньаны лаппа уларытар. Онно да хартыына барыта үксэ охтон турар буолааччы. Манаттан Артем Варданян оҕун баҕар үчүгэйдик эмиэ акцент ууран чинчиппит буолуохтаах, үөрэппит буолуохтаах, онон онтон киниттэн Егортан эмиэ үчүгэйдик ытарын кэтэһэбит. Бу бөлөххө сэттэ буолан хааллылар. Бу бастакы пара киирсэ сылдьар, онно Кузьминскай өссө биирдэ стойкалаан баҕарар. Дьэ бу олох этэргэ ылыттан дьоҥҥо маннык аһаа Дмитрий Петров бу ырыга тутта. Онтон биир атын илиитинэн тардар быһыылаах. Көрдөххүнэ, Яра Кузьминский тардар настойкалаан бар. Дьэ биир сыһа хамсыырын оҥорон бистэ чэ. Биир сыһа хамсыырын оҥорон бистэ оннуттан Оксана Танята Петро Дмитрий. Дьэрэ, уотарга санатабын бэһис бэһис киисилэрин олохтугдьулар, бэһис киисилэрэ. Өссө түөрт көрүн кэтэһэр онно уолаттара. Ханаан көрүн, ханаан көрүн. Һуу, хапсаай диэ. Дьэ эрэ Макс, сарсын хапсаҕай чоккостубута кэлэн. Нэрэ ахсаан биир бииргэ Кузьминский Алексей уонна Петров Дмитрий. Кузьминский Алексей уонна Петров Дмитрий Дмитрий тон көрдөххүнэ быһыы таһаа өттүнэн быдан сиппи-хоппу курдук уонна сааһынан даҕаны Дмитрий арый улахан Кузьминскайын буллаҕына эдэр уол буолуохтаах отурутаата аниматтан кэлбитэ бу 98 сыллаах уол Петров Петров Дмитрий 92 сыллаах. Алта сыл. Алта сыл аҕа эбит Петров Дмитрий Кузьминскайтан. Оннотон ахсааммыт биһиэхэ биир-бииргэ буолан турар. Бу кэнтэ киирсэхтэрэ Друзьянов Павел уонна Николай Матананов. Расставлены Оуксе, дьэрэ Алексей Кузьминский. Молодец, уола эҕэрдэлээн биэриэххэ олох үчүгэй кыраһыабай киирсилэри олохтуу сылдьар. Онно Петров Дмитрий онус буолла. Бэлэмнэнэллэр Владимир Федоров Ньурба, Артем Варданян Нам. Бу курукка Станислав Андросов сынньанна. Нэрэ, уолаттар киирэн турдулар, ол курдук кыһыл муннуктан Друзьяна Павел Чурапчы, күөх муннуктан Николай Матаннанов, Таатта. Дьэрэ таҕыстылар. Павел Друзьянов. Онно Николай Матананов. Дьэ, Николай Матананов Дьулустаан Луковицыттан хотторон түспүтэ бу бөлөххө. Онтон Байбал Друзьянов Владимир Федоровтан хотторбута. Дьэ, хайдах киисини олохтуулларын билин көрүөхпүт. Ол кэнниттэн бу кииси кэнниттэн Владимир Федоров уонна Артем Варданян киисилэрин көрүөхпүт. Дьулус Егор Кайер диэбиттэр. Нэрэ иһиттэн, иһиттэн ылла Байбал. Дьарасаа бэрилинэ уонна о ксе Павел друзьяна бастакы түстэ эрээри бастакы түстэ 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 дьэ уонна то блин кэтэһиэн наада көннөҕүнэ хайда эрэ Коля быдан тардыах курдук дьэ дьэ туруон наада о ксе Павел друзьяна эһэннигитээр ахсаан биир нолга Сарсын таас көтөбүтэр дыгыҥҥа төхпүт кууллар буолаллар да диэн. Чэ, аха, чэ, оруннаах ыйытык Николай Саввина оннотон биллэн турар оннук. Сарсын эмиэ куул. Ол кудугута саамыт биһиэхэ биир нол. Друзьянам байбал туһатыгар. Егор мощь буолбут диэ. Көрөхпөт. Хайдах киирсэлэрин уолаттар. Бу санатабын Владимир Федоров уонна Артем Варданян киирсэлэрин көрөхпүт. Эс, эс, кыл, кыл буда. Кыл буда. Бу курукка Станислав Андросов сынньанна. Нэрэ ол курдук киисилэрэ баран эрэ ол курдук ханатабын ахсаан биир нолга Байбал Друзьянов туһат. Ярослав бэрилиннэ ол курдук аха Николай Матананов ахсаан этэннээтэ. Ахсаан бии бииргэ. Дыгын аньууларын көрүнэ эбит батта барта. Отон аха Дыгын аньууларын көрүннэригэр биһиги киисэ дьот. Кыһыл Кыһылга барда эрэбэй билим Байбал Друзьянов талар ханнык өттүттэн ыларын таһаттан да иһиттэн да Друзьян ылар диэбиттэр дьарыттан сарсын хастан буолар хассын уон чаастан буолар хасыарда уон чаастан буолар онон барыгытын хасыарда уон чааска кэтээбин Игнат Чемчоев Таатта да Игнат Чемчоев Уус Алдан буолуохтаах Дьэ уоттар үһүс баһарлаах киислэригэр олордулар. Ол курдук Друзьянов Павел уонна Николай Матаннанов ахсааннара биир бииргэ. Ээ, бырастыы наһаа Таатта буолуон сөп мин мин тоҕо эрэ наар Уус Алдан дьаһанааччым Игнат Чемчоева. Бастаан ох буолар. Дьэ, бэрилинэ уонна укс Николай Матаннана бэһэнньэгитэр 2-1 ахсаанан кыайан иһитистэ. Друзьяна Байбал хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туората. Дьэрэ, билигин киирдилэр эһинигитигэр Владимир Федоров Ньурба уонна Артем Варданян Нам улууһа. Андросов Станислав Бөлгиргэ ханньанна. Дьэрэ, бу эмиэ биир интэриэһинэй киирсии буолар. Дьэрэ, манна эһи да буккуллар эбиккит. Чөмчөйө буус алдан дииллэр, орохтор Таатта дииллэр. Манна тэн киирсии, туспа киирсии олохтоно бисте чааппытыгар. Хас уол киирсэ сылдьар? Уопсай сүрбалта Боотур киирсэ сылдьар. Бүгүн туох буолар десе, бүгүн буллаҕына бу түмүк түмүк көрүҥмүт мастардыһынан бүтэбит. Дьэ ким кыайар диэн дьэрэ. Причем тут Чомчоев диэбиттэр. Нэлэ Владимир Федоров уонна Артем Вардаян эһинитэр киирсэлэрэллэр. Бэйэм маастаргын толорбутум, аһаа бэйэм маастарбын толорбутум. Иитиэҕим аа. Чэрэ вот кисини көрүөххэ Нокуду Владимир Федоров уонна Артем Варданян кислэрэ. Уоттарытан олох бииргэ студеннаабыттара наар бииргэ ЮНЕСКО дьылларытан ахсаан биир нолга Владимир Федоров. Артем Варданян мин көрдөхпө ыйааһына тиийбэт. Дьэрэ, мүнүүтэ ыллыбыт бырааһынан. Ол кутугутан биһиэхэ ахсааммыт биир нолга Владимир Федоров туһатыгар. Билигин хайдах халҕыы кистэлэҥ көрүөхпүт. Аччыктаатын да диэттэр. Пока ще. Дьэрэ, күндү билигин былаана бэһис эргирбит түмүк киирсиитэ Владимир Федоров уонна Артем Урунан киирсилэригэр Владимир Федоров ахсаан биир нолга баһылаан көһөлөөн иһэр. Билигин халҕыы. Владимир Федоров атаҕын өлөрдө, баран тымныынан астаран биэрдибит. Билигин хотторбут хаһыс буолан дииллэр. Сэттис туу ахсыс туолар. Дьэрэ, уолаттар хаҕанан эрэр. Ол курдук санатабын ахсаан биир нолга. Дьарастаар бэрилинэ ол курдук Владимир Федоров кэтэһэн киирсэр буолла быһыылаах. Уонна то күүскэ тарбаҕар үлэлээн эрэр эрээри Артем отто тарбаҕа күүскэ тутааччы. Уонна то көмүскэниини хатыыр уолу икки нол саанан кыайан этистэ Владимир Федоров. Көх баччата. Дьэ ити кирдик биһиэхэ манна бэһис эргийбит номно түмүктэнэ оҕуста. Манна тон Андросов Станислав свободнайдаабыта. Нэрэ билин кыракый тохтобул кэнниттэн биһиэхэ алты сэрги олохтонууга бу бөлөххө Аната билин дьоммутун кэтэһиэхпит. Уопсайыттан барыгытын интириэһиргиир ыйытыктарга эппиэттээн биһиэхэ хумааран хассын буллаҕына биһиэхэ хасса да уон чаастан буолар уоннаттан түөрт көрүҥ баар буолар биһиэхэ ох уон мүнүүтэ сынньалаҥ диэтилэр. Дьэ ол курдук оттон ити истибиккитин курдук биһиэхэ намно уон мүнүүтэни тохтобул биэрдилэр. Ол курдук А бөлөххө финалбыт биллэн турар онно киирсэлэр Егор Филиппов уонна Дьулустан Ноговицын. Бу бөлөххө биһиэхэ түөрт киһи хаалла. Ол курдук киирсиэхтэрэ Андросов Станислав Кузьминский Алексей, Матананов Николай уонна Владимир Федоров. Мантан кыайбыттара үһүс миэстэни былдьаһан иһин киирсиэхтэрэ. Хас киирсии хаалла? Уопсайа мин ааҕарбынан манна биир, икки, үс, түөрт, түөрт киирсии. Уопсайа мас көрүҥэр түөрт киирсии хаалбыт. Ону таһасын, этэргэ лаһаса да уон чаастан буолуоҕа барта. Оҕонун ытыы хапсаҕай сүүрүү уонна таас көтөҕүүтэ. Кул көтөҕүүтэ. Онтон Хүрбалта кыттааччы биһиэхэ кытта сылдьар. Онтон ким даҕаны туораабат, хассан эмиэ Хүрбалта буолалларыгар биһиги эрэнэбит. Уопсай сылайыы баар быһыылаах диэн. Баар буолуон сөп, биллэн турар, онтон күрэхтэһии манан муҥурдаммат, манна таһынан өссө икки нэдиэлэ буолан баран республика Саха многоуровневый чемпионата буолар, онно 70 килоттан уонна 70 килоттан үөһэ ыйааһыннарга, ону таһынан икки отборочнай күрэх биһиэни кэтэһэр. Лөҥкө хаһа сиэрэ диэтим. Онтон маарын эппитим курдук миэхэ манна своднай протоколлаахпын икки көрүн түмүгүнэн, ол икки көрүн түмүгүнэн Леонид Филиппов иккис миэстэҕэ испитэ, уопсай кыайыы тоҕус очколаах этэ. Дьяконов Вячеслав уопсай кыайыы очкота алта, кини бастакы миэстэҕэ испитэ, онно үһүс миэстэҕэ түөрт киһи хобуруччу кэлэн испиттэрэ. Николай Матананов, Артем Варданян, Гоголев Сергей уонна Егор Филиппов балар бары уон биирдии очколаахтар этэ. Билигин биллэн турар мас тардыһыганытан хартыына лаппа олордо, холобура Егор Филипповын манна кини финалга олорор. Хаамай куһаҕана кини икки очко биллэр. Хаамай үчүгэйэ биир очко биллэр диэбит курдук. Дьулустаан Ноговицын кини уопсай кыайыы очкота Хүрбэ эттэ уонна кини уон биирис миэстэҕэ кэлэн испитэ. Билигин мас тардыһыы кэнниттэн балаһыанньа барыларын гэнэ лаппа уларыйар, онон онтон халҕыы көрөн иһиэххэ хайдах туох буоларын. Оннотон эһи кыраҥытыр бу Егор Ермолаев биһиги мас тардыһыт старший судьята шоу кэлэн кэпсэтэ олорор. Онно то биһиги уонна уоран көрө олоробут эһини кытары. Те камерабытын барытыахха кэбис. Манна путевка ылаллар да Дыгыҥҥа Борис, манна путевка ылаллар аһа. Оннотон бу эһиги уолаттар хайдах разминкалана сынньана сылдьалларын көрөҕүт. Онно бу представитель нам делегацията кэпсэ турар. Инньэ Юрий Юстов, Николай Дьяконов, Николай Дьяконов ити төрөппүт уола Вячеслав Дьяконов турар. Онно бу көстүтэн ким турарын хатаан баһаарбатым. Ону таһынан ити Сергей Гоголев уонна Артем Варднян заминканы разминкалана сылдьаллар. Ол Ньурба делегацията бу сылдьар Владимир Федоров, Николай Обоев, Петр Давыдов онно бу кинилэргэ арыалыы сылдьар секунданнара баар. Бу Игнат Чемчуев массажтыгар Николай Матаннановы Манна бэйэтэ туора массажнай туохтаах оонньуурдаах ол оонньуурун онтон оонньуур бу массажердаах ол массажеры манна бар уота бары маанта моһобор көрдүбүт интэриэһинэй киһи көрдөҕүнэ интэриэһинэй баайто Сергей Петров Егор Егор 205 ылбыта маастар нормата диэн сөп барыстыгын 205 килэ албыт эбит Уонна олороллор бу Егор Филиппов олох бэйэтэ иитэн таһаабыт уола Уйбаан Бүллүүскэй бэйэтэ олорор. Оннотон уолаттар отон тугу эрэ наадалааҕы быһаарса олороллор. Алгыы кыратык триумфпут иһин көрдөрөн иһиэххэйин. Бу бырааспыт барыта баар, бу Андриан Захаров главный секретарьбыт. Онно триумфпут иһэ пупустой ким даҕаны биир даҕаны көрөөччү суох. Барыта барыта кыттааччылар уонна представителлэр эрэ бааллар. Нэрэ, бу ото бу хас манна халбас харата олох хапсаҕайбыт күүстээх бырахсыылара барыта манна буолуоҕа мааппытын уоттар ата чувствуйдааннар ата чекердик олорон да көрөллөр сытан да көрөллөр разминкалалар даҕаны барыта инньэ буолар онно көрөгүтүн курдук ото бу барыта кубус кыраанах биир даҕаны көрөөччү суох бэйэ-бэйэбитин кытары биһиги кэпсэтэ-кэпсэтэ Онон эһиги баар буоламмыт эһиэхэ анаан кэпсиибит. Дьэрэ, оттон биһиги саҕалаатыбыт алтыс куруппутун Андросов Станислав Чурапчы улууһа уонна Кузьминский Алексей Чурапчы. Мантан кыайбыттара үһүс миэстэ иһин киирсиигэ таххыахтара. Матанаам Николай уонна Владимир Федоров бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ, товарыстар, киирсиибит саҕалаары гынна. Дьэ, кыһыл муннуктан Андросов Станислав Чурапчы, күөх муннуктан Кузьминский Алексей Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр кыһыл муннуктан Николай Матаннаанап Таатта, күөх муннуктан Владимир Федоров Ньурба. Мин курдук хаарын көрөөччүтэ маппыккыт диэн. Дьэ, это бэйэбит даҕаны манна көрөөччү баара буоллар, уу, дьэ, ыһыы-хаһыы бэйэбит буолааччы. Бэйэбит даҕаны ахта, ахта ханаан эрэ хаалахта Платон дьылҕа хаан уларыйан үчүгэйдик этэн туохпут иһин барта бүтэр ини диэммит эрэнэбит. 15 олунньу 15 күнүгэр оттон арыый чэпчэтии баҕардахха да диэммит мунньах кэнниттэн туох буоларын истиэхпит. Дьэрэ таҕыслар уоннатан ханатабын бу бөлөххө биһиэхэ түөрт киһи хаалла. Мантан кыайбыттара үһүс миэстэ иһин киирсиигэ таххыахтара. Эһэниитэр Андросов Станислав уонна Алексей Кузьминский. Андросов Стас 99 сыллаах төрүөх уол буолар, онтон Алексей Кузьминский 98 сыллаах төрүөх уол буолар. Дьэ Стас бэрилинэ уонна Стас Андросов укси стойка туруон баҕарар уонна турда. Ахсаан биир нолга. Стас Андросов хайдах эрэ улаханнык чувствуйдаабата быһыылаах. Дьиҥинэн көрдөххө онтон уолаттар ыйааһыннара биир соҕус. Тими Бронислав бэккэ комментируйдур эбиккин махтал эрэ Бронислав буолбатах Борислав диэн Борис диэн тылтан таххар тыл буолар ким тугу гынарын устан иһин диэтэр Тати кыратык туох курдук иһин биир хас биирдии көрөөччү биир сири биир тугу көрөн олордоҕуна халайар ол иһин кыратык ити уларытыллыбыт Дэрэ, ахсаан биир нолга Станислав Андросов туһатыгар. Нэлэ, Волгенник курдук расслабись гыныма диэн манна секунданы сүбэлээн биэрэр. Яростар берилне, онна Стас Андросов стойка турда, онна 2-0 саанан Раска иһитистэ. Онната Кузьминский Алексей хайда курдук маһа бадьыспытын көрдүүтэ. Дьэ оннотон биир манна эмиэ ааттаах киси буолан эрэр эһиннигитигэр ол курдук Матананов Николай уонна Владимир Федоров күөн көрсүлэрин көрүөхпүт. Бу уолаттар ааспыкка дыгын онньутугар утары киссиэтэхтэрэ. Матананов Николай онно Егор Филипповтан хотторбута, онтон Владимир Федоровын финалга Дьулустан Нагрицевтар. Нэрэттэн оҕус киирсии буолар буола диэн кэтэһиэххэ наада. Чары бэҕэт баҕа санааҕытын туох дьаһаныыгытын суруйан иһиэххэйин ким дьаһаныыгытый? Матананов Николай дуу эбэтэр Владимир Федоров дуу? Туох буолла Дьэ сарыыбыт сарыыбытын кэтит диэн буолла, ол иһин сарыыбытын кыргыы бардылар. Тоҕо билигин кэлэн кэтит диэн буолар, тоҕо киһи күрэхтэһии быыһыгар сарыы диэн тирии, тирии уунар, онон буллаҕына бастакы киисигинтэн уунуур, иккис киисигинтэн уунуон сөп диэбит курдук. Онон ууммутун кэнниттэн билигин кылгатан манахайахтара. Дьэ уонна манна аттыбар сүүрүүгэ манна кыратык чугаһатыахха эрэ Николай Обоев чугаһыыр турар манна. Дьэ бу киһи кэнниттэн чугаһатыам оччоҕуна. Манна көрөөччүлэр Николай Обоевы кэтэһэллэр этэ маарын сүүрүүгэ уол кытаата диэн онтон аттыбар баар Коля онтон бу киһи кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Дьэ эрэ уоттар таҕыстылар Николай Матананов уонна Владимир Федоров. Кыайбыттара үһүс миэстэ иһин киирсиигэ Андросов Станиславтан киирсиэҕэ. Онтон өскөтүн Владимир Федоров билигин кыайар түгэнигэр сирэй көрсүһүннэрбэт буолуохтаахтар. Сөп, ол курдук оччоон өскөтүн билигин Владимир Федоров кыайар түгэнигэр Андросов Станислав автоматом үһүс миэстэ буолар, Владимир Федоров төрдүс буолар. Яростар бэрилинэ ол курдук Матананов Николай о тардан эрэр уоннатар Владимир Федоров баһайан ылла ахсаан биир нолга Владимир Федоров Николай Матананов итибээтэ дьигинэн тягатын ылан баран сыһа халты хамсаныылары оҥордо бастакы хамсаныылары дьигинэн арыы кэтэһэн баран тура хатаабат уоллар баҕар кэлиэбит даҕаны буолуо Кимиэхэ кыайтарбытыгар кыайтарбыта Владимир Федоров Владимир Федоров Андросов Станиславка хотторбута Дэрэ. Дэрэ Николай Матананов хаһыытын иһиттибит. Билигин киссэрэ буола. Владимир Федоров нааранньык алгуйдук хей эйнэрэ диир. Дьэ оттон бу мастардыһыыга хаамай сенсацияны мин ханыахпар Стас Андросов оҥорон сылдьар. Стас Андросов олох кытаанах киисини күүстээх утарсааччыны Владимир Федоров курдук киһини кыайан сылдьар. Яростат бэрилинэ, ол курдук отомас тибистэн, Николай Матанна бастакы түстэ. Владимир Федоров кэтэһэр уонна оо дэрэ күүстээх охсооһуну көрдөрдө Владимир Федоров. Уонна төрдүс миэстэ буолла. Үһүс миэстэ мас тардыһытыгар Андросов Станислав буолла. Дьэрэ билигин финал табарастар. Дьэрэ өрүөххэ-чөрүөххэ ол курдук финалбыт биһиэхэ саҕаланна. Кыһыл муннуттан таххар Егор Филиппов, Хаҥалас улууһа, күөх муннуттан Дьулустаан Ноговицын. Дьэ, уоттар билигин көрүөххэ, уоттар отон бэт Бэйэ-бэйэлэрин олус үчүгэйдик билсэр уолаттар буолаллар бу хара маннайгыттан наар бииргэ дьарыктанан хайаан Егор Филиппов Дыгын төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа уонна оттон биһиги Саха Республикатын биир аамай харахха хатанар. Хас биирдии күрэхтэһиитин барытын хайдах курдук ыстанарын иһин барытын бары биһи билэбит, бары биһиги кэтээн көрөбүт. Оннуттан мас тардыһыы диэтэххинэ билигин кэнники кэмҥэ киһи Дьулустаан Ноговицыны саныыр. Мин оттон мастан мас көрөөччүлэртэн спортсменнартан буолбакка эрэ ыйыталаһааччы уонна ыйыттахпына наар мас тардыһыктартан хаамыы үчүгэй ким ньаһаныгытый диэн табаарыстарбыттан ыйыттахпына табаарыстарым кытары Дьулустаан Ноговицын дииллэр. Онон буллаҕына билиҥҥи мас тардыһыы сирэйэ диэтэхпинэ мин сыыспатым буолуо Дьулустаан Ноговицын киирсэн эрэллэр. Дьэ. Ол курдук оттон Егор Филиппов иһиттэн ылла, Дьулус Ноговицын таһаттан ылла. Дьэ манна үксэ барта Дьулус диккилэр эбит. Мен тыыммытын хаайан тураммыт кэлиэхпит. Сэрэ Егор Филиппов уонна Дьулустаан Ноговицын. Эрэ күүстээх дьүрүһүйдээһин буолла. Маннатан мас тардыһыыга киһи напорга инник напордаһан баран хайдах араарыт хааллааччы оо дьоннор күүскэ тардар эбит дии санааҥҥын хоро дьоннор тостооччулар даҕаны Онон билин көрүөхпүт. Ярослав бэрилинэ ол курдук мас ортотуттан оук саахсан биир нолга Дьулустаан Ноговица. Нерата бастакы тардыытын туттубут эрэрим атахпынан хардары сыһа халты ууран ахчайан хаалла. Егор, Егор ырбайа сылдьар. Ханнык группаны диэн? Бу бу буллаҕына финалын буола турар. Мас тардыытыгар финал, бүтэһик хапсыһыы. Бастакы миэстэһин киирсии. Дьэрэ, Егор Филиппов уонна Дьулустаан Ноговицын хапсыыларыгар биир нол асан Дьулустаан Ноговицын баҕалаан көөлөөн иһэр. Ахсаан диэн нолга Дьулустаан Ноговицын көтүгэр иккис киирсии. Дьулуһу Павел Черноградский ылар дуо диэн үчүгэй биэрбиттэр онтон оннотон уолаттар бэйэлэрэ модуҥҥа киирсээччилэр оннотон модуҥҥа буолбут модуҥҥа хаалар мин бэйэлэрэ кэпсии буолтар хаһан эбит кэпсиэхтэрэ Дьэрэ көрүөххэйин иккис иккис киирсиибит Айааннарынан көрдөххүнэ оттон араа-бараа буолуохтаахтар. Стар бэрилинэ, ол курдук оттон Оксе Егор Дьэрэ тоҕо онтон таһаарда диэн буолла. Тоҕо онтон таһаарда диэн буолла. Аха, сэрэтии биэрдэ биэрбэтэ Дьиҥэ үчүгэй убайдык сэрэтии биэрдэ, биллэн турар тоҕо өскөтүн спорный момент буолар булаан иһин бир эбэһээт сэрэтии баар буолуохтаах, хайа өттүгэр, кыһыл өттүгэр эбэтэр күөх өттүгэр. Дьэ уонна Егорум блин чувствуйдаах буолуохтаах. Маннык гына хаһып диэн. Дьэрэ, Дьэрэ бэрилинэ, ол курдук дьулустуруон баҕарар Егор тутар. Кэллэ бала. Дьэрэ Ахсаан бииргэ Егор Филиппов. Төрө Егор. Дьэрэ, эрэбий буолар. Егор чэрэ барда быһылаах. Күөххэ. Дьэ давлением таххаары гынна диэн. Оннук па. Осена тыҥаһынах киси уотурар финал финал диэх курдук Ахсаан биир-бииргэ Егор Филиппов уонна Дьулустаан Ноговицын киирсилэрэ. Баар этэ диэн. Атын Егор уонна Дьулус ыйааһыннара би ук сидьэрэ Дьулустаан Ноговицын хаһыатын иһиттибит Дьулус Ноговицын улаханнык хаһыатыырын истэ иликпит. Осенен бүгүн элбэх киһи хаһаатаата. Хаһаатаабыт дьоммут олус хаһаатаатылар диэххэ наада. Дьэрэ Егор Филиппов ана хаһыатын эмиэ иһиттибит. Ответка диэбит курдук. Дьэ билигин көрүөхпүт. Хайдах буолар эбитий? Ахсаан биир бииргэ. Ким бастыыр эбитий? Чэрэ Егор дииллэр. Чэрэ. Уоттар ото мастарын өр соҕус лаппыйаллар биллэн турартан билигин кырдык сыыһа туттунара төлө баран хаалыах курдук буолааччы. Оннотон көрдөххүнэ Дьулус Ноговицын сарыытын устубут эбит дии. Бата сарыы устааһын дьиҥинэн масчыттарын бэйэ куһаҕан знак куһаҕан бэлиэ диэн бэлиэтээччилэр. Мин көрүөхпүт хайдах буоларын. Эрэ, бэйэм дэлби күүстэҥҥэ күүс олоробун. Эрэ натяктыахха наада, ортоттон барыан наада, мас ортоттон барыан наада хайатар даҕаны. Финал буола турар, аһаа, Николай Филиппов. Дьэ бу маннык түгэҥҥэ киһи бэйэтэ быстааччы тарбаҕын илии-иниин барыта дэлби күүрэр. Сүрэх хайдынна диэттэр. Чэ пока хайдыбатын тохтоо кыратык кэтэс финал финал финалбытын бүтэриэххэ. Дьэ уолаттар олох кыратык кэпсэтилэр да уһулаах манна биһиэхэ иһиллибэт туох диэн кэпсэтилэрэ. Манна түгэн бу биир түгэн түгэни мүччү тутумуохха наада. Сэрэтии, Егор Филипповка сэрэтии. Егор Филипповка. Сэрэ уоттар тутан биһиэхэ, ортоттон. Ортолуктан көнөтүк барыахха. Хаанатабын ахсаан биир-бииргэ. Дьэ, бэрилинэ ол курдук Оксе! Дьэ, Егор Филиппов мастардыыга чемпион аатын ылла. Дьэ, буолбатаҕын оҥордо уонна Егор Филиппов үс көрүҥҥэ иккитигэр бастаата. Көрөн биһин. Дьэ ити сарыы маарын эппитин курдук сарыы устар куһаҕан бэлиэ диэн баар масчыттарга мастардыһыттарга ол курдук оттон сарыытын устубут буллаххына оҕото хоттороҕун диэн биһиэхэ этээччилэр оннук диэн өйдөбүл баар оннуттан ити өйдөбүлбүт өссө биирдэ бигэргэтиллэн биэрдэ быһалаах оннук диэн баҕарбаппын эрээриттэн бары көрдүгүт маспыт ортоттон барда уоннаттан Егор Филиппов мастардыһы көрүҥэр муҥутуур кыайыылаах үрдүк анал ааты ылла. Эппитим дии дииллэр. Ура, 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 это буолла. Онон манна биллэн турар судьуйа киһиэхэ олус улахан стресс, биллэн турар финалга өссө. Билигин атын аҕыйах кэминэн мин эһиэхэ сырдатыаҕым хайдах туох буолбутун уонна үс көрүн түмүгүнэн ким хаһыс буолбутун этиэҕим. Раз, раз, раз. Дьэ, билигин аҕыйах кэминэн кыратык кэтэһиэххэйин биһи улаана наҕаралааһын сиэрин туомун кэнниттэн үс көрүн түмүгүнэн ким хайдах иһэрин эһиэхэ анаан сырдатыаҕым. Сара товарса бэлэмҥит? Раз, раз, раз. Дьэр онотон үһүс көрүмүт мас тардыһыы көрүҥэр үһүс миэстэ буолла. Үһүс миэстэ буолла Чурапчыттан Станислав Андроса. Иккис миэстэ буолла Дьулустаан Ноговицын, Горнай. Уонна мас тардыытыгар муҥутуур кыайылаҕынан таҕыста Егор Филиппов, Хаҥалас. Наҕарааданы туттарар мас тардыы старший судьята Егор Ермолаев. Эссе төгүл хардыбын мас тардыытыгар үһүс миэстэ буолла Станислав Андросов, Чурапчы. Иккис миэстэ буолла Дьулустан Ноговицын, Горнай. Уонна муҥутуур кыайылаҕынан таҕыста Егор Филиппов, Хаҥалас. Наҕарааданы туттарар мас тардыы старший судьята Егор Ермолаев. Биле тугу түһэрбит киһи баар не? Саба диэни. Онато күндү табаарыстар көрөн биһиги нэһиниктэр үһүс миэстэ Станислав Андросов, иккис миэстэ Жулсан Ноговицын уонна мастер дыһытыгар Эсибидэ чиҥэтэ диэх умара мастер дыһытыгар муҥутуур кыайылаан таҕыста Хаҥаластан Егор Филиппов. Манна уолаттарытан эҕэрдлээн биһиэхэйин төһө даҕаны ытыс тыаһынан буолбакка эрэ даҕаны манна вассаабынан ютубунан киниҥи тутан үчүгэй эҕэрдэ хоруктаргытын манна ыытылаан бартын биһиги көрө олоробут. Онно Егор бэйэтэ эмиэ кэлин көрүөҕэ. Онон уолаттарын эҕэрдлээн биһиэхэ дохсун ытыс тэһэн бэлэхтиэххэ. Уонна хас биирдии көрүҥҥэ кыайбыттарга Уус Алдантан биир куул собо. Дьэ, ол курдук оттон итиэннэ биһиэхэ манныгы күммүт түмүктэннэ. Ол курдук билигин буллаҕына мин аҕыйах кэминэн своднай протоколбун ыыттым ыыттылар эрэ эһиэхэ үс көрүн түмүгүнэн ким хайдах иһэрин хаас миэстэ буолбуттарын үчүгэй сырдатан бартын кэпсиэҕим. Андрей бэлэм да? Дьэ ол курдук своднай протокола миэхэ баар буолла үс көрүн түмүгүнэн. Көрөөччүлэрбит өссө да бааллар, аха билигин этиэхпит. Дьэ ол курдук, оттон Хүрбалта киини барыларын ааттырбын көҥүллээн, ол курдук була Хүрбалтыс миэстэҕэ иһэр Таатта улууһуттан Максима Бархан кини кыайыы очкота 67. Хүрбэ бэһис миэстэҕэ иһэр 64 кыайыы очкола Калакара Прокопий Ньурба улууһа. Хүрбэ төрдүс миэстэҕэ иһэр 63 кыайыы очкола Давыдов Петр Ньурба улууһа. Хүрбэ үһүс миэстэҕэ иһэр 62 кыайыы очколаах Астрелин Юра Хаҥалас. Хүрбэ иккис миэстэҕэ иһэр 59 кыайыы очколаах Уус Алдан улууһуттан Сипсеп Эрэл. Хүрбэ биирис, Хүрбэ биирис миэстэҕэ 56 кыайыы очколаах иһэр Мэҥэ Хаҥаластан Колесов Давид. Хүрбэһис очкоҕа Хүрбэһис миэстэҕэ иһэр 5 кыайыы очколаах Кузьминский Алексей Чурапча. 19 миэстэҕэ иһэр 49 кыайыы очколаах Прудецкий Петр Үөһээ Дьааны. 18 миэстэҕэ иһэр Амма улууһуттан 48 кыайыы очколаах Сдвижков Борис, 17 миэстэҕэ иһэр 47 кыайыы очколаах Ньурба улууһуттан Обоев Николай, 16 миэстэҕэ иһэр Чурапчы улууһуттан 46 кыайыы очколаах Ноев Дмитрий, 15 миэстэҕэ иһэр 44 кыайыы очколаах Өлөөн улууһуттан Семенов Айсен, 14 миэстэҕэ иһэр 43 кыайыы очколаах Петров Дмитрий, Бүлүү, 13 миэстэҕэ 13 миэстэҕэ иһэр 39 кыайыы очколаах Емельянов Алексей, 12 миэстэҕэ иһэр 39 кыайыы очколаах Ньурбаттан Федоров Владимир, 13 миэстэҕэ иһэр 37 кыайыы очколаах Новгородов Андросов Станислав, 37 кыайыы очколаах Уус Алдан, 13 миэстэҕэ иһэр Новгородов Никита Уус Алдан эмиэ 37 кыайыы очколаах, 36 кыайыы очколаах иһэр Чурапчыттан Елисеев Айсен, ахсыс миэстэҕэ иһэр 29 кыайыы школа Дьулустаан Ноговицын, Горнай улууһа. Сэттис миэстэҕэ иһэр 25 кыайыы школа Чурапчыттан Друзьянов Павел. Алтыс миэстэҕэ иһэр 24 кыайыы школа Амматтан Леонид Филиппов. Бэһис миэстэҕэ иһэр 101 кыайыы школа Гоголев Сергей Нам улууһа. 100 кыайыы очколаах Нам улууһуттан иһэр Төрдүс миэстэҕэ Варданян Артем. Дьэ эрэ уонна үс тройкабын эһиэхэ этэрбин көҥүллээн. Хүрбэһис хүрбэ очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр Нам улууһуттан Дьяконов Вячеслав. Иккис миэстэҕэ иһэр уопсай 16 кыайыы очколаах Николай Матаннанов. Уонна 12 кыайыы очколаах бастакы миэстэҕэ иһэр Егор Филиппов, Хаҥалас. Дьэ эһэтиэ кырдык күндү табаарыстар, ол курдук былааны биһиэхэ үс көрүн түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ Егор Филиппов иһэр, иккис миэстэҕэ Матананов Николай уонна үһүс миэстэҕэ иһэр Дьяконов Вячеслав. Барыгытын хассын өссө биһиэхэ төрт көрүн баар буолар, ол курдук буллаҕына биһиэхэ бастаан оҕунан ытыы буолуо, онтон сүүрүү 400 миэтэрэҕэ, онтон хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Уоннаттан барыгытын хассын биһиги уон чааска кэтэһэбит. Уон чааска биһиги аан бастаан стрельба из лука эбэтэр оҕону ытыынан олохтоохпут, онтон сүүрүү, онтон эбиэт, онтон хапсаҕай кытары таас көтөҕү көрүннэрэ буолуохтара. Табаарыстар, хассын, хасыҥааҥы ыла көрсүөххэ диэри, хассын оттон ыалдьыттарбытын токуйдуохпут, ыалдьыт хуоппалаттан хобус соҕотон бэйэм кэлэммин манна бартан кэпсиэҕим. Көрсүөххэ диэри. Уонна камерам.